волчехь дац, и тӀеоьцуьйтуш дац хӀокхуьнан дин. И, ну, короче, шайн бизнес хӀун дийр ду цара? Хезий шуна доцу Ахмад Дидат, короче, хӀун дара цо аьлларг, дицделира суна. Короче, иза опровергнуть веш цхьа христианин, но, короче, Библи тӀехь гайта, хоть в одном месте, где Иисус говорит, что он Бог, аьлла, короче, вариант яр моьтту суна Ахмад Дидату. Его, короче, христианин, короче, и от Иоанна Евангелие дӀаеша моьтту суна, или я не помню, цо хӀун дӀаеша. Иштта видео шан ца го вайна, оцу Ахмад Дидату цара проигрывать деш, дача дубльш хуьлуш, и видеош гуш яц оха нохчийн махкахь, массо а хенахь вай побеждать деш. Вай чӀогӀа дегаш долуш, иш, короче, атеистиг бусалба дин тӀеийцича, Великобританехь, короче, церан мел йолу оцу Хиджаб, Мухьаммад Хиджабо чӀогӀа къамел деш, цо массо а Ӏата а веш. Иш доцург хӀумма гуш дац. Кху даже вай YouTube чу гӀолехь, любой цхьа гӀалара, цхьана пацане телефон хьаэцна хьо YouTube чу гӀолехь, нигде не увидишь вай проигрывать деш. Как раз и следующий оцунах йолуш как раз. Увидел. Это потому, что чеченцы не проигрывают. Парма, хӀун видео еш ву цхьа, цунах лаьцна видео еш ву я? Дидати, хӀун динарг, зернайки шаверг чу а лоцуш, именно вот, и бох ву цо ша, вац аьлла ца аьлла. А, видео. Нормально, нормально. Альбурак, а хӀун элира? Нохчашна проигрывать ца до дела, я говорю, сам проиграть еш видео. Парма, до Ингушетия, мол, мило нравится, ваххабисты. Уилсон, Чумаков Хьамзат. Короче, Чумаков, Чумаков. А, Чумаков. А. Чумаков, сын Ахмад, да, да. Дуй-дуй? Деревня, с хором чухис, не вижу, там, побить Бог, там, да, нация. Короче, цига, цепочка, Закир Найки, Ахмад Дидат, цхьаьна сурт ду, йо, и Чумаков, и Дидат, уьш бу, йо, и Ахмад Хьажи, и Чумаков, цхьаьна болуш, короче, иштта Рамзане тӀекхаччалц цепочка, из, через этого, да, Юич, и Чумаков, и ву, и Ахмад Дидат, Закир Найк, Ахмад Хьажи, Кадыров Рамзан, Жбеки, цхьаьна. Цхьаьна вацара, и по цепочке суьйш дара, короче. Связь яц церан. Нормально. Электросвязь хуьлу, интернет-связь хуьлу, обычный русский парень, который принял сам наш брат, он начальник электросвязи. Короче, и первый YouTube чу и цхьа иллюминаташ волу нах, цхьа итт ву суна. До этого и дӀа а ю иза, ву иза, и чисто и цхьа ши-кхо пацан вара суна цига гуш, и оцу Великобританера массаьрга и дин тӀеийцича, цу цхьана улице дӀа а иттина, короче. ТӀе вийна-вийначунца дебаташ еш, и Мухьаммад Хиджаб а цаьрца хуьлура. Короче, до того, как я наткнулся на видео про опровержение, максимально, короче, цхьа бусалба дин, ну, массо а эшош видеош хьачуетта алгоритмаш иштта ма ю цуьнан болх беш. Хьо мала ву хьожий, хьуна хӀун интересно ду хьожий, хотя хьуна интересно ца хила мега, амма ты просто мог случайно открыть их видео, и всё, дальше иш гойту хьуна. Юха иллюминати, аланни, цхьацца видеош хьаитта юлелчул тӀаьхьа. Вообще кхечу агӀор картинка гайта долалеларх суна YouTube, короче, Великобританехь болу и даӀваш бац, а цара проигрывать деш видеош гайта юлеларх суна, короче. Иштта ю кхин окружение. Именно алгоритмаш Ютубе, Инстаграме, цара вообще тийша мега дац. Цара хьуна цхьа видео посоветовать йой, ровно наоборот видео юьйха мега ду хьуна цхьа жимма лехчарна. Ютубе бехк бац иза, по твоему предпочтению, предлагать, рекомендовать йо цо хьо. ХӀун видеош хьажа хьожий, кхин нах хьовсуш видеош юй, кхиниг цхьана видео хьаьжжа, видео хьаьжжа, скорее всего, хьуна хазахетар ю, ша автоматически алгоритм предлагать деш ю. Хьан регионехь хьуна уллехь болу нах хӀун видео хьажана ма гойту цо? Хьан локаци мича ю хьажана ма гойту цо? И бала аса не предпочтение шу ю, аш хьуна иза предлагать ю цо автоматически. Алгоритм сам работает так. И земля кубически ду аьлла йолу теори суна хаа лору, хӀун ду цигахь дан цхьа, бусалба динехь ду иза или цхьана теори иза? Аль-Бурак а элира ма чухух со иза. А, Адам вара аьлла. Исламский хила йолу дац и? Исламский версия это на спине кутума. Нуна, да? Нуна. Большой рыбы. Цхьа вибрировать деш чӀера бу иза, простой чӀера бац иза. Ага. Со ламаз де варшин, со хвач там вазар. А, как раз хьо леш дар тхо, и нунах лаьцна дийца цхьа жимма оцу боккхачу чӀерах лаьцна. Ма, и чӀогӀа боккха чӀара бу, чӀогӀа боккха чӀара бу. АллахӀа цу тӀе охьакхоьссина дуьне. Диас-я колышкаш ду лаьмнаш, уьш кхийтина. Чау, auf Wiedersehen. Диас-я, короче, это лест болбелла, уьш чӀара шен мац бе бехташ шулш тӀе ду цигахь. Распространение на спине кита. Халиф, халиф, кит бац, он шен самый слабый меттиг Кавказехь хилла нах, со чу мел диттина, хӀостаний къаьда ма ду цуьнан. Ва де цхьа, хьо къемат де дӀа а даьлла, йо кит бе а бийна, вай гӀуллакх чекхдаьлла, цуьнан печень баьа безаш ду вай. Хаза датта доцуш де, кхаьрзина печень дора ду вай кит. Нун буй вай, нун. Ялсаманехь хьуна первый предложить дийр вара, ньюс, кончик печени кита. Именно. Цу историю хьо шен букъ тӀехь латточу ца тоьаш, йо печень дӀадаьлла дезаш хилла. Халиф, именно и кит буй те, и печень? А, именно и кит бац. Было бы несправедливо, оццул вай шен букъ тӀехь лийла а дина, цул тӀаьхьа вай цунна. Это утилизация бохуьйту ма безий, а дуьне тӀехь чӀагӀдан хӀун деза ду? Халиф, аса Google чу яздина: «Я не молюсь, можно ли мне поехать хаджа?» ТӀаккха, короче, запрет яц, поезжай умру боху соьга. Хьавола боху ду умре. Цхьа болельщик ю. Да, да, ас Google чу яздина. Боху, да, да. Да, да, метвалор. Не, молиться ца дар, бусалба дин тӀера. Бусалба боцуш ма вац хьо, а молиться ца динера, молиться ца деш бусалба нах ма бу. Ну, бан буйца, например. Ма луьйци? Бан ба вуйца, нахам бусалба дин дуьйцуш, ша вообще ламаз деш, трубале. Бан ба бу ламаз деш, цуьнга цхьана дийнахь ламаз дина, хьо ламаз хан яра. Как раз. Цо ламаз кара доцуш, дӀа а хуьттуш, иштта ламаз до кепа ша хӀитта цо. Ламаз деш бу царна такие. О, такие. Такие. Ламаз, шун цхьа сурт даккха сецна со. Аса сурт чу кхуьссуш, кховсуш, хӀуманиг иза вай группа чу хьажа ду шу. Як мобила автор, и сурт, хьовсалаш, ламазан коьртаниг ду ламаз ца дича. Корта ма буй, массо а хӀуманна нана ма ю ламаз. Мича. Просто оран чу дазо дицделлах, ламаз ватай. Чу доуьйтуш ду шуна аса иза, вай, чохь хӀара ду шуна, лента. Ламаз, любой непонятная ситуация, йо ламаз керла даккха деза моьттуш, Ӏийна со, суна мел вай шуьга кху цӀа, Бухари, малоимоверный, книга дӀаешча ховш дон, что там должен быть звук, во-первых, чтобы керла дала. Прям нормально звук хила еза. И ты должен почувствовать запах, да, И шен хуьлуш дац, хьан ламаз керара долуш дац, оказывается. Халиф, яйтина барг ма ю, вайниг ма яц и. Вайнаш квадратный яц, дуьне санна. ТӀаккха автор цигахь шорта вариант ма хуьлу для интерпретации, хӀинца ахь аьллачу хӀуманна дуй? Например? Ну, например, там очень много вариаций. Есть звук, запаха нет, запах есть, звука нет. Там, Не-не-не, любой, одно из двух хуьлий. То что? Керара да. Одно из двух хилча, одно из двух хилча, это же не факт, что как бы это к тебе относится, понимаешь? Автор прямо и яц, газ дӀаетташ, ламаш дан, что халиф видео хӀоттур. Иза хаза, газ, звуки, запахи йоцуш, а газ хилча нормально. Башха яц, башха яц, звук яла, газ яла, запах башха яц. И выхлоп полный открытый, йош ламаш дан, что халифа видео. Хьажа гу со цо аьлча. Не, ма-дарра дича бацара боху. Со на чӀагӀвелла, и терхьаш дина ца волуш. На полном серьёзе. Тайны мироздания, короче, обсуждаем, боя. Так да. Шун терхьаш ламаз ду, короче, на одном вдохе, короче. Вы терхьаш дур, потом витр дур, потом Ӏамал юр. Иза как раз хьо марха дестан ваьлла, эггара хьо хӀума кхел, вуьзан гуч ма ву йо цига, видео гича. Ассаламу алейкум, брат. Ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум салам. Мой сын во время намаза газы появляются. Можно продолжить или нужно прервать и совершить омовение? Если постоянство газа, если есть, если это болезнь, да, он продолжает намаз и молится. Если постоянство мочеиспускания, во время намаза омовение делает и молится, хоть даже в намазе воздух вышло, или же моча капает у него, недержание мочи, всё равно продолжит молиться. А если этот один раз получается только непостоянство, и это не болезнь, прерывает намаз, делает омовение и молится. Не, ну, кхузахь юьйцуш шегам цамгар ма юй, хьо цхьа цомгуш а волуш, не держать. Да, цхьа хронический цхьа момент, Йо. Да, какой-то момент, который... Уж хьо здоровый волуш, без остановки, короче, вариант, мегаш ситуация яц, кхузахь со нийса кхетта. Ну, то, что он имеет в виду, как я понял, это типа, ну, болезненно, то есть неподконтрольно. Постоянно телгӀан жижиг дууш хилча, хуьлу те? ИбрахӀим, и дац цигахь хатта дезаш дерг, собар де, собар де, собар де. Спецопераци вон муджахид ву. Но багажник йоккхайна, чу взрывчатка ваьлла. Цу дийнахь эккха йиш ца хилла цунна. Проход уже шорйина, яьлла ма ий цу хӀуманна кечйина. Йо, цхьана баттахь, йо, спецзадание. Вуьйш Ӏаш хуьлий. Да, там мухи летают, как хотят себе там. Муджахид уже кечйина ма вуй полностью, проход хӀума а шорйина, чу взрывчатка, динамит, шайга чу йиллина. Это максимально. Осталось бы, осталось совсем малость боя. Да, ну просто там не, цигахь ца эшна кхин задание отменить дина, джихад отменяется на месяц, на два, та, гаш мула латтур цига, шлюз ирю цига, хуй, там я ца е цига, я цунна ламаз къобал хуьлуш ду. Операция это юкъа ца, хьан метта. Операция мича йогӀун, эмкал хьатмуш, тминмуш, Ӏаш болу нах хӀун операция йира. Уство ише. И бух проблема. До шпал яц, хадан шпал ту. Да, музи модух, Ибрахим, музи модух гонда иш. Вож музи модух гонда иш, общий ламаз кала вариант. ойла косить. А, со хӀинц кхийцар и мозик чу мо дуьйцуш, то с Д группа чу объяснить дира суна и мози муха связь йолуш, то. Ас достоверно хьадис ду иза. Насчёт моза лаьцна. Достоверно ца дийца. Мича вахара кхузахь достоверно дуьйцуш, бай беза уьш бохуш, лелаш нах болуш. Салиф, я до сих пор не понял вот этот хадис. Учёный фетва ду иза, до хаттарш кхолладелла, хӀун дан деза иштта меттехь. ТӀаккха Ӏеламнаха аьлла, иштта, тӀе хуьлу моз, ламаз доьхна ду, бекъ хилахь нормально. Нет, ты ошибся, Ибрахим. Ши тӀам буй, ши тӀам бу цигахь буьйцу. Бац, а буьйцу, бу, кхин моз бу. А, нагахь санна. О, кхин моз буьйцу. Бу. Нава, тата, а буьйцу вал, оцу безобидный моз бу, цхьа чай чу беш моз бу а буьйцург. Акхар буьйцург, акхар буьйцург чай чу беш бац. Чай дӀа а даьлла, уже массо а ойкхула дӀасалоьлуш, вообще хьерабаьлла моз. Не, я понял. Я кхийти со просто чуть-чуть технические моменты, нюанс. Ошибся, нюанс. Кхийти со. Ну, со ца кхийти, да, и моз бац, это просто аномально хӀума ду ца дуьйцург вообще, если так разобраться, это реально, если это действительно сахих, для меня это просто необъяснимо. Так, видишь? Как вообще такое? Необъяснимо, но факт. Это не сахих, это фатва учёных. Спросили у учёных, что делать, если муха залетела и вылетела. Учёные ответили, если она мокрая, то ламаз доьху, если сухая, то ламаз дийр дац. О, дуьнен чохь всевозможно вариант. Куда залетела, я что-то не понял. Аса, и санна вообще. Тата, а хӀинца кхеташ вац, мац, о, хьажа, о, да, я видел это, но я имею в виду. Ца го. А, во, я сообщается, что посланник Аллаха сказал: «Семенная жидкость мужчины густая и белая, жидкость женщины жидкая и желтая. Какая из них опередит другую, на того и будет похож ребенок». Шейх Альбани сказал, достоверный хадис сахих. Это. Иза ма хаьа, муха бора сам. Куда залетела муха, вылетела? Муха, если в глушитель залетела и вылетела мокрая, то намаз, омовение портится, бо. А имам Ханиф вуй, молодец, это мнение. Хорошо. Хорошо, у меня вот такой вопрос. Через задний, этот, запасной выход, что ли? Нет. Задний глушитель залетела. Дождь, очень интересный вопрос к вам. Вот если кто сможете ответить, я 5 поставлю с плюсом больше. Вот, предположим, гипотетически, залетела она и вылетела. Хьуна мичара, а мичара каро бу, именно и моз бу аьлла, а муха уверенно ву, короче, как это может быть? Иза, а чё, разобраться, да, и мичара бу вообще? Откуда она взялась у тебя в руках, что ты это обнаружил? Свободный ответ. Пожалуйста. Я не пойму. Свободный ответ. Это вообще. Свободный на выходе, мозик, со хеш вакти. На выходе ленк латта, мозик, что ленк вы. Хезон. Хешон, хьадийца. И цхьа мози лоьцуш долу, цхьа лент ца гӀо, дӀавуллуш долу, цхьа тӀе летта, мози лент охьабеш, цигахь на выходе. Именно и моз бу, и вот тӀаккха баха соьга. У меня вопрос, ты спишь? Ты на том свете, да, как бы, как это говорят, что это Да, ты спишь, братишка, а залетает, улетает, и ну, ты как можешь быть уверен в том, что именно эта муха это была, понимаешь? И Аллах соьга, вот. Это уже твои проблемы. Реально, да, просто свои зацепишь, да? Это. Эршин чу яхар. Что залетел, вылетел, а с ума ца башу. Я ничего против. Хорошо. Ну, ты мне объясни, как ты это узнаешь, что у тебя, откуда у тебя видеокамера там стоит? Свои мухи у тебя должны быть помечены. Свои мухи у тебя должны быть помечены. Гепатит, ой, ответить я Альбурак цунах, дальше дуйца. Да, на выходе ленточку ула, клейкий лент дуй. Йоха визинчуьра самолёт, пистолет дол мази дегге камера дёгӀа, цхьа тӀе бумаг хьош. Дамасуш и ленточку. Так. Если они все сухие, ламаз, да, дӀавижина самолёт, всё равно изди, что ламаз. Не всегда. Дац, пайхамар сам ца эца, меллаша дӀахӀоттан самолёт ламаз деш, ла ас цундела аса дохуьйна дуй машина уьдуш до, ас полный со, сол дика наб бе, самолёт со ламаз, со суннат лардеш ву. Со суннат лардеш ву. Момент, сян хала хаар суна цигахь. Йо, йо, ай суна ваша кӀант вижина. Сен муха ца гӀо. ЙовлакхӀ ца лелош, йоӀ яц, цуьнан мега бах хьажа дан. Ну, цигахь миллион паломникаш бу бах, царна юкъахь тилар хала ма дац хьуна бах, иштта яздина дуй, иза кхаа-деа дийнахь. Хьажа дан мега бах ламаз деш вацахь, йовлакх лелош яцахь, но цигахь дуккха нах бу, царна юкъахь тӀаккха кхидӀа уже пройдёт. Иштта, иза Google чохь иза яздина, аса бакъал боху шуна, сайгара дуьйцуш вац шуна со. Islam Today ru эцу чохь дуй, аса Google чу яздина, эцу чохь ю-кх и ссылканаш. Массара а боху, ламаз деш вацахь, хьажа дан мега. Дац, и Today ru боху, да, церан в порядке уьш ма ду цара хӀора дийнахь, как бы, и ден-нана хьажа дар церан, как бы, это самое, ну, то есть, да, обычно дерг, теша ма тешалахь, цхьа дуьне горга ду бохуш даже, яздина хӀума Google чу. Оцу цига вахча церан балам бац, хьо ламаз деш ву, ле вац, главное, ахча дӀаделча, ритуал ю цунна. Хьоьга цхьа а вопрос хоьттуш дац тхо. Ахча дац. Понятное дело. Не, если ты нищеброд, конечно, с тебя спрос будет, как с понимающим. Ты, главное, туда заплати в кассу. И свободен. Хорошо. Следующий этап, следующий этап, когда мы уже, земля плоский ду яхаш, да? Дела трон тӀехь Ӏаш ву цига цхьана гена воцуш, сбоку цхьана или сверху цхьана седьмой небо тӀе хьалаваьлла. Предположим, что мы настолько дали технологический этот импульс, что технологии вплоть до бесконечности дӀакхачалуш, телепортчалуш, вайн ловчу маьӀӀе галактикаш, вселенныш, мичча метте кхачалуш ду-кх вай. Уже параллельно вселенныш чу а доьлхуш, лелаш ду-кх вай. В этот момент даже и плоский земля ду яхаш, тешарг буй теша, и нах ца кхета со. В какой момент все поймут, что плоской земли нет? И Дела трон яц, и трон занна хьагуш, уже край космоса нашли, там уже действительно цхьа, уже цхьа стекло санна, цхьа вариант ю цига, кхидӀа ваха ца ло аьлла. Моделировать ялуш яц, да, дальше уже видеокарта не выдерживает. Карта кхачалуш ду, открытый мир заканчивается. Но нигде. Дальше. А? Да, кхидӀа смысл, что хочу понять, что аьлла это, куду. Я. И Дела цхьаннах карош, оцу трон тӀе Ӏаш карош вац, дальше хӀун дерг ду бусалбашна, на что дальше опираться будут, если поймут, что нигде его. Это случай, когда технологии достигли своего пика, и они полностью обследовали. Всё, что мы видим, это только первое небо. А цунах ца кхета. То есть, куда бы мы дальше ни пошли, мел чӀогӀа хӀинца вайн гуш йолу чёрный дыраш чу а девлла, цу чухула ара а девлла, дехьа а девлла, очхой дӀа цига волу тӀеха а девлла. Мичча вай кхочу а, да, короче. Да хоть в кротовую нору. Бесполезно. Шадерг первое небо, второе небо хьо дехьа ца валло, там стражи стоят. Какие стражи? Стражи порядка. О, гажа, охо, гажа, мачу. Пафос, бля, чё наводить? Эй, автор, ажа, охо. Там стражи стоят. Сразу стоп туьйр суна, страж, вон, короче, чермен пост, он циг дальше ца войта. А как ты хотел? Видимая вселенная. Ничего себе. На данный момент видимая вселенная 94 миллиарда световых лет. Это всё первое небо. Не, не, не. Тесла, салам алейкум. Тесла, бершин, объяснить де, дуьне нийса даларе, примерно ситуация муха дер вай. Аш буьйцург пал буе, со бардеш, там конкретно написано трон меча йо. Из-под трона а долуш, Нил ду ваша хӀу дай, шолгӀа река. Из-под трона а долуш. Евфрат. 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 Точно, Нил дуй? Точно, да, Нил написано, дуй. Евфрат написано, ши бо из-под трона. Стопроцентная информация. А, малх бу под трон дӀабоьдуш, подогрев еш, подогрев сиденья. Саба Нил, Евфрат, муха кхочу, малх цига хилча. Жинаш дуй, жинаш дуй, оша друг на друга хьала а довлий. Они пробираются на верхнее небо, цепочка, и подслушивают, кто там. Ибра, уггар лаха даг лаьттах доьду те уьш тӀе хьаладовлуш? Поэтому они иногда знают сокровенное, то, что когда предсказывают, но это только как бы миф, да, ну, чтобы запутать вот так. Потому что когда Сулейман там уже умер, джинны, пока посох там его не высох, и он не упал, джинны стояли, даже этого они не знали. Короче, тупо. Да, черви пока не съели. Ибра, аса-м тӀаккха, жинаш йоху цигара къахкош царна тӀехь седарчий дац, уьш муха лаьцна ду, седа уже миллиард, миллиард. Аса миллиард лет уже иккхана хьуна гуш, цунна отражение байна яц аса, и свет тӀе хьуна хьакхочуш аса. Не, не, уьш хьалха жинашна диттинарш ду хьуна гуш дерш. ХӀинца свежий тухуш дага а ма буй. Хьормат лички чу хьажа. Короче говоря, генахь лахъеш яц шуна трон. Главное найти Нил и Евфрат, откуда они начало берут. Они из-под трона берут начало. И цхьа хӀума заметить дина аша, иблисанаг хин тӀехула ю трон, хӀокхуннаг цхьа хи ваьш бора хи ши, ши цхьа а вац те. Раздвоение личности. Два в одном Бога, два в одном Бога. Раздвоение личности йолуш, цхьа персона юьйцуш санна хета суна уже. Ламаз де, хӀума вац. Халиф, и тӀаьхьара аьлла хӀун дара, я просто отлучался. Аса-м иблиси трон а хин тӀехула ю. Аллахи трон бохург охьавеш хиш ду, аса кхузахь цхьа раздвоение личности йолуш, цхьа персона юьйцуш санна хета суна баразам. Иблис трон, да, иблис. У Иблиса трон есть, кстати. Оцу океан чуьра самый глубокий точка хӀун олу? Йицъяла суна. На дне океана. Впадина. Нет, Марианская впадина. Да, цигахь ду и бала. Цигахь ду бала. Мичахь ду хууш долчун тӀаккха вообще проблема яц. Вайна хууш долу Аллахьна дика хаа деза. Хьажа мичахь ву хууш яц, бохна интервью ца эцалуш, тахана лердина бохна уьш. Окей, ладно. Просто нахана дӀахаийта йиш яц хӀара. Шадерг мичахь хӀун ду хаьа, ну, нахана дӀагайти, дӀахазийта, дӀахаийта йиш яц. Дальше что? Дальше, Ибрахим. Вот что дальше? Окей. Шу дешо дала, шадерг, иза-м дика дан хаза дара уьш-м. ХӀинца вай дайши бакъ йолу истори я. Цу тӀехь лаьтта ваьхка хӀумаш карийна, аса цхьа а цига дӀаоьхуш нах дӀабойду, нах боьлхуш, кедаш тӀе обнаш йохуш. Говр кхерс бац, биснеанагахь. И хьа а лаьцна боьлхуш цхьа нах буй цига гулбелла. Рамзан Ахматович шаберш цигахь хила безаш бацара. Пайхамар валале хилла болу нохчийн дайша карийна хазахетта. Цхьа а гуш ма вац, ба мича боху боху. Чуьра хьадис гина чу? Проект я вац, четвёртый век, ар седьмой век я вайна хьалш. Нам передал Яхья ибн Букайр, он сказал, нам передал Лайс от Юнуса ибн Шахаба от Сабита, что Абу Хурайра сказал: людей на пути в Мекку застал сильный ветер, а Умар совершал хадж. Ветер усилился, и Умар спросил у тех, кто был рядом: «Что такое ветер?» Они не смогли ничего ответить. Тогда я пришпорил своего верблюда, догнал его и сказал: «До меня дошло, что ты спрашивал о ветре. Я слышал, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллама, говорил: ветер от дыхания Аллаха. Он приносит милость и приносит наказание. Не проклинайте его, просите у Аллаха его блага и ищите защиты от его зла». И ца ду яш хьайна, дыхание, цун дыхание тершт. Кхетий, иштта иза ю бах. Бра, даже хӀинца ахь дуьйцуш лаьтташ, со кхин цхьана хӀуманах кхетий, Лайс чипаш яц, уьш мичара хьайогӀуш ю тӀаьхьа, со цигара дуьйна ду кхара ша дерриг. Чипсы Лайс. Захрустишь, не устоишь. Ибрахим, ветер из-за разности температуры создаваться деш яц, яц? Ма теша, ма теша, кафирш бохуш, яц, буьйхамаш ю, дара. Ибра, Лайс вуьйцуш, аса цунна бахара, Лайс вари цу ю, хьахин Лайс элира ха. Лайс, цо йина юкъа дуьххьара, цо йинчух тера ду. Вот, вот, ас боху, гуан, кӀормаш, ци всё равно математика цигара ю, наука, медицина, шайга цигара, та Лайс гуан. А цхьа жима кегичан тӀехь кхуьу хьо, чипс Лайс мичара хьайогӀуш ю. И тайфунаш уьш муха бу тӀаккха, и мохк тӀе хьийза хьийзаш ма хуьлу. И уже чӀогӀа чу туху, тӀаккха хир ю-кх иза. Да, уже приход тухуш ца хуьлу нахана, но уьш а хууш а, иштта фуф баха ма ца деза цо. Цундела аьллий те, уф ма ала, уф ма ала. Не, хьо иштта зуьйш ма вуй, цундела нагахь чу туху еза иштта. Тайп-тайпана ду-кх иза. А, суна кхин цхьа мультфильм дага кхера и до. Ну, кхе Иван Дурачок уьш чохь болчохь, и цхьа. Цуьнан цхьа гӀан гина, короче, цхьа хӀун а динарг, хӀун а динарг бохуш цхьа хӀумаш дуьйцу, тӀаккха АллахӀа хӀора къоман пайхамар хӀунда ца вайтина аьлла, иза, ну, цхьацца моменташ запомнить дина аса цу гӀо. Эцу вопрос, эцу хаттарна жоп ло аса. ТӀаккха, хӀинца примерно, лелош цхьа некъ бу, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀаьхьа, хӀинца белларш, шортта бусулба нах дӀакхелхина, таханлерчу дийнахь, шортта къам, шортта нах цунна тӀаьхьахӀиттийнарг. ТӀаккха и массо а къоме иштта дӀаса хӀунда ца вахана, эцу Саудовский Арави чуьра и араваьлла вац аьлла, и хезира суна. Эцу хенахь хӀинца долу кеманаш ца хилла, хӀинца долу поездаш ца хилла, хӀинца йолу машинаш ца хилла, некъ тилла. Таханлерчу дийнахь, хӀо дуьненан йиъ маьӀӀе кхача. Не, собар де, собар де, боху бохуш ду я, кеманаш ца хилла, ца хилли цу вайн? А, ца хилла, ладугӀу цхьа хӀума бас. Виц даьлла, не, хилла бохуш, аш мо со тӀаккха, тӀаккха. Цхьана хӀуманна тӀе вагӀа гӀерташ ву со. Тахана хӀо дуьненан йиъ маьӀӀе кхача, хӀо дуьненан. Аль-Буракъ ма хилла, на седьмое небо йоьдуш, мичара. ЛадугӀу. Вера, вуно чехка, вуно чехка. О, кстати, хорошее замечание. Аль-Буракъ ма хилла Мухьаммади. ЛадугӀу, термоядерный. Дуьйцучуьнга ладугӀу. Высокоскоростной. Аль-Буракъ вуй хьо? Дуьйцучуьнга лам догӀур ду, хьо вуй хьайга дуьйцучуьнга ладугӀуш, хьоьга ма бу, хьажа. Собар де, собар де, собар де, Халид, Дела да собар де. Аль-Буракъ хилла цуьнан. Кеманаш ца хилла, Аль-Буракъ вуй хьо? Дуьйцучуьнга ладоьгӀа, хӀинца хьан ойланах хаьа суна, хьан ойла ю хаьа суна. ХӀун яра иза? Дика цхьа хӀума аьлла, кеманаш ца хилла, Аль-Бурак вуй хаьа хьуна, ца хаьа хьуна, аьлла, жоп лой вала. Аль-Бурак вуй хаьа хьуна? Долуш дерг боху хьуна. Со кӀоргера, цхьа кӀоргера дин. Вай Аль-Бурак хаьа хьуна, хӀун ю, я хаьа, я ца хаьа, аьлча, ца хаьа тӀаккха. Вай ворхӀалгӀа стигал тӀе хьалаваьлла йолу говрахий, оселахий, тайп летающий, цунна зверь ю хьуна. Седьмое небо вон шуна пхиламаз деана меттиг дагайогӀу хьуна? Оцу говран тӀехь вон летающий, Аль-Бурак олу цунах. И ма хилла цуьнгахь. ЛадугӀуш ву со хьуна, ца хууш долу хӀума дӀакхаьчна хьуна. Нийса ма вац йо, кеманаш ца хилла хьуна, ца хилла бохуш, дӀавоьдуш ву. ТӀаккха нийса вац, кеманаш хилла дера, Мухьаммада шен кема хилла ма хилла цу хенахь. Только говр хилла и летающий. Всё, ладугӀуш, цхьа хӀума аьлла валлалц. Цхьа хӀума аьлла валлалц ладугӀу, хӀун яра иза? Дота, ламаз кара деле, хьо мича ву? Ца хезна, братан, ца хезна. Улла волчун. Аль-Бурак хӀун яц хьажа вона? Бурак, ас воккху, йо, ял. Хьо дуьнен тӀехь тахана технологически стелс дац? Стелсал уьттазам ца хаьа, со 100 раз чехка, 1000 раз быстрее стелса, до космоса доьдуш долу ракеташал 1000 раз чехка лелаш хӀума ю-кх Аль-Буракъ. ХӀокху хӀуманна дӀадерзий цунах, цу хенахь тӀема йолуш хӀума ца хилла, дера хилла, таханлера современный техника яц, цул а чехка лелаш хӀума йолуш я, хӀо дуьнен тӀехь цхьана маьӀӀе ца вахана къина накъост, шена Аллахо дин дӀакхайкхаш ша ваьча. ХӀун дина хаьа шуна кхо? Дуьхьал кхетта, цхьа хаза хьожа йогӀуш йолу зуда яц? Цхьа хаза хьожа йогӀу лийчан, кефирши зудий, и кхетча, вода а воьду, до кожка обрабатывать, буй хьожа йогӀуш, йолуш мода хуьйзина зударий буй, цаьрга салам алейкум олуш, ара а ваьлла, хьо мичара ву, шу нанна Зайнапан тӀе иккхина вогӀуш ву-кх бохуш, хьадийш деш, волавелла аьлла-кх. Уьйпуш ву шуна, куьг уьйпуш. ДӀавайна ма вацара вон, тӀавайнера, да, со мурдел хьалавар ву иза. Я хеш воз де араваьлла, юне чу волуш ву иза. Хьалиту. Запусти. Верза, со обычный Нохчийчуьра вахар ву со, со цхьа геннара дин Ӏамийна веана вац, аша мел чӀогӀа дин Ӏамийнарг шу къарва гӀерта ду яха суна. Со сайн цхьа ас дийнахь пхи ламаз до ас, марха кхобу ас, цхьа обычный мусульман, цхьа простой стаг деш стаг до ас, ну, цхьа геннара цхьа Къуръан дагахь ца хаьа суна, и Къуръан перевод. Шу хьан мел ву, цхьа бусалба дин дойш, Халиф, дӀа собар де, собар де, Халиф, собар де, хӀун боху хьажийта, собар де. Ас любой стаг къарваш гӀерта дуй суна хаьа, пхьармат цхьа вопрос ду. ХӀинца кхаа шар чохь ша дагге, хӀинца бусалба динна ву агӀор дерзо, ша дагга адам шеконе даккха гӀертан ву. ХӀинца примерно хӀинца тӀаккха. Мега хьайн дин дийца. Хьайга цхьа хӀума хаьттина, ас ладоьгӀучарах бахьана ас, хьайга цхьа хӀума хаьттина, хьан хӀун бала бохуш, Ӏедал дуьхьа, тӀаккха хьан хӀун бала бо бусалба динца? Примерно, хьо бусалба дин чуьра араваьлла хилча, тап аьлла Ӏад хӀунда ца Ӏо? Бусалба дино цхьа а дин кхин дин критиковать деш дац, хӀо дуьненахь мел долчу дино бусалба дин критиковать деш ду. Бусалбачу дино хӀокху хӀара дин нийса ду, хӀара де ца бах, цхьанне да, цхьа а да заставлять веш вац, ша шен дин нийса ду аьлла хетарг хӀо дуьненахь. Дио, тур а де, ткъе дио, дӀадеша хӀинца бо, а хьайн никъаца, хӀинца дӀа а ваьттан бусалба дин цӀарах цхьа къамел деш ву. Дио сура а де, ткъе дио аят дӀа а деша, цуьнан тафсираш дӀадеша, муха ца боху, вообще шуьга са а ма то боху, постоянно джихад де боху, дуьнен тӀехь керстанах мел бу. Хьайн дерриг динна христианство, иудаизм оскорблять деш, вообще, кхин цхьа а цуьнан второе название, ислам религии второе название, оскорбление христианства и иудаизма аьлла цӀе тилла мегар долуш. Всё на этом построено ду, хьан дин хьо дуьйцуш ву, хьайн хууш ца хилча ма дийца хьайна ца вора. Оскорблять ма де боху. Со бусалба дин чуьра араваьлча, Ӏад хӀунда ца Ӏо, хӀунда боху, со хӀунда ца Ӏо хаьий хьуна, Ӏад? Со бусалба дин чуьра араваьлла а воцуш, коранитта ву аьлла, со дӀа а вигна маьждиги чохь, сан корта баккха беза аьлла, суна хьукам вынести дина дела. ХӀинца хьовсур ду вай, хьайн корта баккха баккха, ас кхин хӀума ца баккха. ТӀаккха цхьаммо корта баьккхиний? Со цхьаммо корта ца баьккхина, вай Российский Федерацехь светский законашкахь со Ӏаш волу де. 99-й год и хиларе, кхоьссина дӀайойтарехь, кхаьрна шу бусалба дин дӀахӀоттадой, Масала, цхьа российский пачхьалкх юха а йоьхна. ТӀаккха со санна болу кӀенташка кхоьссина дӀабохуьйтур буй, йиснарг шу цхьа бит-парти юьсур ю цигахь шаьш нохчий ю бохуш. Шишан тӀе вахойшан, дац, голубой халиф. Кот дӀабохуьйтур бац те? Аллахо галваьккхинарг нисван вац, Аллахо нисвинарг галваьккхина. Ба, иншаллах, ба. Рамулла ма ба, иншаллах, ал. Цхьа шеко. Бойтар бу аш, тӀехьаш карвагӀа, бойтар бу аш, боккхар бац аш, ши цхьаннига юьхь дуьхьал вай, боьршал тоьхна. Парма, цхьа шеко йоцуш, кхо бахьана ду хьоьца. Я хьо шайтӀанаш тайна ву, я хьуна чохь жин долу, я хьо, я Хьуна ву, хьо хӀинца хьайн кӀант хууш дац ма бора, хьуна ву. Ва хӀинца бу ахь, со полный придурок ю, со просто гола хӀоттина, цундела Ӏарбо тӀулган тӀе а оьшу, дийнахь пхиуза ракам гӀутту со, кхин суна хӀума ца хаьа, со ракам гӀуттуш стаг ву, всё, бу ахь. Айнца дӀа а хӀоьттина, цхьа вывод еш. Ва хьуна ву, со хьайнца тайна ву, хьайнца тайна вац. Хьайн дӀавало, хьайн дийнахь пхиуза ракам гӀуттуш, хьайн дальше дӀалела, хьан хӀун дуьйцу ву, хьайн ни хрена ца бу ахь хӀинца. Цхьа, валлахӀи, либо хьуна ца хаьа, либо хьуна хӀума ца хаьа. Шина а шу, короче, цхьана а умный хуьлу шу, вукху а, короче, со просто лай ю-кх, со шишан тӀехь Ӏаш, кхин суна хӀума хууш а дац боху шу. Я шаьш хила лайш хила, я шаьш хила ойла еш, маьрша нах хила. Аллахо нийса новкъа дойла шу дерриге. Дегаш ду, мегаш ду, дика ду. Аллахо нийса Аллахо нийса новкъа муха доху тхо, Аллахина хӀума хууш ма дац кхузахь дӀахаьттича. ЛадугӀу тӀаккха хийла сайн оьшург, сайн лаьарг хийла Аллахе деха ас примерно, Аллахо суна. Со Деле деха, Деле дехаш, Дала Аллах. Хьан Дела Аллах муха хуьлу, Деле Аллах. Абад, собар де, собар де. Шу шайна юкъахь тарлуш дац, шу бусулба дин бу ала доху. Шу шайна юкъахь тарлуш дац. Аллах ву хила бу, дац, хьуна юкъахь полный резня дӀайоьду. Со ас хӀу Аллахе деха, хӀу бара, дальше Аллахе деха ас, Аллахо шорта томшан жоп делла суна. ТӀаккха муха ца хуьлу Аллах, шу дуьйцу дийца? А бен мегаш ду тӀаккха больнице воьду йо цхьа цамгар кхаьчча? Ца воьду, цӀа хила вац больнице. Ца воьду, хьайн куьг даьхча тӀе кхоьссина, хьайн куьг дӀадахча, куьг тӀедаьлла тӀе Аллахе дуьйр дарий? Вай, куьг хьо Дала хьо дуьнен чу гулчина хьо валалийр ву хьо, хьуна хӀу хийла баланаш тӀе Ӏуьтту адам зуьйш ма ду Аллах. ДӀадахийтина, Аллахе а дехаш ду, хьуна жоп ма ло, хьайн куьг кхоьссина дӀадахийтина, куьг цуьнга хьайн тӀедаьлла тӀе дуьйр дарий? Ткъа хьуна ахь вуьйцуш волу хьан Дела ву бохучо, хьуна куьг а я кхин цхьа а хӀуманаш. Кема тӀе хьалаволуш ву, кеман тӀе дӀадоьдуш долу кема дуй, цу тӀе хьалаволуш ву, и кема моккхуш маьрша хьо цу тӀе дӀакхаьчча тӀе доьхур дарий Аллахе? Доьхур ду. И мел доккха хӀума ду, и кема цу чохь эзарнашкахь, собар делаш со, валитлаш со. Эзарнашкахь адамаш ду оцу кеман тӀехь. И кема чу дожахь, куьг, хьан цхьа куьг я, хьан дехкан доцу, ма йи оцу микрофон тӀехь вовнаш. Хьан дехкан долу цхьа куьгги эзар цу чохь, и кема чу доьшуш лийр долу тагги мел йоккха разница цигахь, башхалла ю цигахь. Юй, хьан цхьа куьг бен дац, дехканаг а ден деш, куьг дуьйцу вуй? Хьайн дуьйцучуьнга дика ладогӀа, тӀаккха тӀехкхуьур ву. Иштта хала ду хьан уровнехь, хьоьца къамел дар. Дика ладогӀа хьайга дӀадуьйцучуьнга, тӀаккха тӀехкхуьур ву. Дика ладогӀа, дика ладогӀа хьайга дӀадуьйцучуьнга. Аллахе дехча, цо любой хӀуманна жоп ма лой. Давай. Артист погорелого театра варизан чу. Цо, чай ма Ӏашар ву, боху, волчу. Аль-Бурак ца юьйзу кхунна. Алекси вахана, хьо хьалавахале на седьмое небо, на трон хьалавахале каллаху. Алекси вахана, цигахь ламаз дина. Цу буьйсанна вахана тут и на седьмое небо несколько раз спускался, на второе небо, и уменьшать еш. Юкъа а веана ещё, Ӏуьйранна ещё успел на утренний намаз ещё. Лёха, кхузахь фраза яра, очень важная фраза он произнёс, наш брат. Очень хороший вопрос задал. Мел чӀогӀа бусалба дин дойуш верг вац, цо дийцча аша ладугӀур дац боху, со бусалба дин дойуш вац. Это просто гарзахь жа йогӀуьйтуш хила. Ой, хьо бусалба дин дойуш воцуш, хьо ай Ӏама а ца деш, хьо бусалба дин дойуш нахана юкъа вон веана-кх. Это, хьан хаттар хотя бы де, хьо хаттар де, хьо утверждение еш ву, хьан утверждениешна дуьхьал тысячи опровержений ма ю, тысячами. Хьо верг цхьа а критически цига ловш, цхьа а критически логик, цхьа а мышление критически ловш хӀума ма дац цхьа хӀума. Это хьо туьйранаш дийца веана. Ахьа туьйранаш хӀокхахь пух и прах чан тосуьйту кхузахь. ЧӀогӀа бусалба дин дойуш вац, со вообще цхьа хӀума ца, представь, Аль-Буракъ хӀу ю цо, бусалба дин дийца веана кхуза. Представь, мел йоккха приход ю. Россия дошна ма хар, суна гӀаьшта кхиошна дӀатоьхна ма яра чохь Аль-Буракъ. Халиф, а вот если озавета цхьа минот чу хьан вовшашна, хӀара базар дӀа ма йо елашни. Базар хьан бусалба динехь ю, хӀокху нохчий бу бистхуьлуш, ас хьан цо ца дойуш, хьан вула? Халиф, если заведомо известно человеку, что бесполезно что-то объяснять, да, он пришёл и говорит: «Это бесполезно, ну, я, типа, знаю, просто я вижу, что вы, как бы, не знаю, не понимаю, не в состоянии понять». Откуда такая информация вообще? Откуда эта информация формируется, например? А, чохь хойшанаш, Ӏовдал нах бу, хӀара хьекъал дерг ву, хьан веана. Хетий? ХӀара хьекъал долуш, дикачу нехан, дика кӀант ву хӀара. Это окей, одна из версий. Да. Ещё какая есть версия? Так, особый канал какой-то связи. Ну, там, к примеру, а? Хо йолу. Аллах, Аллах къайлинчу ховчох тера ду цунна аьлла. Вот Абакс вовшан реза ву со, да, всегда. Жинаш ду, шайтӀанаш ду аьлла. Всегда согласен с вами. Уже го цунна дуй вайца, жинаш дуйла, шайтӀанаш дуйла. Кхоъ йолуш хилла бу. Абак, и шен кураторшца связи ваьлла кхуза, кхидӀа пластинка хӀунаг лакхийта еза. Хьан вогӀу хӀинца хатта а хаттана, аш собар бе кхуза. Халиф, вот дукха дена века. Дукха векаш верг хьо ву кхуза. ХӀинца цхьа хаттар ло ас, хьо бусалба вуй? Дела да, да, ма. Всё, дика ду. Хьажалахь. ХӀинца ладогӀалахь. Да, хьажалахь, цхьа хӀума хоттун ас. Зикар деш берш, устазиг доьхуш берш, устазе мел луш берш, зиярте боху кешнашкахь доьхуш берш бусалба буй? Ву. Давай, всё. Устазиг кхоьхуш верг. Добро пожаловать в клуб Кефира. Хьан чу вола, братан, хьан вайна го. Да, дукха вала. Авардин тӀаккха нохчалла юьйцуш ву йо? Халиф, хазин, хьоьга нохчалла, со бусалба дин дуьйцуш ву, бусалба дин дуьйцуш ву. Нохчи вуй, нохчи ву йо? Ву де. ТӀаккха хьан нохчи Ӏадаташка, хьан дас-нанас бохург дан декхар ву йо? Мо дас-нанас бохург дан декхар ву. Хьан дас-нанас бохург дан декхар ву. Пайхамарс, абарде, со пайхамаро бохург деш ву, да-нана хӀума яц бусалба динехь. Пайхамаро бохург деш вала яц баха. Яц, хьан да-нана вообще хӀума яц, пайхамар. Динех лаьцна хӀума ца хоттун. Ас собар де, вай бусалба ду ца боху, нохчи бусалба ду ца боху. Хьан да-нана хӀума яц бусалба динехь. Именно этот вопрос. Аш массара шаьш ступор зависит, деча вообще тема. Ас сайн дас-нанас, сайн дас-нанас боху, ас, дукха хаттар делар, цхьа чӀогӀа дика кхоссийла дара кху чохь. Аллах, ас лех цо сун жоп мала, Аллах, муха ца гӀуллехь, простой хаттар делар. Куьг тӀе пасан, дӀадахча Аллах, доьхур ду яй, тӀедара тӀе. Доьхур дац. ХӀунда доьхур дац? Ва хӀу, хьо хӀинца велча, хьо ден валийта аьлла доьхур дуй цхьаьнгге? Хьо велча, причём тут, хьо велча, ахь хӀинца тахана доьхур дац. Ахь цхьа хӀума ладогӀалахь, дика жоп дела ца ваьлла со, хӀинца жоп дела ма ца ваьлла со. Полный чу как гуш ду хьан тупой, а аьлла долу хӀума чу как гуш ду проблема. Давай, давай, хьо хӀинца а Аллахьиг дехча, хьо велла ма вац, ийца вац. Вац. Хьо дийна волчу дехча жоп ло ма боху яц цунна, боху? Хьо дийна волчу хьан куьг дехча доьхур ду яц цунна, боху? Велча причём тут, хьолар Ӏадбита, велчул тӀаьхьа а тахана хьо дийна ма вуй, куьг дехча, вуй? Хьан куьг дехча доьхур ду я Аллахьиг, хьан куьг тӀе даьлла? Дац, дац, хьажал, ас дац. Дац, но хьо кеман тӀе хьалаволуш хьан, и кема могуш-маьрша дӀакхачийта аьлла доьхур ду а, дуй? Ду. Вот оцу кеман тӀехь мел дукха адам ду, мел и чу дожа, мел дукха нах лийр бу куьг даьккхина ца Ӏаш, буй? ТӀаккха. Амма и доьхур ду а. Амма хьан куьг дехча а доьхур дац, хӀунда доьхур дац? Хьуна хаьа, хьайн Аллахьагахь ницкъ боцу и хӀокхул бен доцуш долу куьг тӀедалийта, хьайн подсознание хӀо метта коьрта чохь губине, хьуна хаьа, хьан Аллах оццул ницкъ болуш воций. Цундела ахьа хӀун до? Хьан хьуна цхьа хила йиш йолуш долу хӀума дац цхьа, стигалара цхьа гали доллар чу дожийта аьлла доьхур дац, ахь цхьа хила йиш йоцуш долу хӀумаш. Ахь ца дехча а хила йиш йоцуш долу хӀумаш, ахь цунна доьхур дац, чтобы хьайн кийрахь цхьа дош доцург ца хетийта хьуна, хьайна оццул чӀогӀа создать вина волу Аллах вуй, цхьа хӀума йоцург хетар ма яй хьуна цо жоп ца лахь. Цундела хьо рулетка ловш ву, ахьа хӀун до? Так, хьажал же, хӀара Аллахо жоп делча, ца делча, короче, хила йиш йолуш долу хӀума ду олий. Хьан мозго автоматически вычислить до, цхьа пайда болу, цунна хьакхуьйсу хьуна юха. Иштта хир долу, да, цхьа ца дехча. Юха хьо хин ма, о, Аллах ву бохуш, хьайна удобно дӀалела. Всё, аргумент яц. Соьга ладугӀу хьуна. Хьажал, хьо хӀинца хьажал. Обалде, хӀара Аллах мостагӀа юкъа а иккхина, виси вайши. И хьуна мичара хии, и бусалба буй, и зикар деш берш, и иштта устазиг доьхуш берш, зиярте бой дезиг, бусалба бу аьлла, устаз боху перевод вуй ван. Устазе мел алуш, ва устаз орцахвала бохуш, да? Устаз, устаз, учитель ву. Устаз, устаз нохча ца деха. Устазиг нохча ца деха, ца деха. И хӀу дуьйцуш ду хьо вообще? Со хьо и дуьйцуш. Бусалба бу ца бахара аша? Бусалба бу ца бахара аша? Са дуьйцучунца вообще кӀезга бала бу ца. ЛадугӀу. Бусалба бу бахара аша, ца бахара? Дуй, ца вообще кхин луш, хаттар луш, шу тематики дугӀу дика йойуш шу. Цундела ладугӀу, хьо хӀинца. Берза, хӀинца бусалба бу бахара я ца бахара, а? Ас бусалба бу бахара аьлла хилийта тӀаккха, хӀинца хӀу дан воллу? Бусалба ма бац. Хьо ву бусалба? Шу цӀа хилла вац бусалба. Хьо, со, хьо чохь мел верг, вай бусалба дин нийса дай, даций ба вай цхьа а дац, вай ла тысячами, тысячами хьекъал долуш болу. Со ву, со ву бусалба дин нийса дац аьлла. Со цхьа. Хьо ю ас дуьйцу вер. Хьо бала болу юкъ. Бала болу юкъ, хьо юкъ, чу е. Хьо чохь ечу. Булат, вистхилийтийша, Булат, вистхилийтийша, Булат, дуккха а вистхила. Аллах, ну, марша вогӀийла. Хьажа, хьо цхьа хаттар дара сан. Хьо бусалба ву, хьо нохчо ву, хьо хьайна къаста хир ду хьуна. Буй? А? Къуръан исламах корта буй? Ца хетара юха хаттар. Къуръан дуй, Къуръан? А. Исламах корта буй? Сам ца хета, муха боху. Къуръан тӀехь ша мел долу, исламах долу Ӏедал деза дуй, и оцу Къуръан тӀехь мел долу хӀума исламах деза дуй. Булат, ахь корта буй аьлча, кхеташ ца хилча, кхин хьанах кхетар вуй? Корта коьрта боху, хӀун ду ца хууш? Ас кхето. А вала хьайн цӀога ца йойуш. Хьажа, ас пармат, ас хьо ю дийци? Хьо на жизнь обиженный. Омет, вирнуси, хьайвала, вокзале, ас хьо хӀу ю дуьйцу кхоьга. Хьай нохчи. Хьайвала, хьо кхоьга. Да яла, да, хьай цӀога ца йойуш, бове, гек ма ека, котам хьо ма эр йо. Ах, ту гена валиц. Поставьте Костецкого, и всё. ХӀу боху? А мила вообще нах определять ба? А мила ваьлла, а мила ваьлла? Да вала, дитае, ай, преус, аракам уж, далела дальше. Давай, давай. Дитае кхуза. Дукха ма вийкан. Лато, кхетий, коьрта боху, хӀун ду ца хууш хилча, хӀун дина кхетийр ву цо? Къуръан коьрта хӀума дуй, ахь бусалба динехь аьлча, и хӀун боху, ай, цо кхетий? Ду боху, алийта, хӀума дац, Пхьармат, алийта, тӀе кхетар ву, со хӀу ала гӀерта, кхетар ву. Кхетта со, Билал, вай, Булат. Дун, коьрта, коьрта, миза дун, кхий дун. Дез хӀума ду-кх и, дуй, Къуръан ша дерг бусалба. Ду, ду, ду. Дез хӀума ду-кх. Ду. Цхьалли цхьа шеко йоцуш, цхьалли цхьа хӀума ала меттиг нийса дац ала хӀума дац оцу тӀехь, дуй? Соьга хаьттича дац. Шуьга хаьттича ду. Бусалбе хаьттича дац. Битан тхога, хӀокхага битан вай дуьйцург Къуръан ду вай. И Къуръан дуй, и Къуръан Ӏа а эцна, и Къуръан деша, хьайн ден-ненан хьалха охьа а хиъна, и Къуръан доьшур дарий ахь хаза? Нохчех цхьаьна перевод деш тӀехь. Перевод. Перевод я ца хаьа, ас бакъ дуьйцуш. Нет, нет, нет. Ахь перевод де, ахь дуьйцуш долу хӀума, ахь дуьйцуш долу хӀума хӀун ду ца хиъча, цунах цхьа а доцург ма хуьлу цунах. Ахь дуьйцуш долу Къуръан билгалонашца ахь дуьйцуш ладугӀуш волу стаг кхета везаш ву оцу тӀехь ахь дуьйцуш долу хӀуманах. Ас хьоьга хӀинца английский мотт бича, хьуна английский мотт хууш ца хилча, цхьа а хьуна сох пайда ма ца хозу. Ткъа хӀинца кхетий хьо, и Къуръан дуй, Хьайн денена хьалха охьа а хаий, перевод йолуш дерш ду хьуна и Къуръанаш. И перевод деш, дешалур дуй хьуна хьайн денена хьалха? Де дешалур ду, цхьа а шеко яц, иза тӀехь со бусулба ву, тхан да-нана бусулба ду. Дешалур хьуна хаьий оцу тӀехь долу аяташ? Ва, денена хьалха. Хьажал, Булат, Булат, иза денена хьалха. Денена хьалха хӀара вай лохахь долу хӀума, оцу чу гӀур ду, оцу чохь цхьа хӀу тосур ду, иштта ша дерг дӀадуьйцур ду ахь денена хьалха. Муха элира, юхала? Цунна хууш хӀумма дац, хӀун дуьйцур ду? ХӀара вай боршал къастадеш долу хӀума дуй? ХӀара хӀума Вуьйцу мотт ца кхета, болу боршал боху ду, болу боху ду. Нийса кхета. ХӀара олу даьлла лаьтташ долу боршал къастадеш долу хӀума дуй, таги? ТӀаккха? И до, дӀа чу де, чу гӀур ду, оцу чохь хӀу тосур ду, оцу чохь маликаш ду, и хӀу тасаре хьоьжуш Ӏаш, бохуш, иштта хӀуманаш ду оцу аяташкахь. Я хьайн денена хьалха иштта дӀадуьйцур ду. ТӀаккха, хьажал, цигахь кхин шорта, хьо динена, кхин шорта дон, изза оцу лартӀехь дон дукха хьолахь дерш. Изза и некъ бон ша берг. ТӀаккха ца дешна, дуьненан ваха Ӏамош. Масала, Булат, Зайда лаьцна дац? Булат, хьан деши къа дала, Зайд вацара пайхамаро усыновить вина шен кӀант ву аьлла, тӀелаьцна волу. Цуьнга шен ши чӀа яхийтина, юха цуьнан ши чӀа шена, цу шим, дӀасакъастар хилла шена хьаяьлла-кх цо шен ши чӀа шен кӀанте гигана йолу, шен кӀантах отказаться дой, усыновлять бар хьарам дой бераш. Вот эцу чохь оцунах аят ду. Оха, Зайдо шен зудчунца там бинчул тӀаьхьа хьоьга хьаялийтара иза, бусалба нехан дегнаш чуьра эхь дӀадоккхуш, шайн кӀенташ иштта усыновить бина болу зударшийн хьокъехь аьлла. Цо там бинчул тӀаьхьа, когда он удовлетворил своё желание с ней, то есть и цунца вижинчул тӀаьхьа. Муслиме моьтту цунна ца йий? Хьан цел, шайтӀан йолу цел ю аса, шеконе ваккха цел ю аса, шеконе. Жоп ма ялха, ма ялха, котам. Стаг хала ца жин. Халиф. Хаттар ду со хьоьга, хьан да мила ву, хьан ден цӀе хӀун ю, хьо мила ву, хьо хӀун ю дийцина? Со терло ву, тайпана галанчожа ву-кх сан вари да. ХӀетте, хӀун дан ваза? Кхером ца гӀерто? Кхером ца гӀерто со? Собарде, Халиф, ца гӀерто цхьа. Шаьш нохчий ду баккхий. ММУ, собарде, дӀавала нохчий, хьабал бацар тхо муьлш ду, о, кхаьш къастий ду, хьан бусалба мила ву, мила вац. А ваьлла не бац, а бусалба мила ву, бусалба мила вац къастича ваьлла, а мила ву нохчий ша жоп дал. Хьан хӀума бусалба мила ву, бусалба мила вац къастий ду, а? А цхьа нохчашна юкъахь хӀума къастий дац. ХӀунда и догӀуш дерг, бусалба мила ву, бусалба мила вац къастар ду. Хьо дӀахӀетта нохчий тобанах. Хьо бусалба тоба ю, пакистанч, афганч, хренанч, цара дӀахӀетта, цигахь къастий ду, а тӀаьхьа хьо афгани чӀогӀа бусалба вац, тхо бусалба ду, тӀе олу цунна ду, тӀе даннана бусалба ду. Нохчий ша вообще бага ма баа ахь. Со хӀунда аьлча шеко ваккха гӀерта, чу йо хӀара дан гӀерта. Хьо со вообще дага вац, хьо со тӀехула дӀавон. Хьо дӀабохучух кхеташ вац, хьо бусалба хилла, хьо нуьцкъала хьо хьа а веана дац, ва, хьо хӀунда ву бусалба, ва, адам хӀунда ца хуьлу, боьрш хӀунда ца хуьлу, таг хӀунда ца хуьлу, хьо Ӏарбош. Метта хӀунда ца ву бохуш, нуьцкъала хьо метта вала гӀерташ, со валар вац хьуна, цу сагатта ца оьшу хьуна, со хьо вообще гуш а вац хьуна. ХӀунда аьлча Ӏовдал нах бу уьш, страдать дан безаш бу. Кхетайо? Шаьш кхеталц. Цу де Ӏовдал вуй, пускай ты будешь страдать. Суна вообще барбир вон хьо. Хьайн тӀе слишком много внимания привлекать ца оьшу хьуна. Цхьа де чукъар, поймать век, катте, ял цхьа а валина, хьо боху юкъера ваьхча. А хьо цхьа адам ду моьттуш кхета гӀерташ, хьо кхохье, хьуна цхьа хӀума объяснить дан гӀоьртан со, но хьо доций ма хӀиннехь со кхера йистах ваьлла вон. Со чу юкъ тӀе а тасалуш, вистхуьлуш ву, кхечу стагиг. Хьоьца вообще бац хьайн, сагатта ца оьшу хьуна. Хьайн наха вистхилахь, сан кочара дӀа а валий. Труболёт аьлла добавить я. Хьайга нохчийн маттахь деш долу хаттарах кхеташ йоцчул хьо мунда ю, хьо я йона хьо му. Хьайн бух лакха суьйлий бежа хьо. Обар казин. Хезаш ву-кх суна хьо. Хезаш ву-кх хьо мунда. ХӀун ю? Хьо нохчо ву бай? Со сан нохчо велира хьо. Хьо цӀахь хӀунда вац? Хьо нохчий шайн цӀахь ма бу. Хьо Со цӀахь ву, со сайн луъчахь ву, кхо малх дон кхечу дуьнен чохь сайн луъчахь ву со. Нохчий шайн цӀахь бу, шу цхьаьна хьеда лелаш ю. Нохчий шайн цӀахь бац. Хьо сеннил мундиш ве, цӀахь иза тахана нохчий бош вер шей. Нохчий шайн вара. Хьо мичахь вара, со кхара кхочу хьо волче. Мичахь ю хьо мунда? ГӀали тӀехь, Грозный, я знаешь, Грозный? Шу дегге ду шу Грозный, догӀу вала, на откуда я Грозный оле. Грозный ош и дон и ю шу и лозунг. Мичахь ю хьо мунда, хьан адрес да ду, сун личка чу адрес баса, со кхочу хьуна тӀе. Ас иза меки марат ва къамел доккху, хьайн вара ден нах тала, тӀаккха хӀора ду хьо нохчи мила вай. Давай, ла, хьо цхьа А дай, дӀадовлуш вообще, цхьа бер дуй, дӀадовлуш, а цунца къийса ца луш, короче. И ша цу боху, Шай ступор завис. Бабала йола шу суьйле пеш ой дю. Цхьа цунца къийса дала оьшу ма дац, кхуза цхьа бохуш вала, короче, шайга далу чо хаттар дац, дӀавахийша, короче. Хьо цхьа хӀума дара сан дийца, Пхьармат, вай сан связь ца нислуш, иштта даима вуьйш. ХӀара вай вара го вара, мила вара вай Хадижат чича. Мухьаммадег, цунна деана долу. Мухьаммадин деанаг хӀун ду цунна хаийтинарг? Аллахь хаийтина ма ца делла цунна. И варак, ола варака. И Евангелеш, и Тораш иштта доьшуш хилий? Бухари хьадис чохь. Эпоху джахилии выписывал из Евангелия то, что угодно Аллаху, боху цара. Мича шулам ца сунца. Что угодно Аллаху, что не угодно. Но свидетели рассказали о твоей доблести. Ты стоял до конца. Мы прошли голод. Маситта шо даьлла, хан елчул тӀаьхьа, я шу Хадижата елла, елчул тӀаьхьа цо ялийна йолу дуьххьара зуда, хӀара юй, Хавса юй. Теперь ты лежишь здесь, среди камней и тьмы. По-моему, Сауда ю. А Хавса масала зуда ю. Хавса и. Хавса даг ца догӀу суна масала ю. Подигич. Омар йоӀ ю Хавса. Ю, и, по-моему, вообще тӀаьхьара хир ю, он ген хир ю, тӀаьхьара аьлча дика тӀаьхьа хир ю. И цу вара, цу варан, варака ву и, цунгара, цо и хӀу ю, и ши аяташка эдеш долу цо и Евангелие тӀера и дазош, и хьехамаш, иштта оцу тӀе даздеш, и аяташ. И волуш волу Омара. Валлахь, бехк ма билла, Хавса четвёртый ю. Бехк ма билла, ю, валлахь. Четвёртый ю. Хадижа, Сауда, Айша. Ла Сауда хилла, Айша хилла, Хавса хилла, иштта четвёртый хилла. Ас Омаро, ас халиф хилла волу, ас Омаро жуьгташций Ӏама деш, деша а деш, и Тора, и Евангелиш, и цхьа хьа а эцна, и даш долу Евангели, Мухьаммад вахчу де, цунга деша хӀара Ӏамадан деза вай бохуш, и хадийш хазий хьуна? Муха ца кхетар суна? Омар доьшуш хилла жуьгташций чу а воьдуш, жуьгташца хӀун ю, церковь олу цара, хӀун олу цунах? А, ца хезна суна. Халиф, хьо дагахь йитарий и хадис? Халиф кардина и хадис дешар хьуна оха чохь. Кхин цхьа хӀума ду цигахь? Дагахь дитарий хьайн? Омар хьуьйла чу воьдучул дуьйцу цо. Омар, и Омар вахана Евангели а эцна Мухьаммад волчу. Яра тӀе важа тӀе оццу чохь дарвелла оцу тӀера дазош дайина боху, тӀе хӀума хьекхина боху. Иштта дара. Дагахь дуй, муьлха хадис дара, халиф? Ас хьуна дӀакхаллацна, Пальмата, чу Ат-Табарани цара дуьйцуш ду хьуна, чу ас хьуна дӀаяйтина ссылка хьуна. Ас хӀинца цо ваьлча, ас дӀахӀоттина, дӀадоьшу шуна. Булат, ХӀинца. Кхин цхьа хӀума ду цигахь, ю, и Варака веллачу хенахь временно, ну, цига ша ма-дарра, короче, когда он, Варака, умер, откровения временно прекратились, аьлла язйина цигахь. Ду, ду, и суна хаа ма хаьа, цунна хьехам бан, и учитель хӀун олу бара, цу устаз велча соцмазло ша дерг ца хьаяллалц. Устаз велча ца хьаяллалц сецца цунна. ТӀаккха юха ша и деша цхьа таг каравича, и суна хьахетара, и Къуръа ду-кх суна хьахетара, Ӏумари йоӀ цӀерах дуй цхьа. Хафса бохуш Къуръа дуй? Ду, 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 хӀа. Ӏумар ва. Вот, и схьадогӀуш догӀу. ТӀаккха оцу Хафсас юха возобновить дина, Ӏумарс дикка шен йоӀегахула иштта цхьацца дан деза гӀо деш. ТӀаккха цхьа хан яьлча хӀара Ӏумар уже ша хьаайдина хӀара и Евангели дахьаш веана Мухьаммад волчу. ТӀаккха вай шийца иштта дукха сов оьгӀазваьлча, хӀара дар, ша болу ансарш чубевдда, Мухьаммад дарвелла, Мухьаммад дов деш ву бохуш, хадис ду-кх и гобин. ХӀокху ша йистах схьатдахка шу, Муса, Ӏийса бохуш, пайхамаршна шу, цара бохучу хӀуманна тӀаьхьахӀиттахь, ша бохучу гӀуллакх хир дац бохуш, цо цигахь иштта дов дина царна. Лар юьйцуш ву со, лар, 90% ша дерг оцу Евангели тӀера ду бохуш вай, оцу чохь билгалдохуш. Цара. МУ боху, латвеш, латве бохуш ву ша, цхьа дуьйцуш валахь, короче, дийца дац а, и так оскорблять ца веш, короче, иштта тоъал ала деза, ялла вай цо. Иштта хӀуманаш ду. Ала, шича магош дика хетий хьуна, яхача дика хетий хьуна, ала, иштта тӀевала вайша. Иштта шо долу бера ала, Дала де. Царна магадеш ду массо а хӀума. Цхьа эца деша а деш, оцу тӀехь хӀун ду хьожур долуш бац цхьа а цхьаъ. Латта аса дешча а, Къуръан цунах кхета кхоллуш ма вац, а кега а даш, иштта а йича мел дерг а ду, пхьармац, аса пхьармац дуьйцу кху чу, уже дуккха а тӀаьхьакхийлла белла-кх цунна ду. Къуръан дешча чекхдолуш делахь а, цу тӀе хӀумма а кхеташ долуш дац. Кегадан хан еза, корта а беза, дан ма дац. Цо хьан ма баха, ша ламаз даш ву, марха кхобуш ву, и всё. Ша Ӏарби маттахь доьшур дара боху, денен хьалха охьахиъна, доьшур дара ша боху. Уллехь Ӏарбо хир ву ала дешна охьахиъна Ӏаш, нохчийн мотт хууш. Оцу Ӏарбочо перевод деш хӀокхунна дененега, ма хаза юьхь хир яра цунна яри дӀадоьшуш. Царна хӀуманна ойла ян дуй, и хьекъал кхачам бац церан йиш. Оцу чу дохко хӀоьттина, оцу тилламах лаьтташ бу уьш. Телхина нах бу. ХӀара и евангелиш муьлш бу? Тенаш буй, и му ба? Цаьргара хьаэцна евангелиш бара уьш, и вай ши Дики. Дики. Ва Дики. А хӀун ала лууш ву те? А буьйханчу дуьйцуш ву? Евангелие. Евангелие, вари. Евангелие. Жуьгти бу, жуьгти бу. Евангелие, Египетан. Жуьгти бу, бу. И кӀант хӀун дохьуш веана вари, ла у? Да, Костя, дика вош вари иза, да, справки еш веана вари иза. Була, иштта аяташ ду-кх цу чохь, дуй, значит. Дика мел дерг дохуш веанера, дика мел дерг. А. Дика мел дерг, хаза мел дерг, цӀена мел дерг дохуш веанера. Дуй, шу ма дац, дешан хӀума дац. Ӏарбой маттахь доьшур дац а боху. Дена на а ховш гина. Тай алфавит Ӏамо валла еш. Сан дац веза вуьйш вара. Как будто его просили. Баттахь гӀо а ца еш, хаза тийна охьахаьнча ладогӀахь, тӀаккха тӀаьхьа-м кхуьйгу аса. Не-не, кху чохь ву иза иштта, он не первый раз пришёл, он тут присутствует он. Я же наблюдаю там. Думаю, из этих цӀера цхьа вист ца хилла йиш ю, ю, ю. Микрофон ю хьалатий, дац? Шу во, дац? Джинш хеш ду хьуна чу. Хьажа, тӀаккха ойла ас хӀинца. А, и алфавит Ӏамо ваьлла, иштта, всё равно у меня не получилось, конечно. И дика ду аьлла хета суна-м и тахана. И суна пиша долу валахьара-м. Суна зӀе аьлла вара со. Или Мухьаммад санна иштта дӀанисвелла хир вара. Нахана гӀо а деш. Ай, нах, ай, хӀара чохь дерг, хӀара гӀурт бу шуна бохуш. Эй, Дела реза хила, Пхьармат. Дела реза хила. Вайх къинхетам бина Дала ваийтина ву шуна. Иштта цо хьоьгуш долу къа дуй, действительно, цхьана дега ца кхаьчча-кх и тахана цуьнга бен, и просто избранный ду-кх ас даже. Точно вуй хаьа хьуна, дика. Стопроцентная информация. Да, цо, ас цундела бахьанца, хьастош ца баха ас, делахь, просто я горжусь тем, что хотя бы один человек, кто объяснит, что такое, что он несёт, понимаешь? Я этим горжусь. А, понял. Да, дуьне даьржина. Молодец ву. Дала чували. Вай массо а. Амин. Эки, иллешкахь вийца мегар волуш ву вуй? Да, это большая история, между прочим. Если его внести в историю, это всё для будущего нашего поколения просто. Хьажа, иштта сан къам Ӏеха а дина, тила дина, хьаделлаш хилла. Ай, сан де, чохь велахь иштта къонах бохуш, хӀу муха алара, и завидовать деш, дукх вай и будущее дац, цунна тӀекхуьу долу чувоьш, берий, бераш, вот, и так далее. Дала мукъалахь, хаза цхьа къам хила, цхьа пачхьалкх хила, нохчийн пачхьалкх аьлла, вай ваххойшинчул тӀаьхьа. Нахана а, дуьненна а доза а до, вай ваххойшинчул тӀаьхьа. Уже вай хаза маьрша а Ӏаш, цхьа а каро и хӀумаш йоцуш, разорвать йоцуш дац вай ваххойш. Наши, хӀу ю, племянники, хьан кӀент, кӀент, кӀант, и пошло, Дала оцу хене дохийла вай, кӀайчу метта хаза ваххойшина наггахь Ӏаса а Ӏуттуш дуй, хьан валлокх бохуш. Иштта хенахь он подрастает, вот, о будущем, о будущем, наперёд. Я то, что он открыл, то, что он раскрыл, как его вели, и он предотвратил вот эту даппел, щит ваьлла. Дуй? Валал кхин цхьаъ сехьа бохуш. Тур даьккхина дӀахӀоттийна иштта хета-кх суна. Дела реза хуьлийла, везан Дела. Дела Ӏалаш волу. Деке, Ӏер ду-кх вай. Хьанна хуур дара, а? Суна? А, деке. Ӏер ду-кх вай тӀаккха. Деле пхьармат реза хилийла хьуна бохуш, дуй? Да, вайна а вайта мегаш вац аса, мацца хилла, вайна а вайтина-кх аса, вайн мах хаьттина. Дера ву. Дукха валор шу. Лаппал мича воцуш гучуваьлла воккхул само хьалаяьккхина къомах. Цхьа 50 лет кхаьчча, подвижникс Булац аьллий, цо передать диний, Аль-Буракс диний бохуш дац? Иштта вай иггур первый. Тахана чу буьйлуш нохчий хӀунда бац цара хӀума защитить дан? Хьан йогӀург дӀакего бух бац, цо кхин суьйлий ю кхуш. Дера бац, цо хӀунда тӀе нохчий хӀуттур воцу дера. Нохчочуьнгахь доьналла ма ду хьо тӀе ца хӀотта. ХӀета, хьо тӀе ца хӀотта доьналла нохчочун шен чохь карор ду шен кийрахь. ХӀара хӀума цӀена дац аьлла а доьналла каро, хӀара хӀума лартӀахь дац аьлла а доьналла нохчочун карадо шена чохь. Ша вуйр валахь, ша хьалуур валахь, шен доьзал, шен да, нана, хӀара дуьнено ша цӀарах вагор валахь, шена чохь доьналла карадо ма деза нохчочун, хӀара боьрш доцу хӀума ду, хӀара боьха хӀума ду, хӀара Делера хила йиш яц аьлла, цуьнгахь доьналла карадо ма деза цунна шен чохь. А хӀума Дала мукъалахь, в течение 20-30 лет йистйолу ю цунах. ТӀаккха хьан къаьста бу, нохчо верг воцург. Столетиями дӀагӀорг долуш хӀума дац эр Дала мукъалахь дуй. Тахана интернет мел дерг ду. Акха нохчой, кӀай нохчой бохуш хир бу буй? Делахь, Булат, иштта-м ца хила йиш яц аса по-любому. Но сурт дуй, аса кардинально хувцалург ду аьлла хета суна дуй. Акха-м нийса ца элий аса, акха аьллачун нийса ца волий, экха. Да. Ну, тахана долу вай хьал хьаьжча дац, вайн цхьа а уьш Ӏамийна а вац. Эцу цхьа поколение дӀаяхана, эцу доьшуш студенташ уьш кхин никогда цӀа а баьхкина Ӏаг болуш бац. А вот кто дома растёт, а царна тӀаьхьакхуьйг бу, а царна хаа а ца хаа ца гон. Ша ла хӀумма а ца хаьа цунна, дальше он не знает. Хьо, единственное, чохь маьждигаш чу коьрта чу дуьллуш дерг хьаоьцуш ду цара. ТӀаккха нах эцу белла а дӀабовлу бац тӀехьа, шен цхьа хаеча. Къа белла а. Иштта цхьа поколение, ши поколение дӀа ма яьлла, дӀа нислург ду аьлла хета суна. Арарчу ара нах. Ты кто по нации? Чеченец, аьлча. Ты какой чеченец? Ты дикий чеченец или мирный чеченец, бохуш. Иштта хоржур ду вай. Свободный чеченец. Схьаекъалехь, муха ду тахана хӀинца аренца волу нохчочун цунна маьрша ойла йийца йиш йолуш, и цӀахь вай маьрша долчу хенахь, ша волу нохчо маьрша волчу хенахь, кхара пайхамар тӀехула, АллахӀан тӀехула хьо вуьйр вуй, хьо мичахь вуй бохуш, вайна юкъахь къамелаш хила ца хилла, вайна прекрасно хаьа. Цхьа а да, ваьхьна вацара уьш, ицца тӀемаш болий, къам лагӀа деллачу хенахь, иштта кхара къотӀаллин хӀума ши яра суьйлий. ХӀора ши елира корта хьалатаӀо, майра елира уьш, гӀура башхалла лелла йолу нохчашна юкъахь шайн ойла хаийта а ца яхьаш, муьлхха нохчо дӀайина хӀума ши боху идеологи, и хьалаайо ца баьхьаш. Нохчо гӀелбелча иштта тобанаш йоьлура кху жамаӀатий, папаӀатий, мамаӀатий бохуш, и цӀог дойуш уьш. Уьш ша шуна ма хаьара. Ицца, короче, шайна хаьа шуна нохчийн къоман букъ ма тоьхна мостагӀчо кхарна хӀун дира. Бойчий, бойлчий ца буьтуш кхетий хьо. Эцу юха карадеана англи а мажош йоцуш, мажош яц, уже цӀоканаш царна мажош охьа а керчош иза. Я Грузи хуьлий, Турци хуьлий, массо а Ӏуьрг хуьлий, йойда Европе хьа а яьккхина. Тахана а, представь де, шаьш нохчийн къомигара пачхьалкх дӀаяккхийтина долу хӀума дац, и дуьйцуш бу кхин эхь ца хеташ. Юха нохчаша шайн аренца хьалакхиъна болу, Шайца болх меттиг ца хилла арабевлла болу чолакх бераш, лазийна бераш эцна арабевлла болу нохчий бац, цара шайн хала хьалакхиъна долу цхьа чкъор дац, шу хӀокху тӀехь яла еза, АллахӀан закон дӀахӀотта дезаш бохуш. Собар де, шу АллахӀан закон долчу хӀунда ца яхана шуьга хаттар ду. Шу нах хӀунда, шу вообще шайн бусалба дин соблюдать деш хӀунда яц? 40 сура, 144 аят шу АллахӀа баха ма боху шуьга, шу мича йогӀу езаш яра. Пайхамаро хьадисашкахь ма боху, шу мичахь хила езаш яра, шу дӀахьаьжча, кифирш, чиркхаш буй церан гӀалара, уьш гуш, иццал уллехь Ӏан йиш йолуш ма яц цхьа бусалба пачхьалкх йолуш, шайн цӀог сен дойуш? ХӀета нохчий шайн доьзал доьхна хаза, даппа доьхна, массо а хӀокху къоман низамаш, массо а къоман диканиг доьхна, тоьллиг образование а эцна, шайн къоман пайдехь хила сен ца буьту аша? ХӀета шу вообще яху ю? ДӀахаьчча цхьаъ ма яц шу цу тӀехь чекхйолуш. Цхьаъ. Цхьаъ ма яц шу цу тӀехь чекхъяьлла таг. ХӀета шу Ӏад битий ша нохчий? Ӏад ма хьийзадай ша къам? ХӀара цхьана меттехь дан а дац ма олу шайга дӀахаьчча, шарӀ мичахь ду аьлла, цхьана меттехь дан. Вай тӀаккха нохчий муха хӀоттур ду? 500 миллионов йолу Ӏарбой нах йоцу хӀумаш ца хӀоттур ду. Миллиардами долларов ахча долу болу нах. Да, ша хи чу кхоьссина тӀулг санна къайлам бевлла ош халиф, хӀунда цхьа а вогӀуш вац. Ӏелам саг, хӀун хир дала те? Ас боху дукха, Абакар, хӀара шарӀ тӀера вайна диш ду шуна элира вай. Чо дукха дийцина. Вайна дисна. Шек ваьлла ву-кх со, кхана лам вайна кочан боху бац те, шу шарӀ кхолла гӀерташ бу аьлла дуй. Дуккхуза вовшах а кхетта, шарӀ кхуллуш, бусалба де дуьйцуш аьлла дац. ТӀаьххьара вайна дисна. Кхочу байна кхин дуьйцуш меттиг ма яц. ТӀаккха юха хьаьвзина вай бехканца. Аш дуьйцуш ду аса, аш дуьйцуш децахь, оха лелош децара аса аьлла, вай коч боху бу кхочу юха. Тумсос боху, не надо мне, Хасану Халидову, задавать религиозные вопросы, боху, мы политические блогеры. Дера ма йолу шу, ел тоткъаш. Жужи хӀун деш яра 7-8 шарахь? Нохчашна шарӀ дуьйцуш ма яра шу, къотӀалгӀанаш. Хьасан вообще къайла ма ваьлла, гойтуш ма вац иза. Аба, Халид, и Каримов иза, дакъа иза, ма простой цхьа иза, дӀаваллан цхьа, курбе хьаьвзаш ду иза. Цуьнан воккхаволу ваша велахь, аса, цигахь СВО-р вийна, цӀа веана положение аса эр цигахь юьйцуш. ХӀинца церан кхунах Хасанах шай, ацо Тумсосайг Хасани шай политический блогерш ду ша ма аьлла цара. Цундела выступать деш вац. Да, и да, цунна цхьацца бераш связи ду, соьца лоьху. Но кхунах мудак яц, Хасан. Цунна головкех, короче, от одного до трёх ахча луш, короче, движение яц, эр пустить йина. Цунна къайлаьлла ша цхьана дӀакъажина кхоьруш, кхин хӀума, Аллахах чул чӀогӀа ма кхоьру йош. Рамзанех, Путинех, ну, дуьнен тӀе кефиршах. Цунна къайлаьлла ю хӀара. Тумсо йолчу е дӀайо, цул тӀаьхьа Берлинехь гина хӀара цхьана. Короче, хьуна головках от одного до трёх бохуш, цхьа хӀума дара дуьйцуш. Иштта цхьацца каналашкахула хиъна суна. Цунна мудак яц, Аллахе лом дӀалечкъина. Цунах цхьаьна от миллиона до трёх лур ду. Хьан лур ду цунах за миллиона до трёх? Ну, это сказки, шаьш придумать. Леха, хьажа, утка пустить йо, утка пустить йо. ТӀаккха шайн нах бу, хӀара хӀокхунна хаа ма ца хаьа, бакъ. Просто утка пустить йо, дебилаш яц, дебил йо, и карзо йоккху. Дебил йо олу цунах. Адо интернет чохь ладугӀуш ма дуй, массо а уьш карзах йоху, амма дебилаш ю уьш олий, короче, и а хетийта. Дуккха хӀума дуй цигахь. ХӀокхунна головка 30 цент. головка ма яц, хӀокхо хӀун дина Рамзанна, хӀокхо хӀун дина, вообще Россина хӀун зе дина хӀокхо. Цара вайтина варкъе, Россия, Рамзан си вайтина, через Рамзана вайтина варкъе хьавоша, типа мажа вазина. Яр ММО ву бо, хьалатве бохуш яздеш. Хьажа накъост, хьай вагӀо дин Ӏамдай. Он дин ца хаьа, хӀума ца хаьа, кхуза болтать дар бе. Хьан болтать ца деш, хьай жима дин Ӏамдай. И хьайн цхьа ца леш хьавола. Уж хьан ши верс хьалатир вац хьо. Вай кхуза багетий, титам ярий, важий бохуш. Вега багетий. ВагӀо хьай дин Ӏамдай хьавола. Вовшах хьавале бая. Да, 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 хьавала веш, хьавола хьо ца, хьай ца хууш. Хьайна хууш хӀума доций, хьо гайтана хьуна, хӀума ца гӀай, ца дин дуйш воций. Арбо моттар хьуна ца деша хаар бош, а тӀе яздина, хӀун ду хьайна хууш ца хилча, чё сюда приходите, чё-то чесать кхуза. Хьай ца хьавала веш, ца хууш ерг вала веш, хьавола, хьалатир ву, цхьа проблема яц хьуна. Тховса вала, ца вала веш веана со язде ас, хьал вала веш ерг хьалатир ву хьуна. О, хьоьца вийнарг, шайшин юкъахь цхьаьна ахин къамел дийр ду аша. Дийца шайн цхьа хӀума далахь. А так хьан веана кхуза, со оцу меттехь вуй, со Грознехь вуй, хьалатий хьайн камера хьагайта, хьо мичахьара ву, хӀун ву ала там, я гроши кхин са ца гӀерташ. Со Грознехь ву. Со схетал Грознехь волуш. Хьаллатичи йолчу бистхилча новкъа а дацара, шаьш санна, хӀокхарна хаттаршна жоп дӀалуш хӀума ду. Ӏелам нах. Къе положение ю цигахь. Грозный хилча ду цига. Бу, бу, бу. Бу Абак чу болу, ну, таг вакхаве аьлла, пайхамаро къамел, мажа тага вакхо веза аьлла долу хьадисаш ду. Уьш искажать деш муфти ву, цуьнгара бакъдича ваьхьар вац, хьажа хӀокху нахо хӀокху доьшуш суна гина, хӀокхахь ма бац цхьа а кад, уьш нийса ма бу. Ахьа бахара, кхин цхьана а хьахина дац, именно Умму Салемин бен магина дац и таг вакхо аьлла, къамел таг вакхо. ХӀокхахь целый глава ма ю, кормление грудью взрослого аьлла. ХӀара таг йоцу хӀума цу муфтин тӀе йогӀуна хатта яхьар ма яц, цу Грозный ялахь. Муфти, иза муфтият ю вон, цуьнга хатташ йолуш ву. Цхьа кхин веш хиг-хиг ма буй, акхо Грозный аьлча, ша цхьа хьуьнах Ӏаш санна определение ма хилий цуьнан. Цхьа а кхин дешна Ӏелам саг воцуш положение гӀаддайна ю те церан? КӀентий, маршалла ду шуьга. Цхьа, муха эр ду, цхьа хӀума тӀехь. Цхьа юха ойла ю, цхьа хӀума тӀехь. Дела, и бусулба дин тӀехӀиттар санна, иштта и нохчийн хӀуманна тӀехуьттуш балахьара, намного юьхькӀам хир бацара цара. Шаьш лелаш долу. БӀаьрг бац уьш. БӀаьрг бац уьш. Нохчо и Варо, марш бо. ЮьхьӀаьржа кӀамча ца хетахь, юьхь Ӏаьржам хӀуьттур бацара уьш хӀинца санна. Бакъ ду-кх иза, дац, и хӀума хууш ца хилча дац, хӀинца со стороны долу хӀуманна тӀе а хӀиттина, шайна хууш хӀума дац олу, иза а олу, Ӏилма ца девза олу, важа а олу, всё равно эцу тӀехуьттуш а бу уьш, дац, юьхькӀам ца хуьлу царна, цхьа, хӀун эр ду иза, эца динехь догӀуш долу хӀума дац, цхьа тешнабехкий, лимзаллий, цхьа божа доцу хӀумаш, цхьа оьгӀаз долуш хӀумаш, и хӀумаш кийга дуй, кийга чам боцча бовлу уьш, оьгӀаз бовлу уьш, конечно, и тог цхьа оьгӀаз бовлу, да, цхьа вон баганаш яц церан. Цхьа хӀума доцург хуьлу-кх цунах, дац, цуьле шен нохчалла тӀе а хӀоьттина, дац, цигахь мел хилла юьхькӀам хир бара цунна, воккха а вийр вара, цхьамме дас, хьо гази а бохур дацара цуьнга, гӀаз йо а бохур дацара, хьайн бусулба дин ца девзаш хьо вуй а бохур дацара цуьнга, дац, тӀаккха ша иштта цхьа мел а уверенный хир вара и шен хӀуманна тӀехь. Массарна а кхочуш ду-кх и цаьрга, дац, хӀокху чу лелхаш болу, и дукха бу-кх уьш, дац, хӀокху чу пхьармат волчу, раз пурх, дац, хьо нохчи вуй, хьо мила вуй, хьо хӀара вуй, Цхьа дийца хӀума а дац кхера, бух болуш хӀума а дац кхера, юьхькӀам хуьлуш хӀума а дац кхарна, хила а ца хуьлу царна, хилла а бац царна. ТӀаккха и шайга и бусулба дин дуьйцуш болу и шайхаш я, и муьлш бу, уьш молланаш я, хуьттуш, да, цхьа а ма вац царна тӀекхуьуш, кхаьрга бусулба дин дуьйцуш берш а ма бац, наоборот, уьш хьалха а кхуьйсуш Ӏаш ма бу уьш. Кхаьрга дан ма дара, и дин дуьйцуш бац уьш, хоуьйтуш бац уьш. ТӀаккха открыто вешан нохчалла дийца йиш йолуш, и нохчалла дан ма дара дийца а дуьйцуш, даже хӀокхера, хӀокхарна дин Ӏама а деш, Ӏаш ма бу оха чохь берш, дац. ТӀаккха иза а ца гуш болу, важа а ца гуш болу, тӀаккха шу, гӀоли дацара царна боху дара сан, дац, шайн нохчалле тӀе а хӀиттина. Да, лоьхург ма аллара дац, буьтур бац уьш. ТӀаккха буьтург ца хезаш дац, хотя бы шайн чохь мукъане Ӏахьара уьш, дац. ХӀокху юккъе а ца лелхаш дац, цхьамме дац царна медаль лур яц, я ахча лур дац, цхьа хӀума лур яц царна, дац. Чу а иккхина дац, и бага а тоьхна дац, чам боцуш ваьлла дац, оьгӀаз а ваьлла дац, дӀагӀур ву иза, дӀа а вахана, эца ша санна болу, эцаьрга дуьйцург ду цо, ас и элира, тӀаккха цо и дирий, и дирий бохуш, цхьа бажа доцу хӀумаш, нохчашкахь товш доцуш долу хӀумаш кегош Ӏийр бу уьш, нах. И вайн дуьххьара гуш а дац иза. Всё равно гӀоли дара царна шайн адамалле тӀехь Ӏийча дац. Я хӀокху чу а ца лелхаш, кхечанхьа а ца лелхаш дац, шайн адамалла лело шайна хаахь дац, лелийча, юьхьӀаьржа бацара уьш. Ну, факт, кхарна Ӏуьйранна, юьхькӀам хир бац царна цхьанне дена, хӀинццалц а ца хилла, я хир бац. И тӀаккха и нохчийн хӀума Ӏадда а дитина, и Дела Ӏадда а витина, дац шайн АллахӀ аьлла дац, цунна тӀаьхьа а хӀиттина лела безара, юха-юха и Дела вийца а ца вуьйцуш, хазахийтира суна, Пхьармаца аьлча дац, Дела Ӏадвита аьлла. Ӏадвита веза Дела. Делан тӀехь чагӀонаш а ца еш дац царна, эцу АллахӀ ву, эцу АллахӀ бохучунна тӀе а хӀиттина, арабевлла а бу уьш тӀаккха. Шайн АллахӀана тӀаьхьа а хӀиттина дац, цо шайн мел юьхькӀам бо, хьовса беза. И цхьа, ну, цхьа ца товш ду-кх иза, суна цхьа, муха эр ду иза, цхьа противно хета суна иза, тӀаккха тӀехула тӀе дац, шайн нохчийн хӀума цхьа доьхкинчу санна хета суна цара дац. Цул тӀаьхьа Ӏара уьш дац, хӀокху чу а ца лелхаш, вукху чу а ца лелхаш, цхьанхьа а ца лелхаш, шайн чохь Ӏара уьш дац, шаьш хьалха кхуьйсуш духкуш дуй хаа дезара царна дац, хьалха кхуьйсуш бу уьш дац. Цхьаъ вац хӀокху чу а веана дац, цхьа молла вац шуна, цхьа шайх вац шуна хӀокху ван а веана дац шайн хӀума дуьйцуш, я шуьга а ца дуьйцу шуна, я кхечаьрга а ца, цхьаннега а дуьйцуш дац шуна цара. Ну, хӀокху чохь болчарна дуьйцу и дан ма дара. ТӀаккха шуна ца товш хуьлий. Цундела шу хьалха а кхуьйсуш дац, шу юьхьӀаьржа а хӀиттош дац. КӀезий хуьлий, лелакх шу дац, шайна юккъехь дац, и цхьа барш доцу дешо хӀумаш дуьйцуш дац, шайгахь ца товш долу хӀумаш дуьйцуш дац. Шайн дай-нанийн хьалха а юьхькӀам ца хуьлу шуна, йиша-вешин хьалха а юьхькӀам ца хуьлу шуна. Я кхана а хир бац шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Фатихьа. Дела, ца яхьар цхьаллиг цхьа котам, шайн дайшин сий тӀе хӀоттам. Тотакхаш еш ма яра. Хеттича, ворхӀ да вевза шен, 11 да вевза шен аьлла, дӀа ма биллайо, Халиф. Бойуш пайда буй церан сий тӀе хӀотта яхьаш ца хилча, хача эла хила дӀаяьлла хилча. Халиф, юьхьӀаьржа-м хӀуьттур бацара хьуна уьш, бацарий, шайн ден хӀуманна тӀе хиттича? Вазвар хӀуьттур бац, варо. ХӀара дерриг дуьне уьш юьхьӀаьржа хӀиттабо арабовлий, тӀаккха а-м хӀуьттур бац. Уьш юьхьӀаьржа хӀиттина, хӀара дерриг дуьне дуй, деана долу, и хӀуттур ду-кх юьхьӀаьржа. Иштта дайша белла-кх вайн Дала. Со теш ву-кх цунна, ас сайн къамелан тоьшалла до-кх, хьа а волий, хӀокху чохь нохчийн къоман дайша юьхьӀаьржа хӀиттабо хьовсийша, шайн луъ дин тӀе яхьа хӀоттадай, хӀокху дуьнен тӀе мел долу къам далош хьадуьйла боху вай, вай гойту-кх царна, бахьара, цхьа проблема яц. Уьллуш еш нах хилахь ма боху вай цаьрга, варо, вай кхойкхуш ду-кх цаьрга. Хьовсийша, тхо дайшаш дуй, церан бахьанехь тхо юьхьӀаьржа хӀиттина хьовсийша. Тхо дайшам шуьга хӀитталур бацара, хотя бы тхо дайша дина долу цхьа хӀума дац, ХӀокхахь шу дайш нийса ца хилла, хӀокхахь шу дайш оьзда боцуш лелла, хӀокхахь шу дайш боьрша боцуш лелла, хӀокхахь шу дайшкара сакхт даьлла, хӀокхахь шу дайш ледар лелла алий. Тхо юьхьӀаьржа хата бан хӀиттадайша, тхо дайша хьалха ту вай. Тхо дайша сий тӀе кхойчам, тхо гинера шуна Дала хӀун до. Бакъволу Дела вуй цо, тхо дайша сий тӀе кхойта гӀерташ полностью. И хьожа йогӀу цхьа дӀаяьлла хӀума хуьлу, дӀа ма йоккху. Иштта бу-кх тхо дайша. Царна карийна Делаца юкъаметтиг. Уьш хилла кӀентий. Дала бохий, Дала иштта де аьллий бохуш, цӀога а ца дойуш, шайна хиъна царна. Дела реза хир волу хӀума дуй шайна юкъахь нисдан. Цундела церан сий тӀе кхойта гӀертаниг дуьхьарш ву-кх, вайна гуш ду-кх и тахана. ХӀокху гуш ду кхунна, хӀара уггар цӀена хӀума тӀаьхьарий шо тухуш ваийтинарг. Вечча мало, къамела а. ХӀара вай дайша вообще юкъахь вист хуьлуьйтур воцуш стаг ву-кх хӀара дӀавийца ваьккхича. Тахана хӀокху чохь вуьйцуш меттаза, хӀокху чохь вуьйцуш цӀармат, хӀокху чохь вуьйцуш дегаза, буьйха лелла, аморально, вообще цхьа а честь, совесть, кодекс, вообще цхьа а принципаш йоцуш ублюдкаш хета-кх уьш вай дайша лелийначунна хьалха. Это, дера хета, ца хета боху, хьадуьйла вуьйцу вай. Вай нохчий вари дай буьйцу вай, хӀара хаза нах буьйцу вай, хьадуьйлиш, шаьш нах хила боху вай. Вайн дага цхьа а ма дац, Дела вазора дац. Да, хӀинца каши чохь гучуваьккхинарг муха вала? Ледар, ледар. Шайн говра, шайн дашо, гӀап аьлла, каши чохь тӀехь. Каш тӀехь лепаш ду бахьа, Булат. Каш тахана а лепаш ду, четвёртый веке каш тахана а. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь мел бо бахам белчий лур доцуш каш ду-кх цунна. Представь, иццал деза каш ду-кх вай вари дай. Каш дуй, каш и ду-кх. Иштта бу-кх вай дайша. ХӀокхеран каш цхьа тӀулг тӀе а кхуссий, шолгӀа дийнахь мичахь ду ца хууш, шайн декаш. Шайн дайша бицбан хӀума далийна цара, хадис далийна цара. Шайн дайша стаг бохучарна, воррам вуьйцур вац. ЦхьалгӀаниг дагавогӀучунна а далийна, дукха чам боцу хадис. Милосердный, милый, самый милосердный волчо. Уггар хаза мотт бу бохучо. Ца мотт муха хилла, тек беттах стрелам кхетта боху, цергаш йохуш. Булат, и мел долу адам мел чӀогӀа кхоьллина волу иза дац, уццул чӀогӀа кхоьллина ву баха цара иза дац. И мел долу адаманна маслаӀате гӀуш, пример эца, иштта чӀогӀа, термер чӀогӀа вац баха иза. А дӀавойла, дӀакего даьккхаш дац. Вай цхьа, муха эр ду иза? Цхьа самый последний волу нохчий вац, цуьнга а ца кхочуш цо лелийна долу хӀумаш дац уьш. Уггар чӀогӀа кхоьллина стаг а ву и оха дуьнен чохь. И тӀаккха и цхьа обычный волу цхьа нохчий вац цхьа. ХӀун эр ю? Цуьнан гӀиллакхе ца кхочуш, цуьнан уццул чӀогӀа кхоллар. Цуьнан уццул чӀогӀа долу хӀума дац иза. Цхьа обычный, цхьа простой, самый, цхьа цхьанне дена вуйш волуш волу нохчий вац, цуьнан гӀиллакхе ца кхочуш. Церан цхьа хӀума уццул чӀогӀа кхоьллина ву бохуш волу, кхара вазвина лелош волу стаг. Тамашийна хӀума дац и. Молланашна туьйранаш дийца кхаъ вахара гӀо, вайн гуттар узум беш, вайн гуттар ладугӀучарна вайн бӀаьргех хи даккхал иштта узум беш. Пуьчаш ботта, пуьчаш лекха хаьа царна, Ӏама иш. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ва алайкум ассалам, амма баъд. ДегӀар дара, дегӀар дара, вистхила валла, дӀа ца вайара. Кху чохь иштта хьуна хета-хетарг ца дуьйцу, вистхила вала, кху чохь хьехош ца боху, хӀун дохуш, хӀун дохуш вайна, хӀун дохуш вайна? Вистхила вайна, ца шуьга. Вистхила вайна, хӀун дохьуш вайна ала деза, хӀун дохьуш вайна? ХӀун дохьуш вайна? Вистхила вал ца боху, къамел ма дан, хӀун дохьуш вайна ала? ХӀинца цхьацца хӀумаш ду чу, цхьа ши точка биллина, цхьа ши точка биллина, нормально вистхуш, цхьа нормально вистхуш. Ши точка ца буьйцу, иза дуй, хьо хӀун дохьуш вайна, именно, хьо ахь деанарг хӀун ду? Ала. Делла, муха ала бахьа? Сан ас вистхилча, ас хӀун дохьуш вайна хуур ду хьуна хьайна? ХӀума дац, вистхила, дохьуш вайна, цхьа некъ хила бе хьажа, хьо чохь хӀун дохьуш вайна аьлча, хӀинца хьажа, со кху чу велча, со хӀун дохьуш вайна, сайга хаьттича, со цу къамелан сразу далур, хӀара дохьуш вайна аьлла. Хьо хӀун дохьуш вайна? КӀентий, собаре хила, вистхилийта шу ма дац. Со сразу дӀа ма вайла. Халиф. Цхьа дӀа ца вайло, хьо санна иштта чу веана вистхуьлуш ву со кху чохь цхьа а дарж дац хьуна. Халиф со ма хилар. Аьлла хилла со ву шуна. Аша латацина кхайча тера ма чу ваьлла хьуна со. Вай шен къамел чекх ма ца делира. Вай шен къамел чекх ма ца делира, собар де тӀаккха. Во, Халиф. Хезаш ю? Хезна, Турпал. Давай, я, вай. Ца хаттар дай, ца вай, лори соьга, соьга вай лахьара, ас кху чохь вист а хуьлуьйтур вацара. Соьга цуьнга ца хаттар дайтинчу, тӀаккха шайн лаьа дӀа а вой, шайн лаьа вист хуьлуьйтур аш, цо жоп ло. Интересно дара суна. Цо жоьпанаш дала веана ма вац, и угрозаш кисхи веана ма ву иза, мехкий. Жоьпаш дала веана вац, вац, ма боху, цунна цхьа а дин ца дойза, хӀума ца юй цунна. Дин дийца ца вала со цуьнга, просто цхьа хаттар дан вала, цо къамел деш ву чохь. Угрозаш кхийса веана ву, я кнопка итая, камера лата. Эй, а мила ву, ему сказали, сказали. Пускай говорит, угрозаш кхийса веана ву, хьалатия камера. А мила ву ала, мичара ву ала. Ца олий кхузахь угрозаш кхийса ца кхийсаш, хьайн дӀа а ву, хьайн дин Ӏамаде аьлла цуьнга, дӀа а ву, иди изучай дин, а потом придёшь. Хьайна ца хаьа дин, хьайна юххе ваккхий, хууш верг вала веш, хьан вола? Маца вогӀур ву, хьан алий, цхьа встреча йина, организуем встречу, цхьа проблема яц. Дика ду тӀаккха, иштта оха со хезаш хир ву цунна. Оха дуьнен тӀехь мел кӀезиг а ах миллион нохчий бу цӀера бевлла лелаш. Может, кхин а дукха хила мега. Нохчийчохь верг бен нохчи вац элира цо. ТӀаккха ах миллион арабевлла лелаш болу нах нохчи бац боху цо. Хьо хезаш ву йо, Абу-Бакар вара, ММУ вара. Хьо муьлхха дагам ца вогӀу суна. Хезаш ву со Турпалан цхьа хаттар. Элчун. Турпал. ЛадугӀу. Хезаш ву йо? Нохчийчохь ца хуьлу аьлла, иштта элира-кх. Дуьне мел ду ах миллион нохчий къам ду даьржина лелаш. Уьш нохчий бац бохург дара хьан тӀаккха. Аса цуман ответ ло аса муха боху. Цхьа таг хуьлу, примерно, адам ма, цхьана хӀуманна шен махкара даьлла. Не, нохчий бу, не, бац, ас нохчий мила вац бах олу ас. Цхьа таг, хӀора таг шен-шен бала болуш цхьа таг ву, цхьа таг шен больнице вахана, цхьа шен лазарна, шен цхьа кхин проблема хилла, шен махка валавеш нисло. Но цхьа шен цӀахь хӀума шега ца дан делча, цхьа махках ваьлла, генна а ваьлла, цхьа хабарш юьйцуш верг соьга хаьттича и нохчи вац. Иштта боху ас, Турпал. Хьуна хьо вац аьлла хета нохчи ву, Аллахье лай вогӀу. Лоьхург хезна Дела дас, дӀа ма вай. Давай, ладно, да, хьайн вай дин Ӏамаде, хьан вулан, запарили. Яр пашман дохуш, хьан йо, кхузахь болтать деш везаш ву. Цхьа дин защищать, хьан йохуш ерш, дин дойуш хӀума яц. Аша еди, аша вежа йиди. А валлу Ӏамаде хьайн дин, хьо дин дойуш вац хьо. Хьайн хьан боху, хьуна дойуш дац, хууш вац хьо. Болтать ца деш кхуза. Дин дуьйций, ца юьйций. Дин хӀу ю ца да, цо до нахана дӀахозуш дерг, хӀу ду ца го больнице. Хьан ярза а гӀаза хьо ма яр йолу больнице. Хьо санна йолу гӀезаш яц, уьш бахьана арабовла бу цигара, хьо санна йолу гӀазо шен дог ойла юй, хаийта йиш йоцуш. Хьо санна йолу таг йоцу хӀумаш яц, Аллахьа лайш ю шу котамаш, шун Путинца котамаш банаш нормально. Больнице хӀун бан беш бу? Европе бан больнице хӀун бан беш бу дийца? ЦӀахь хӀунда яц хьан и больница, яц хьан маьждиг ду, больница яц цӀахь лартӀахь. ХӀунда баха безаш бу Европе бахана операци яйта, кхеге, цига баха хӀунда баха безаш бу? И дийцахь цул шен вукху больнице бахана и метта. Больнице Европе хӀунда йош ву? Оццул чӀогӀа да цӀахь дика ду бохуш хилча. Ах миллион боху? Да, ах миллион. ДӀабахана цу метте. Больнице ваханий кхин, больнице Европе хӀунда воьлча саг, шен цхьа гӀуллакхана больнице ваханий. А цӀахь хӀунда яц и больница, а? Больница оьшуш ма яц хьуна. АллахӀа базанаш ю. 1500 АллахӀа Собар дай, больница, маршалла ду шуьга. Больница хӀун ду, эмкалли, хьатӀе, хурманаш яц цигахь финик. Финик ши Тминна ду, Асан, тминна ду, валар дуй, цунна хьалха ца воккху хьо цо, кхидолу мел долу лазар дац. Тминно лечить деш. Бусулба дин ди, АллахӀа тешаш вац. СМ, хӀети, хӀети. Сурт дайта нана хьуна, хьажалахь. Всё, это самое, Бубак, маршалла. Никими, цхьана телефон, ши телефон эца нахе. Вало, цули выясни де, почему больниц нету, почему люди вынуждены больница хӀун баха безаш хила уьш. И цӀа выяснить дай, хьаввал хотя бы из выяснить дай. 1500 маьждиг дина цигахь. ХӀунда дина? 1500 маьждиг дечул 1500 больница йиллина елара цара цигахь. Цхьа а дин ца хууш, молланаш а ца хууш цигахь, ретрансляторш а хууш цигахь. ДӀавало, латвийр вац хьо, дӀавало, хьайга дин Ӏамбе аьлла вега. Я хьайца дин хууш вега, хьавала веш, хьавола. Дин дийца веана ву йо, ву, хьай дин Ӏамадай, хьавола. Я гӀолем, да? Нохчи мила, нохчи мила, нохчи мила вац, хьо шуьга вац, представь, нохчи вуй хьо, хьо нохчи вуй, нохчи иштта хилла. Нохчо хьо санна дӀаелла хӀумаш-м ца хилла шаьш хилла цкъа. ХӀета хьо санна дӀаелла нохчи суна-м яц цкъа гина. ХӀун ю шу хьан йохуш, муьлш-м хац. Дин защищать бохуш, хӀун ю ца хаьа цигахь, яздина хӀун ду ца хаьа. Эхь ду нохчичун дин. Я Абу Бакар, я Абу Бакар, мо куьг шаьш дистхилла цуьнга. Маршал. Албуракъ хӀун ю ца хууш, бусалба стаг ву. Аса, Албуракъ хӀун ю ца хаьа, хаьа цо, представь, хӀара пришмандок 50 раз дийнахь ракам латта дезаш долу, 5000 ракам латтитинарг ма ю Албуракъ. И Албуракъ ца хилахь 50 раз ракам. Хьо чу яла хан хир яцара хьуна цунна. И Албуракъ ца хиллерий транспорт. Тахана хьо чу яла хан хир яцара, ракам хӀоьттина жизнь чекхъера хьуна цунна. Халиф. Мо деш вуй те? Маршал ду массаьрга, истер варс. Маршал гани. Маршал хир. Нохчий аьлла, церан ала йиш яц иза, цара шайна ойла яхь. ХӀунда аьлча цара динан противоречить деш долу и нохчий хӀумаш уьш лело йиш йолуш бац, цара и дуьтур долуш ду, а вай и дита йиш яц, хӀунда аьлча нохчий хӀума долу дела. Цхьадолу хӀумаш дуьтуш, важа лелош нохчий лела йиш йолуш вац. Хержаш, нохчий хӀумаш хержа йиш йолуш дац. ТӀаккха иза лицемерие ю. Стага определиться дан дезаш хӀума ду хӀара. Со нохчи ву, шу нохчи даций бохуш. Ду-кх хӀокху чохь берш, нохчи бу-кх. Нохчи хӀума ду-кх хӀокху чохь дуьйцуш дерг, лардеш дерг. Аша Ӏарбо хӀумаш ду. Аша шаьш бахка эцу дин дохуш дац, нохчаш ца магош, нохчаш тӀехь долу хӀумаш дуй? Нохчаш цкъа тӀелоцур доцу хӀумаш дац, нохчаш и леладахь, массара тӀехь деттар долу хӀумаш, аша микаш ду бах, и пайхамар лелийна дела, ахь шу нохчий хуьлийла дац. Шаьш муха определиться дайша. Да, стаг ша кӀелхьарваккха гӀертар дика хӀума ма дац, шена ледар хӀумаш магадар дуй? Дош дац, иштта лела ца веза. Нохчий хӀума даиман дӀалело дезаш дуй. Дин тӀе кхаьчча, дӀатоттуш, схьатоттуш, шу нохчий баха, шу йиш йолуш дац. Шу бусулба аша тӀелаьцний, всё. И мел долу цо лелийний, и мел долу къобал деш, дӀалела дезаш ду шу. Нохчий баха аша йиш яц шу. Эций шу? Шу дац нохчий баха дезаш. Тхо ду оха боху. Оха ала йиш йолуш. Аша Ӏарбийн нашид доккхуьйту, о, нохчийн эшаралла хир. ХӀета шу нохчий, аша микаш дац ба, эшар хала ву тхьама. Но Ӏарбийн нашид аша шун микаш ю. Шун мел долу хиц аша и Ӏарбийн кучамаш тӀеюхур ю, цхьа еш йоха буьйлабелла. Церан мел долу цӀераш, мел долу гӀиллакхаш уже. Ба шу хӀун нохчий хуьлу аша церан гӀиллакхаш тӀеюхуш хӀун нохчий ду? Аша баха дезаш дац иза, шу дац и баха дезаш дерш. Эхь дуй? Не, шун хӀун моьтту, а? ХӀара нохчий дӀабойла моьттуш дац шу? Аша шайн хӀуъчу кепара хӀара нохчалла хийца а хуьйцуш. Эхь ду шуна, аша и хабарш йийцарх баха шуна-м шаьш цхьаъ ду моьттуш. Суна ца хета шу. Дера ца хета. ХӀунда аьлча шу со стороны оценка елла йиш йолуш ву-кх со. ХӀунда аьлча со нохчи ву аьлла дела. ХӀунда аьлча со нохчи ма чекх. Аша и нохчи хӀумаш дуьтуш ма ду. Шу Ӏарби хӀумаш хьа а етташ, шуна хӀун моьтту, шуна оценка елла нах бац моьтту шуна? Шу дац нохчалла йийца йиш йолуш дерш. Тхо ду. Аша нохчийн маршо юха. Сом делча, кхетий хьо? Цхьа наха яьккхина йолу дац. Аша мел долу ма нохчийн бина болу тӀом маршо яккха яьлча, аша джихад динера боху, мел долу Ӏарби хӀуманна тӀе а тетташ, мел долу цӀе хуьйцу аша. Шуна эхь ца хета, яхь-юьхь яц шу. И нохчийн йолу яхь-юьхь юй? Аша и мел дӀа а яьккхина, и цхьа подменить дина, кхин нохчий ду бохуш дац. Аша кхаьчча-кхаьчча нохчийн юьхь Ӏаш хӀиттош бу-кх. Иштта бу бохуш болу нах, чан нормально нохчалла чекхболуш нах бац-кх. ХӀунда аьлча яхь-юьхь, гӀиллакх цаьрца йоцу дела, и нохчий ю бохуш. Аша и ца алахьара дика дара. Аша баха дезаш дац нохчий ду. Хетий шу, шу дац и баха дезаш, шаьш бусулба ду ала. Шу до Бангладеш шу вежарий бу, Пакистанехь берш, Египтехь берш шу вежарий бу, аша бусулба вежарий бу. Шу ду, шу вежарий бу, шу ду бусулба. Но Бангладешехь берш нохчий ма бац. Шу вежарий бу уьш. Шу бу уьш вежарий, кхетий хьо? Сан вежарий нохчий бу, сан Бангладешехь, Пакистанехь, Египтехь сан вежарий бац, Мавританехь. Шу вежарий бу уьш бусулба, кхетий шу? Нохчалла ма баха, кхетий шу? Аша и нохчий цӀе бехйина юьхь Ӏаш хӀиттадо аша. Вели со. И со тӀехкхуьуш ма вац хӀара, и тӀулгаш леладар лор тӀехь дац ала, вешех йиснарг ялар лор тӀехь дац, шича ялар лор тӀехь дац, боьха хӀума ду. ТӀаккха кӀентах йиснарг иза боьха хӀума ду. Дуккха ду-кх, и хӀума шен боьха хӀума ду, аьлла, нохчи вац, вац, яха. Цу тӀехкхуьуш вац со, цу. Абак, ас хьуна яйтина хьуна хьайна аьтту бала, хьажан цуьнга. Селхана ду иза. Хьаьжира со, хьаьжира. Селхана ду иза, яйтина иза. Вай гӀалахь ду иза, шуна гина хир ду иза, йоӀ ю. Духар ду. Бусулба дин къовлелла ю иза, еха ю иза. Шу цхьа а хӀума, цхьа а шу нах ца хетий, я в любом случае боху, шолгӀачу дийнахь йийна бара, йийр яц, и санна ца йоьху. Къовлелла ю, чӀогӀа бусулба таг ю иза дац, еха ю иза дац, за рулём ю иза, еш яц и хӀокхара. Ну, хӀокхарна цхьа швабра йийна хир ю, и санна е ца йоьху хӀокхара. Но бакъ ду, нохчий елхьара лелар ма яцара иштта. Ну, хӀокхара бусулба гӀалахь ду-кх иза. ГӀалахь ю-кх йоӀ хьагойтуш. Шуна гина хир ю иза. Сайн гинчу хенахь со цец а кхоьллира иза хӀума. ДӀа и гина, йийна бохуш дац, и цхьа хӀума долийна кхара. Кхара йийр яц цунах, швабра йийр ю, кхайн кӀордор ю иза дац, и вахь кхуссур ю цара. И бусулба ду бохуш долу хӀума дуй, эцу тӀехь дац, гал бохуш бу и зударий дац, уьш цӀа а ца хилла, я нохчий ца, ну, нохчий йоӀ карор яцара хьуна шуна. А и къовлелла ю шуна, шу бусулба динехь ю шуна, дац. Къовлелла ю шуна, иншааллахӀ бохуш ю шуна, и АллахӀ бохуш ю шуна, дац. За рулём ю шуна, шен дика петта яьккхина ю шуна, дац. Шуна массарна ден детташ ю шуна, дац. Шух цхьаннех езаш а яц. Шу ю-кх иза. Шу бу, тхан нохчий ма яц хьуна иза. Тхан нохчий иштта цӀа а лелар яц. Шен бух болуш ю, но ала йолуьйтур яц шен наха, эцу кепара йоӀ. А шу бусулба нахе хир ю иштта йоӀ. Юкъ-ваьртара варц доцца олу, къинтӀера валла. Бусулба дино шен магош долумаш нохчаша ца магадо вайна хууш ду-кх. Бусулба динехь мегаш долумаш дуй, нохчаша мегаш дац ледарумаш долуш, нохчаша къастийна. ЦӀена нохчи волу стаг вац, цо къастийна ду и. Шен нохчалла дӀакхехьа гӀерташ волу стагана кхидӀа а, доьзална дӀакхоьхьуш, и къоман бала а беш, бала а бош волу стаг вац. Цо бусалба динехь могуш долу магор дац. Нохчичо магор дац. Ну, хӀара цхьаболу нах нохчий бу бохучара магийна хӀун дац. Цаьрга диснарг хӀун ду, нохчий бу бахар дисна, цаьрга кхин дисна хӀума дац, нохчий бу алар дисна цаьрга. ХӀинца кеста иза эр долуш дац цаьрга. Иза, между прочим, олу цара, бусулба нохчий ву олу. Бусулба вац, нохчий вац олу, иза юкъа дагдера кхана. Хьадийцарехь, ас юха Бангладешехь берш нохчий бац, бусулба бу уьш. Уьш нохчий бац, Дагестанехь берш нохчий бу, бусулба бу, а? Яц, яц. Я яц, я яц. Сан хан мел йолу, хӀокхарна ма эхь ма ца хета олий дац. Юьхь тӀехь уже нохчалла дӀаяьлла ю, юьхь тӀехь уже гуш вуни, и нохчи ву-м го хьуна, только уже хӀун нохчи ву, нохчи вуйса хьуна, сонна и тахана и маж вуйса, хьалха-м юьхь ца хаза, шен йиллина юьхь йолуш, цхьа взгляд шен кепара йолуш, взгляд из-под лобья йолуш, шен маьрша хьоьжуш волуш, дагадогӀу суна нохчи иштта. Йоьдуш походка, юьхь шен ю цхьа, юьхь цхьа, муха эр ду, шен паргӀат гора-кх нохчи. Ну, тахана нохчи муха го вайна, и маж эцу манца го-кх, мича кхаьччи ба иза. Дера го-кх. И тахана, так, селхана ду. Вон сан метте. Ну, тӀехьажар уже нохчи вуй гуш ву-кх суна. Ас ба эцу ву нохчи вуй, ву ба. Ну, тӀехьаьжчи го-кх уже. Тахана маж мел долу ма ба иза. Элхьамдулиллах, субханаллах. Ну, хӀун ду? Кхуза, элхьамдулиллах, субханаллах. Хьайн нохчи ма ала, хьасто йиш йолуш дешнаш ма ду. Ӏарбий маттах бен Дела хьасто йиш яц те? А? Нохчий мотт ма бу. Дела цхьаъ ма ду вай. Вай Делах тешаш ма ду. Но Ӏарбий маттахь деха а дезаш, Ӏарбий маттах мел ло хьесто везаш, мел долу Ӏарбий тӀе а лаьцна, Ӏарбий махка вахьа а таьӀа, схьа а таьӀа, ваха ас хӀун, со нохчий ма пайда боцуш даккха дезаш ду, сайн нохчий ма. И мел долу Ӏарбий хӀума тӀе а вирзина ба иза. Ваха дӀадолий вай нохчий долчу, а? ДӀадоьдуш ду кхара. ХӀокхарна эхь, яхь яц кхин, хӀун ю ца хаьа кхарна. И тахана и дӀадевечу и чохь ба, и сайрин цхьа кӀезиг нахехь ду хӀара нохчалла хӀун ду хууш. Уьш дӀайоьллуш, и царах уже нохчий хир йолуш яц. Уьш нохчий хила гӀерташ бац. И маьждигаш цундела и нохчалла дӀаяккха деш ду, аьлла ма ду ас, элира 2009, 10-й годехь. И нохчий гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дӀадаха, иза динца дӀадохур долуш ду шуна аьлла. ХӀорш ас боху, хӀорш уже нохчий болчу дӀаболуш бу хӀорш. Хила гӀерташ бац, тахана просто бу олу кхара. Окхара нохчий маца бу эр бу, Европе сдаваться долчерний эр ду, цхьанхьа кхин долчерний эр ду уьш, а уьш бусулба бу уьш. Цхьа по времени, по месту, по обстоятельствам харш кхара, бусулбий, нохчий выгодно долчу иштта бу уьш. Иштта, хац. Новкъа ду-кх нохчо хӀара нах. Вайн Делах тешаш хьалха а хилла ду, хӀинца а хилла ду. Но вай тешаш волу Дела хӀинца а вай тешаш ду. ХӀорш цхьа Ӏарби махкахь ду кхин мел долу ма эцу вахьа тешаш дуй. Дуьне махка мел берг цхьаъ бара, латта цхьаъ ду, хӀаваъ цхьаъ ду. Хац, эцу а вар вирзина цига я Дела а вац вайн хууш ду. Дала шех тешаш верг цига вирзина, вахьа те пхи-оза оллийла а дац, шех тешаш волу стаг эцу махка а верзина, цо муха олу эцу махкара, цунна Делах тешаш верг цига хӀун ду? И цунна эцу вахьа те ба иза, Делах тешаш волу стаг. Ӏарби маттахь тем более къамел деш ву-кх, Делаца къамел дар ду олу, Ӏарби маттахь ву. Нохчийн маттах, хьайн махкахь маьрша, хьайн маттахь Деле деха мегаш дац те? Делах тоба бохург да деш, теша а тешаш. Ӏарби маттах и цӀог хьалий тоьхна вахьа ца теара ба иза. Иштта къастош ду те Делах тешар? Иштта къастош ма дац Делах. Делах тешар леларца къастош ду. Эцу шайн къоман гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуй дика хӀума. Нохчаш вай тахана хӀара вай гӀиллакхаш лела дан вай нах далахьара ба иза. Тахана пайда боцуш ма делла, хӀунда аьлча вай гӀиллакхаш тӀера вай дӀадевлла дела дуй. Вай гуш ма ду вовшийн тӀехь динарг. И оккха крайность цхьаберш лелхина, вукху крайность уьш лелхина. Цхьаболу крайность гӀазкхийн агӀор лелхина, уьш Ӏарби махка агӀор, нохчийн некъа тӀехь цхьа а вац вай, нохчийн хӀума лардеш делахьара, хӀара крайность вай хир яцара. Ас бахьана шайн ка дала, и цара къа ца хеташ, арш хьоькхур долуш бу, шен агӀор бойур болуш байъний вайна хууш ду. ЦӀена нохчий ойла йолуш, нохчий бала а болуш, нохчий къоман ойла йолуш дан хир дацара шуна. ХӀунда аьлча и нохчий орам буй, цу тӀера дӀасакхийсабелла нах бу уьш. И ду и. Хьалха алара, первый тӀом баьлла, нохчий тӀом бийр бац алара вовшийн. Ну, гезар йойлара вайн, яьссумаш, раман хуьлуш ма яй, а гӀазкхаш эца яьссумаш тӀе ставка йира. Уьш хьалхехара, туьрма чуьра араяхара. Шайн дайшкахь болх беш хилла нах араяхара цара. Шайн дайшкара болх беш хилла нах. Тахана иштта хьадохуш ду. Нохчий къам мохь таӀийна ду тахана. ТӀаккха шу нохчий даций, вай, тӀаккха тхо дацахь, шу шаьш нохчий дуй гайтийша? Аша гайтий шаьш ду шайн леларца, шу нохчий лелар ма дац, аша лелош дерг гуш ма ду. Шу кара сом дарца Ӏарби махка довда, и тиге дахьа вай. Цига вахтеаш ду шу, хьалтеа мотт, цӀе, мел йолу Ӏарбо ю шу. ГӀиллакхаш церан хьаэцна аша. Шу хӀун нохчий ду шу, аха? Шун дисниг хӀун ду нохчий? Эхь ца хета шуна? Шун цхьа а шайга ала стаг вац моьтту шуна, эш окху чохь бен ледар нах хета шуна? Ой, лета дезаш ма даций вай, вай кхетамца къастор ду-кх, мила ду аьлла. Нохчий мила ву? Шаьш нохчий дуй гайтий шен кхетамца? Дистал. Гайта. Дам деза. Минбар тӀе а вале, имамега 4:24 аят деша ала, хаза шайн жум гулбеллачахь массанна предопределение аяташ деша ала, массанна чохь. Иштта имам хила веза, ша ма-дарра аяташ дӀадоьшу, массо а гулбеллачахь, нохчий гулбеллачахь совгӀанне. ТӀаккха гучудер ду шуна оцу чохь нохчалла мичахь ду, ислам мичахь ду. Деша, хаза эшар а ца лоькхуш. Ӏарбий маттахь цхьа и лела кхе, юха нохчий маттахь вай гуттар тӀе куьг хьоькхуш, тӀе мотт хьоькхуш, ша дерг хийца а деш, кӀаддеш, марздеш, и эшар а ца лоькхуш. Хаза минбар тӀе а вале, дӀадеша, ша ма-дарра. Булат, да того пайда боцуш даьккхира кхара, вай халкъо хьегна йолу Ӏенийн цӀа дац, къоман маршонан дуй, национально-освободительное движение олу-кх. Бусалба нах ма бацара меттахбевлларш. Вай до первый тӀом болу джихад аьлла дуьйладелла ма дац, вай дуьйнан джихад дийр ду, цхьа аьлла ма, вай эцу момент яц чуьра, вай къам маьрша дер ду аьлла арадевлла. ТӀаккха дуьне уже хьоьжуш бара, вай хӀун лаьа хоржуш ду те аьлла. ТӀаккха гӀо дийр долуш бара вай, нормально неӀ хаьржина дӀадахана яра. ХӀокхара и неӀ, джихад, хӀара и ваза аьлла, и хӀума цхьа доцу хӀума ду. И даже маьршо езар дац джихад бара. Цхьа а цунна начало, конец йолуш хӀума дац. Уьш мичахь совцур бу, уьш бу паччахь кхолла еза, цхьа а хӀума долуш дац. Дуьне хьоьжуш хилчий вай цхьаммо признать дийр долу, гӀо дийр долу хӀума дац. Наоборот, мостагӀалла дийр долу. ХӀокхара вай Ӏенийна долу цӀий яьккхина маьршо мел долу, тоьхна джихад иза важа цу, цу аьлла вай мел долу дай и кхара. ХӀокхара и дийр долуш ду. ХӀунда аьлча нохчийн къомаца кхета цхьа а интерес, уьш Ӏарбий махка хьоьжуш бу уьш. Кхара халиф веза. И халифан кхара хоржур волуш ваций? О, Ӏарбаш хоржур волуш ву. Но эцу халифан тӀе а хӀиттина, цо бохург деш уьш дийр бу уьш. Но нохчийн халифаш болуш делла бац, нохчий шайн маьрша хилийтар, шайна цхьатерра бакъонаш йолуш лел бу. Демократи хили нохчийн юкъа. Шайна цхьа нах тӀе а хӀиттина, цаьрга охьатаьӀа бойтуш делла бац нохчий. Но Ӏарбашна юкъехь хила, хӀокхарна халиф веза, хӀорш царна охьатаьӀа лууш бу. ХӀокхара харжур волуш вац, шайга а ца хоьттуш, цхьа хаьржина болу нах бац, цунна охьатаьӀар болуш бу, хӀа, хӀорш нохчий ма яц. ХӀорш охьатаьӀар йолуш хӀумаш ю. Но шайн ка далахь, Нохчийчохь цӀий Ӏанор ду. Ас ма-аллара, кхечанхьара цхьа мел йолу бусулба бомбаш чу а яьккхина, Нохчийчу до Сирехь санна, шайн доьзалш а бохьуш, Нохчийчу а баьхкина, нохчий цӀий Ӏенойтур ду хӀокхара. ХӀумаш йоцу дела бац иза. ХӀунда аьлча хӀокхара дац сабар даьлла, шайн махка а дила, оха тхайна юкъехь йистехкур нохчаш эр дара. Но хӀокхара хӀун дийр ду, хӀокхара бусулба вежарий ю, хӀара ю бохуш йолу цхьа хӀумаш чу а яьккхина, нохчий цӀий Ӏенор, цара вуьшта боцуш болу бац иза. ХӀара къам декъа а декъа, хӀорш и нохчий бу хӀорш. Нохчий бу. Кхара пайда бина хӀума дийцийша. ХӀорш ялсамане бан гӀерташ, хӀокхарна гур еш буьйцуш кхиниш, и мел ялсамане бан гӀерташ, шайн къоман тешнабехк бийр болуш нах бу хӀорш. ХӀорш маьрша нах бац. ХӀокхеран хьехамашка ладогӀий, питташ бу кхеран мел болу хьехам. Питташ туьйранаш дуй. ХӀокхеран просто и туьйранаш дукха ладоьгӀу, ву хӀара-м дин хуьлийла а ма дац аьлла, ойланна иштта хьавеана-кх. Просто и цхьацца хӀумаш суна ца хаьара. Но тахана хьавеача, хьормат кхечунга цара хьадийша, кхечара ю Ӏарбе цара, шаьш дуьйцу, шайхаш дуьйцу ладогӀалаш вай, хӀара дин хуьлийла а ма дац, хӀара арабский цхьа древний, шен цхьа дикий арабский хӀума ма ду хӀара аьлла, дац? ХӀара гӀиллакх хуьлийла, Делан иштта хуьлийла а ма дац, ну арабский Аллах ву иштта. И до Ӏайш Даьла олуш хилла цо, до Сауда, и цхьа миллиард галактикаш кхоьллина волу стаг до, Мухьаммад до Ӏайш Даьла, догахь и де, догахь, цунна тӀе лата, хӀокху хьаяккха бохуш лелаш хилла-кх, Дела вац. Миллиард галактикаш кхоьллина волу стаг вац. Хаьа цо, Мухьаммаде къамел деш, и зудчун и хьавел, хӀокхунна ца де, важа де бохуш, да? Эхь ма ду. И дин ду бохуш дац. Но вайна хеза дац и хӀумаш. Ца хеза. Но эхь хӀун ду тахана, моллаш, и ха хууш, и ха хууш, и луш долу сом дарий шайна? И хууш яц шайна, и сом бахьана долуш дац, и питана йоцучу халкъана дац. Мел къоман мостагӀий хила беза и моллаш. Представьте, шайн къам иштта охьатаӀош бу-кх. Уггар боьха хӀумаш и моллаш, и дин ха хууш, и питана йоцуш дуй? Эхь ду шуна. Уьш нохчий бу ала бац, иза нохчий къоман мостагӀий. Нохчий бу баха йиш яц церан. Тахана къам маьрша далахьара, хӀара иштта хир ма дацара. Нохчий къастор ма дара шайна юкъахь долу. Дистхилча. И цхьа ши-ши агӀо ю хӀуманна. ХӀинца тахана вайна гуш ду иза, селхана а гина вайна иза, тахана а гуш ду, кхана а гур долуш ду иза. ХӀинца и шайн АллахӀаца Дела вуьйцу цара, Делаца бохуш дац, Далла тӀе цара вац, цхьа а аят даийтина а вац иза, цхьа а хӀума даийтина а вац иза, бакъ ду, шена ала хӀума дитина а вац иза. И Пхьармате, хьо бусалба дин луьйш ву хьо, хӀума даккха гӀерташ ву хьо, хӀума тӀекхуллуш ву хьо, хьо гуттара а бусалба дин луьйш ву хьо бохуш дац, уьш чу боху уьш. Церан и хӀун АллахӀ хила веза, Пхьарматаш шайна лелоьцуш, и хӀун АллахӀ хила веза те уьш? Эцу вай Дела ву, и вай Дала ма ца дитина шена ле агӀо, цхьа а агӀо йитина ма вац иза. Цо цхьа а аят ца даийтина, цхьа а суна а ца даийтина, важа а ца даийтина, цхьа а хӀума ца даийтина цо вайна. Цо вайна ша дерг делла, ша деллий хаа а хаийтина, цундела вайна хаа а хаьа и вуй, вайна иштта тешалла дуй, даций доцуша, вайна хаьа и вуй. И цунна, цо шена ала хӀума а ца дитина, вай Дела ву. ТӀаккха и вай Дела а вуьйцуша, ара а бовлуш дац, и шаьш АллахӀ, шайн АллахӀ хьалаьцна хилча дац, цо даийтина аяташ хилча, цо даийтина долу и хӀума, и хӀумаш а ца девза кхарна, цо даийтина ду а бах иза, цо даийтина хилча, и хӀун АллахӀ хила веза, Пхьармат шайна лоьцуш я вай лоьцуш. И хӀун муха хилча ду иза, дац? И муха мелла кхетам хила беза эцу хӀуманна тӀехь, тӀаьхьа ца кхуьу эцу хӀуманна. И тӀаккха и муха хир ду, тӀаьхьа ца кхуьу. Ну, факт, и вай Дела юха а, юха а хьалха. И тхан Дела Ӏадда а витина, шайн АллахӀ валахь дац, цо бохучунна тӀехь чекхдовла нах шу далахь дац, тхо даккхийдийр ду шуна шу. Оха шуьга хӀума бохур дац шуна, баьхнар дац шуна. Ну, бакъ ду. АллахӀ баьххийра бохуш а дац, тхан нахана, тхан Делан тӀе хӀума кхуллуш ду шу. И тхан Дела ву аша вуьйцуш верг дац. И тхан нах ду, бу аша чам боцуш бохуш берш, оьгӀаз бохуш берш. ХӀумма доцург ду аша тхан нахана кхуллуш дерг, тхайн Деле а волуш, тхайн муха лела деза а хууш, хӀун дан деза а хууш, муха стаг дӀаволла веза а хууш, йоӀ маре муха яхийта еза а хууш, кӀантана зуда муха яло еза а хууш дац. И Мухьаммад-пайхамар хӀокху дуьнен чу вала а валале, тхайн Деле а волуш, хилла нах ду тхо. Тхайн маьхьсеш хилла тхан, тхайн бӀовш хилла тхан. Тхайн анаш евзина тхуна. Космос олу цунах, космос евзаш, математика евзаш, хими евзаш, тхайн муха шелте еза а хууш, маце еза а хууш, и баттара муха яккха еза а хууш, маца яккха еза а хууш. Аьлла долу хӀумах жоп дала дезий а хууш, жоп деха дезий а хууш. И шегара доьхур дуй хууш, и жоп шегара ца далийта а хьожуш стаг. ТӀаккха и ша жоп дала дезий хууш, шегара ца далийта а хьожуш стаг. Иштта цхьа бух болуш нах дара тхо, тхайн Деле а волуш, тхайн Делин ала хӀума оха шуна цхьанне дитина а дацара. И тхан Деле а ца вуьйцуш дац, шайн АллахӀана тӀаьхьа а хӀиттина, шу лелаш хилча дац, и цунна, цо хьагайтина, шайна хьадаийтина долу аяташ царний аша и дан ма-дарра дӀадуьйцуш хилча, аша юьхькӀам беш хилча, шуьга цхьамме дац хӀума а бохур дацара. Шу тхан Деле тӀекхийдаш ду шу, тхан гӀиллакхана тӀекхийдаш ду шу. ОьхӀазло ю аша тхуна юкъе яийлина. Зудайш юкъехь а, шича-маьхчал юкъехь а, йиша-ваша шина тӀехь а кхетар-кх. ТӀаккха и шайниг аша хьалаьцна хилча дац, цу тӀехь чекхдовлахьара шу. Шу чекхдовлуш хилча дац, шуьга цхьамме дац хӀума а ца баха. Ну, чекхдовлуш ма дац шу. Шу шайн АллахӀина тӀехьа а лаьтта шу, Мухьаммадин тӀехьа а лаьтта шу. Тхо ца лаьтташ цхьанне тӀехьа. Тхуна хаьа тхаьш, тхайн Деле гӀорта волуш ю. Тхо цуьнан лайш дац, а шу ду лайш. Шу АллахӀе лайш ду, Мухьаммаде лайш ду, вукхеран лайш ду. ХӀунда аьлча уццул чӀогӀа цӀена кхоьллина волу Мухьаммад, и лайш бан я буьйцуш бан а бац цуьнан цхьана а меттехь. Цхьанне а аят тӀехь дац, и лайш бийцар доцург дац. И муха хир ву, и хӀун АллахӀ хир ву? ТӀаккха шайна хаа дезарх шуна и хӀума дац иза. ТӀаккха шаьш арабаьккхина болу некъа тӀехь чекхмукъане довлийша, нах хилийша и цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха и тхан Дела Ӏадда а витий дац, оха тхаьш пусар дина шуна. Ларам бина, тхуна хаьа шуна, и мел цӀена ву, и мел дукха хӀума кхоьллина вуй, и ша дика кхоьллина вуй, и ша долу хӀуманна пусар дан тхо кхоьллина дуй адамаш. Тхуна хаьа и. Оха цуьнан пусар до, ларам бо, цо кхоьллина долу хӀумах дезаш ма ду тхо. Шун дац, шайн АллахӀ кхоьллина а бах аша ша долу хӀума. Шу дашна а ма ца деш, копал кест вуй я корта баккха безий я. ДӀо кхечунна хӀара дан дезий, важа дан дезий. ДӀочунна хӀара дан дезий, вай Дала кхоьллина вац и ша дерг а дац. Аша ца бах и АллахӀ ву кхоьллина дуй, ца бах аша и ша долу хӀума. ТӀаккха эцу АллахӀ ву кхоьллина долу хӀуманна пусар дан а ма ца хаьа шуна. Хаахьара шуна, тӀаьхьакхиахьара шуна. Аша хазал, дикал гойтуш хилча дац, тхо шуна тӀаьхьахӀуьттур дац шуна. Но бакъ ду, оха дӀа а тоьттур дац шуна. Кхана вай первый цӀераш хийцара кхара. Бусалба цӀераш ю аьлла. Ӏаббас, Къуддус бохуш йолу цӀераш бусалба дин дале, Ӏарбойн хилла цӀераш ю уьш. Уьш бусалба дин деача юкъа йолу цӀераш яц. Ӏарбойн цӀераш ю уьш. Хьалха церан хилла дуй? Бусалба дин дале хилла цӀераш ю уьш. Вай лаца еш и цӀераш хьаэца, уьш Ӏарбойн цӀераш ма ю. Вай бусалба аьлла дац. Бусалба дин дале цара лелий цӀераш ма ю уьш. Халид, Валид, и мел дерг яц. Ваккъас. Уьш и дин деача юкъа йолу цӀераш ма яц уьш. Ӏарбойн цӀераш ма ю уьш. Вай иштта пайда боцуш долу-кх вай. Эцхенам хаа ца хууш, сан хаза а дийцина цӀераш тӀе яц вай. Уьш бусалба цӀераш ма яц уьш. Дин дале, эца Ӏарбойн хилла цӀераш ма ю уьш, представьте. Ойла, цхьа а хала хӀума дац цига, ойла йоьш дац. Дин дале хилла йолу цӀераш Ӏарбойн цӀераш ю хаам бу-кх, уьш хьаэцна-кх вай. Иштта потихоньку Ӏарбойн духар тӀедухуш бу, вай махкахь Ӏарбойн духар лело меттиг ма яц. Другие климатические условия, лаьмнаш ду, хьуьнаш ю, кхин мел долу Ӏарбойн хӀумаш дац, зударий Ӏарбойн духар. Вай Ӏарбийн махкахь лело зударий духар ма ду. ХӀинца-м гӀиллакхаш мел долуш бац, хӀара цхьа шаьш нохчий бу, хӀара шаьш цхьаболу нахана хӀума яц, шаьш цхьа бусалба бу аьлча, шаьш цхьа чӀогӀа таг вуй, цӀена таг, Мухьаммад цӀена таг вара, АллахӀ дукха веза. Ша цуьнан хӀума лелош волчу, ша мел чӀогӀа цӀена таг ву ша. Уже шен цхьа са а маценга хьале а йоккхий, ша вообще чӀогӀа таг ву, цӀена таг ву ша олий, дац. Ва Ахьмаде хӀумаш цунна кхочушдеш ма ву ша. Аккха ша до того дац чӀогӀа таг хета кху. Аккха до важа нохчи ву боху, цунна уже хеташ вац, цу нохчи аьллий цо, и цунна мостагӀа ву. ХӀунда аьлча ша уже ялсаманехь ву бах цо уже. Ялсамане кхочуш ву хӀара уже, некъахь ву хӀара дӀавоьдуш. Аккха хӀара цхьа улле йолу хӀара нохчи бац, уллехь болу, цунна уьш гуш бац. И ша санна чарх вешаш вац и. Эца ша бу болу бусалба вежарел ша чӀогӀа хеташ ма ву и. Царел цӀена ма хета цунна ша. Тхан юккъехь вара и Махьди ву моьттуш ша, урс хьокхур дерг ша ву моьттуш. ХӀара нах иштта бац иза. Шен ялсамане уже дӀакхаьчча юкъара ваьллера моьтту цо. Эца туьйранаш дац, эца туьйранашка ладугӀуш хан ян йиш яц-кх вай. Просто 10 минот ян мегар дац. Мегар ду просто туьйранашка ладоьгӀу, хьажа хӀара туьйра ду-кх аьлла. Ну, эхь ду-кх и туьйранаш а дуьйцуш, эццал къам ца дезар дуй, къоман мостагӀа хила везаш ву-кх. Цул эцна къоман пайденна хӀумаш дийцийша. Тахана и къам муха даха деза? ЮьӀаш ца воцуш, пайда боцуш ца долуш, эгӀор доцуш, цхьамма тӀеман юкъа кӀел кхуьссур доцуш, вай тӀаьхьенаш яхалур йолуш, до таджикаш санна до вокзалаш кхуллий, складаш кхуллий, иштта цхьа буьйлабелла лелар боцуш. ХӀинца кхуза хьан боху дукха беш хӀинца эций? Сирийчу кхинаш царна. Английский цхьацца нохчий гой, нохчий ма бара Ӏамо йиш йолуш. Школашкахь хӀунда бац вай мотт? Кхуза Ӏамо безаш хуьлу и мотт. А церан цхьаболчарна, уже дукха болчарна хууш хуьлу. ХӀунда ца Ӏамабо вай школехь? Вай хӀун Ӏамош ду? Ӏарбой бу-кх шайн цига мотт Ӏамош. Вай Ӏарбой Ӏамош, вай Ӏарбийн махка а дан, Ӏийр долуш ма дац. Иштта а вай накъостий хир ма хир йолуш ма яц. ХӀинца цӀахь верг цхьа жима хӀума хилла хьабогӀур волуш ма ву кхуза ведда. Цхьа Ӏарбийн махка гӀур волуш ма вац. Ас бах цхьа жима хӀума хилла бовдур болуш, мича бовдур? ХӀинца хӀара кхуьш цӀий Ӏено буьйлур бу, хӀара къа ца хеташ буй, хӀара бусул вежарий буй, вовшийн цӀий Ӏено долуш ма бу. Нохчаш юкъа гӀертар бац, нохчий. Нохчий цӀий Ӏено бац аса. ХӀокхара доьзалш тӀехь бойур бу, мукъа ца хеташ дуй. ХӀокхара гайта ма гайтина, арш хьоькхуш кхара хӀу къа, ну, нохчийчун и лелалур дац. Тем более доьзалш тӀехь и лелалур дац. ХӀунда аьлча шен нохчий хилийтар, а хӀокхара лелалур ду. ХӀокхара хӀу мигга кхара. Кхара хӀумаш лелийна, хӀокхара травить деш, ца лелош, хӀума ца дитина хӀокхара. Бусул вежарий буй, хӀокху шин да бекъа а белла бац. А уьш хӀу къуьйсуш хилла? Ду, маьждигаш ду, мел долу ма ду, хӀокхара кхин къийсам ма дац, уьш бусулба дин дезаш бацара. Но маьрша дац къам только. Бусулба дин ду, къийсам ма дац. А гӀазкхаша аьлла-кх цундела шу бусулба дин бохуш дара, со, шу маьждигаш мел долу ма, молланаш мел долу дина-кх. Йо, хӀинца Ӏад дӀадезаш хуьлу-кх вай. Цундела цӀахь берш Ӏад Ӏаш бу-кх, йо, вай бусулба дин ду аьлла-кх, вай маьждигаш дац, вай мел долу ламаз дойту, хӀара дойту, вай хӀинца Ӏад дӀадезаш ду-кх вай. Ламаз дойту, мел долу, всё, нормально. ДӀадерзи-кх. А нохчо тӀом хӀунда бина хилла? Маьршонна бина, ца дина до, маьждигаш дайти, ламазаш дайти белла ма бац. ТӀехь ду-кх. Суьйре дика хуьлда, массеран марша догӀийла. Что за тишина? Дала ветеранс тӀетоха а дӀадаккха доцуш, мел дерг охьадиллина, ойланашка ма, валлахӀи, ойла хӀуманна ду хӀара баккъала. Со лела гӀертарг дуй, чекхвала гӀертарг бац. Но вайна накъосталла ца хилла-кх вайна. Вай маьршо некъа тӀехь, вайна гӀо ца хилла-кх вайна. Маьршо, къоман маьршо некъа тӀехь вайна гӀо ца хилар-кх. ГӀо хьанна хилар? Со джихад хӀарий важий бохучарна ахча лур мел царна ло. Но нохчийн къоман маьршо некъа тӀехь ца хилла-кх. Гина ма ду ас, ца гинехьара дуьйцур ма дацара. Сайн ца хиллий гуш дуьйцуш ма ду, суна ца хилла, со джихад, ас эцхьена аьлла и гур, но и джихад бохучарна ахча лур хӀума церан ницкъаш бара, но къоман ах бисира-кх вай, къоман маьршо мел эцна тӀехь беш бисира-кх. ДӀаделира-кх. Это, иштта дӀадолу-кх, ницкъ ца хуьлу-кх, эцна тӀехь волчун гӀо деш дерг вацара, цхьа а ма дацара. ХӀодо джихад, хӀара важа жамаӀатехь хӀара эца юкъа вац бай. Ай жамаӀат эца, эца сом бахьана долуш эца Дагестан чу иштта тӀом баьккхира кхидӀа. Шаьш маьршо некъа тӀехь бара, уьш джихад деш бара. И Дагестан чу боьлху джихад дан бахана бара уьш. Уьш маьршо дацара, Нохчийчоь маьрша яра. Уьш маьршо бала бош бацара, джихад дара церан. Уьш джихад деш Дагестан тӀе а летий, юха гӀазкхи чу баьхкича иза дӀа джихад деш бу уьш, шаьш хӀун лелош бу хууш нах бац уьш. ТӀом дӀабаьлчи, тӀе а летий джихад деш бу уьш, юха чу баьхкича дӀа джихад деш ду. Нет, аша хӀун ду, хӀара нохчийн къоман тӀехь ма деш джихад. ХӀара къам Ӏадда а дити, шаьш дахьа царнах деш, и Сирия дӀа а вай, кхечанхьа а вай, да? Шу до, аша бина болу тӀом Нохчийчохь боьдучу аша до, къоман маьршонна бина ма бац. Шу шайн джихад дина ду. Аша балли дина ма ду Дагестан чу лехна. 97-й годехь Буйнакске тӀелетташ, хиламаш лелош, аша до, арш хьоькхучарна джихадан мегаш ду хӀара ахча джихадан, эца ахчанах герз оьцуш ду бохуш дац, аша цхьа арш хьоькхуш дийцина хӀумаш хезна ма хуьлу шу. Аша нах лечкъош цунах герз эцаш ду, мегаш ду бусулба динехь бохуш. ХӀара бу бохуш болу хӀара молланаш и хабарш дӀа а хаьа, вай, яхӀу ма хууш воцуш, школа яьккхина а воцуш, цунга и хабарш дуьйцуьйтуш, и шена везаш верг, къобал а деш, хӀунда аьлча цо магадо олу, ахь хӀокхара, хӀа, молло и аьлла бохуш, хӀокхара лелийна хӀумаш хууш ма ду, хӀара хӀокху чохь ца дийцаш дуй, нахана, эй, сабар дел, хьуна эхь хӀунда ца хета, стаг олуш ца волий, хӀокхара и къамелаш дира. Ну, шен ницкъ хилахь а, кхара тешнабехк, ямартло хӀу йийр, хӀокхара мегаш ду тешнабехк. Ну, шен ницкъ бацахь, хӀокхарна охьатаьӀа мегаш ду. ХӀокхара магош ду, кхара шаьш ма дийций, хӀокхара Магомед, шена тӀе хӀумаш Ӏенош, мийра беттачен, схьа беттачен, Ӏад Ӏаш делла ма ву. Ӏад Ӏийна делла ма ву и. Шу ца лелош, шу ма дийций. Дуй-м хьалха шен мийра беттачен, тӀе хӀумаш Ӏеночен, цунна дан, нан бохучен Ӏад Ӏийна делла стаг ву кхин. Но цуьнан кийрахь хӀун хилла, ша дан дезарг дийр ду шуна бохуш, и шен и дагахь долуш ю, и жуьлгийн бригада гулйина. Шен хӀума чекхдаьккхина, но цунна мигга кхуу. Ну, нохчийн яхь-юьхь ма ю шен цхьа, яхь-юьхь ю шен. ДӀаелла йиш ма яц вай. Цхьа бусулба дин, АллахӀ бахьана, Магомед, Магомед вайн мила ву ма ца гина а вац, элира бахар бохуш. Но тахана къам дош ма ду вай. Ткъа дийцар ма дац, къам дош ма ду тахана. Хьо со ваха везаш ма ву, доьзалш ма бу баха безаш. Тхо пайда боцчу ваьлла, дӀахьедийла ма дац са хьа а. Хетий? Нормально чекхваьлла, до доьзал ма бу хьан нормально тӀехкхи. ХӀара къам дӀадаха дезаш ма ду. До туьйранашка ладугӀуш вехийла дац. Шу дац. Со-м чӀогӀа стаг вац кхаьччехь, сайн чекхвала гӀерта со. Со цхьаьнций лата гӀерташ вац, со кхаьччехь чекхвала гӀерта со. Ош цхьа а боху, йо, мича вуй, хӀара ду, яр. Туна мила ву ца а дан, со-м вац вес лата гӀерташ. Но со кхаьччехь миччара со чекхвала гӀерта. ХӀара до цхьа нохчий юкъехь цхьа стаг лоьхуш ваьлла лата, стаг хила. Со цхьа стаг хила гӀерташ, цхьа стаг лоьхуш вац со лата. Со цхьа лата стаг лоьхуш вац со. Со сайн чекхвала гӀерташ, цхьа нормально гайта гӀерташ, кхоьма дан гӀерташ, иштта хьавогӀуш ву со. До цхьа охьа а таӀийна, цхьа окху стаг хир вара, цхьа кхеравар вара аса. Цхьа сан нохчий юкъехь цхьа мосто лахиъ бохуш дац, иштта и нохчий юкъехь мостагӀа лоьхуш дац. Вай нохчий хилий бах вай. Вай нохчий хилий чекхдовлий бах, ахь нохчичунца ахь мостагӀа лелор ма дац. Вай нах хилий бах вай. ХӀокхара вай бусулбий хӀарий вежарий, шу бусулба вежарий Пакистанехь, Индонезехь бу. Уьш бу шу вежарий. ХӀеташ, шу уьш ду, аша уьш хаьржина. Эзар шерашкахь дуьйна схьа хӀинца суна мелла а истори хаьа суна. Вайн халкъ цӀеллиг цкъа нехан махке а дахана, нехан латта схьадаккха гӀертина а дац. Вайн къам цӀеллиг цкъа нехан маршонна куьг даьхьна а дац. Нахаца мохк къийсина а дац, нехан маршо къийсина а яц. Мелхо, гӀаддайнарг мичча махкара, мичча къомах, мичча динехь велахь, и тӀелаьцна вай. Цуьнан вежарий хилла вай. Вешан де эшина, тахана а эцу гӀиллакхах, собарх ца дохуш, схьадаьхкина а ду. Ду. Маршо, маршо. Эла маршалла ву, маршалла ду массаьрга. Аса бусалба ца хилла-кх вай, эцу накъостал хьадайса бакъ делахь. Цо иштта дийца дезаш ма дацара. Тхуна Дала иштта хьал карабаьхкина болу, не зударий иштта магийна, жӀаьле болх бо. Иштта дӀаваха везаш варий? Иштта дийца дезаш дарий цо? Дала бохург ца деш берш байа а магийна тхуна. Церан рицкъ хьадаккха а магийна, букъ боху хӀума а етташ. Иштта дӀаваха везаш варий? И муха хуьлу хила? Муха цхьанний тӀелетта а дац, муха тӀе ца летташ дуьйна, Аллахьан закон дӀахӀотталур ду вай кефиршна? Яра хӀун базар ве? Цхьанна ца догӀу ма суна. Нохчий волу таг шен кхетам бу. Несостыковка шу. Нохчий таг шен кхетам бу. Нохчий. И мел долу хӀуманна тӀехь шен нохчалла дӀакхехьа гӀерта, лардан гӀерта, ца нисделча, ойла а ю цо, сагатдо, делахь хӀара иштта делира, нисделира олий. Но и хӀума хӀинца халифас ма аллара, тӀелеташ, схьалеташ, зударшна гӀерташ, бераш духкуш, зударий бухкуш, хьаумаш лухкуш болу нехан церан цхьа а принцип хуьлийла дац церан. Цхьа а кхетам, къахетам цаьрга вообще хир бац. Нах бой, шу бахам хьабоккхуш, биснаш бухкуш лелаш болу нах бац, цхьаберш бой, майранаш бой, церан бахам хьабоккху, диза зуда берш. Цаьргара нохчашка хӀун хьаэца баш, представьте, майранаш бой цара, юкъ йолу дуьхьало еш долу шен да вуьйш хилча, берий дуьхьал дер ду, 15, 16 шо кхаьчча берий, уьш бой, аккха шайн нормально висниг зуда, уьш бохка а бухкуш, цаьргара вайга хӀун хьаэца баш? Цаьрга дика хӀун ду баш? Мича ду цаьргара дика? Вайна и Ӏарбой гуш ма бу хӀокхахь. Гуш ма бу. ХӀинца и цхьа нохчий гина суна, зал чу ваханера со. Тахана дуьххьара тренировке вахана со, тренировка йина хьавеана. Хало ду дуьххьара еш хилча бакъ. Всё равно ца йитча ца волу, Ӏайла дац со кхаьрниг, эхь воккха валахь бац иза. Со бац, тренировка чу вахча гуш ву-кх сразу нохчи ву. Воккха. ТӀаккха тренере нохчи ма вац ву аьлла, вистхилла. Ас бац, цо бах. Цо вистхуьлуш иштта. Дойнаш хьанца дуьйла бах, Ӏарбошца массаьрга иштта нохчий барт бо, шу ма чекх ца долу. Ӏарбашций хӀокхаьрца дуьйла бах цо, дойнаш дац. Ете. Ца хӀокхеран хилчаш, гӀуллакхаш, понятеш хир я ма яций, акха лелаш ма бай. А хьо нормально лела, хьо хьайн нормально чекхвала вертар ду, дац стагана лела хуур дац, но и цхьаъ вац. Хьоьца цхьа а Ӏарби летар а вац. Ваьхьар а вац, я шиъ а летар а вац. Я те, ваьхьар а вац, шиъ а лата. Хьо нормально нохчи волу, ваьхьар а вац. Я те, но цо баьш Ӏарбашца хӀара хӀумаш хӀокхаьча хуьлу, цундела тренировкаш ян еза, хӀара дан деза бохуш, волуш визи, волуш вуй тренировкаш еш. Иштта Бетарбиевца тренировкаш йинера ша, цунца йина ву ша, иза дуьйцуш волуш бай. Бас, шен нохчий бай, но хӀокхеран вежарий ма бу цо буьйцуш. Ӏарбаш дуьйла бах цо ду. ХӀорш дукха ю, яьржина бай. И цетто хӀокхеран хӀун гӀиллакх? Ну, эцу хенахь мел акха хилар бу уьш, тахана гӀиллакхаш ца хууш, Европе хьабаьхкича лела ца хууш бу. Шайн цӀахь уьш бусулба болуш, иштта хиллехь, шайн цӀахь бахалуш нах хир бара уьш. Шайн бусулба хилле тера барт болуш, шайн паччахьалкх а кхоьллина бахалуш бай иза Ӏаш. Самодостаточный болуш, гӀиллакхаш долуш, экономика йолуш, эцу бусулба дино экономика мел йолу нисдеш хилча, эцу бусулба дино ваха хаавеш хилча, ну, за 1400 лет цхьа а хийца ца белла уьш. Вай цаьргара хӀун хьаэца бан? Ас пхиъна валлахӀи, хӀара сайн цӀе даже хийца езар ю-кх. И цӀераш бусулба ю аьлла дац, бусулба, иш бусулба дин даьлла хилла Ӏарбойн цӀераш бан ю лелош. ХӀара цхьаболу бусулба ю. Дера яц, Ӏарбойн цӀераш ю-кх. Иштта дӀадоьлхуш ду-кх вай, и кучамаш тӀетоьхкуш бу цхьаберш, гӀиллакхаш дӀалуш ду вай. Мел дум дӀалуш ду-кх вай, мотт дӀалуш бу церниг Ӏамош. Салам деллачул тӀаьхьа ва рахьматуллахӀ алар деза ду, и молланаш гой лелош дерг, хьехамаш беш, ва рахьматуллахӀ аьлча хӀоккхул деза ду, ва баракатухӀ аьлча, и пича иштта гой, хӀумаш дуьйцуш, тӀаккха иза мел лолийна цхьа дӀаволу-кх, ва рахьматуллахӀ ва баракатухӀ, и хӀумашка ладугӀий, ялсамане вахар. Пайда боцуш волий ца хаьа цунна. Пайда боцуш а ваьлла, ялсамане вахар. Суна хаьа, пайда боцуш а ваьлла, иштта ялсамане вахар. Ткъа гуреш юкъе а вахана хи а гӀерташ дац. Эцу Ӏарбийн туьйранашка ладоьгӀна, ма борша воцуш валий. Веш дагу. Эцу ма ялсамане ваьлла, вот. Иштта хила вай нохчийн коьрта чохь йолу ялсамане. ХӀокхеран гуреш хӀумаш ца хила. Борша вац чу а ваьлла, уьш ялсамане бан гӀерташ. ХӀокхеран ялсамане я ма яций. Седьмой векехь гучуяьлла йолу ялсамане. Дуьне, Аллахьачи, Деле даиман хила ма ву. Магомед валли дуьнен тӀехь пачхьалкхаш миллионами баьхна нах ма бу. 200-300 миллион адам ма хила эцу хенахь. Дуьнен тӀехь дуй? Багарбича примерно олу кхара. Китайехь 50 с чем, ну, эцу хенахь уже где-то 100 хила моьтту суна, Римская империя там 50-60 ца санна долу, где-то 30-40 миллион, иштта прикидывать, ну, дуьнен тӀехь 200-250 миллион адам хила бац. А Делан хьалха хилла вара хӀара Магомед валий. Эцу гучуваьлла ма вац. ХӀокхеран Аллахь гучуваьлла, Дела хьалха хилла ма ву. И адамаш, и Дала кхоьллина дай, Аллахь седьмой векехь бен гучу ца ваьлла, а адам Аллахь гучуваьлла хилла ма ду дуьнен. Даха а дехаш, хьадохуш бай. И Дала кхоьллина ма ду адам. ХӀара седьмой векехь гучуваьлла, гӀамаршкахь гучуваьлла вара. Дора хьаяьлла, доцунгара хьаяккха шена 20% хьало, дора хьаяьлла хьайна, ас къобал йо хьуна, мигар до хьуна, бохуш дац. ХӀокхунна тӀе а хӀоьттина, хӀокхунна ца ял таг ву Аллахь хӀокхуьнан. ХӀетте хӀокху придуманный дуй. А Дела хьалхе хилла бу. Дела исун. Баьхка ма билла со юкъа кхислуш, иза шен ден мер бохуш верг хьалла тойша, иза чӀогӀа дуккха хӀун кху чохь Ӏаш, может, ца жима. Хила Ӏуьйре дика хила боху бахарх, Ӏуьйре дика хила боху бахарх, цуьнан цхьа а ял мел бац. Кест нахера перевод дина схьаэцна дуй. И ма ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусулба дин и ма диллале, цара Ӏим сабахьан, Ӏим масаан олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма ала, Дала вайга ассаламу Ӏалайкум ала боху аьлла. Иза схьаэцар муха ду, и салам юха хьаэцар? Ва Ӏалайкум салам аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Ва баракатухӀ. Хьуна уггара безам хилар, хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана. Оцу дӀахӀоттина йоьдуш гуш йи, котам вообще лела хууш йи цхьана нахана юкъахь. ЛадогӀа котам, ма нехан чу йохча хьайн лела Ӏамаде, тотакх. Стаггана цӀа хир яцара ваьхна. Нах, и ма ала, Дала вайга ассаламу Ӏалайкум ала боху аьлла. Иза схьаэцар муха ду, и салам юха хьаэцар? Ва Ӏалайкум салам аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Ахь ва баракатухӀ тӀе а тоьхчи, 30 сов ял ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилар, хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана, цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьаьнга лур дара ахь и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккха гӀерташ некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Иза гӀиллакх довзийна вай, и гӀиллакх дан моттийна. Дац шуна юкъадаьхна хӀуманаш ду. Хьан хета хьайн котам или цхьа жима лела Ӏамор дара, нах йоцу хӀумаш яц, уьш нохча, шуна и нохча мотт мичара баьлла те, шуна Ӏаминарг мила ву те? И котам хьан яста, вистхир вара со цуьнга. Нохча хӀумма олуш ца хилла те хьалха, керста нахегара хьаэца шай хӀумма хилла дац те нохчий? Эхь ца хетар бац. Ва нохчий маттахь. Или суна вон хези так прививаться деш. Дош я де мери аьлла, цхьа, Хьала, хьала, клички. Хьала те. Хьала те, Лёк, хьала те. Ан цара хӀара хӀун дохьуш шайн, хьовсийла дара вай. Хьала те, хьала те, вистхилийта. Маршо, цхьа кӀезиг сих ма ло. Сих ца луш дац. Ала я, чорс халиф, иштта ала сих ма ло, хӀунда аьлча вай всё равно нохчий ду, иштта хӀума ала дуй вай. Питера, сих ца ло, шен къамелан бух баличарна, ну, гарзанаш тӀе кхуш дӀа ца вогӀу. Бух бало беза, нисбина, но и ма ала, всё равно хӀинца вай нохчалла и чу ма дош вовший ларам беш, тахана иштта волу кхана цхьа некъа тӀе болу, Дала мукъ лахь, хӀара некъ шорлур бу, талур бу. Цхьа сихлой кхеташ, но аса олу, но цхьа вай лардала верч дуй вай. Питера, сайх ца вашара, ас сайх ца вашара, ас магди да, хӀо чохь нах ма бу, хӀо чохь 50, 60, 100 таг луьйш ву. Цхьа хӀума йоцуш санна, цхьа чу а гиний йо. Бык чу яьлча. Ишнигам араваккха веза, ишнигам, да вай, хӀунда аьлча цхьа нормаль къамел деш вац, я понимаю. Оьхьаз ца волуш сабар делла хьоьца, оьхьаз дуьллийла яц. Ахь бен болу неӀ оьхьаза, чохь тарло дац, хӀокху чохь беш яьлла. Ишниг сразу дӀавоьдуш дика хир ду, оьхьаза вала гӀерташ ву. Иштта аккуратно къовса гӀерташ ву, шен цхьа неӀ бу аьлла. ТӀаккха цунца къовса а къовсаш цунна, эца меттехь толар дика хӀума ду, къовса а къовсана, хӀунда аьлча гой аьлла, эца дискуссияхь, диспутехь таг вуй вот, проиграть дайта цунна всё аьлла, цунна меттиг ца йитар вот дика хӀума ду. Иштта ло я валлай, дӀавай веза, но иштта вай ву аьлча, всё равно неприятно хуьлу, сихлой аса а олу хӀума, иштта вай вовшийн лардеш хӀума дича дуй. Ас аьлла, ас лар, ас олуш, ас аьлла ларвийр ву иштта. ДӀадаьхкича дика хир дара-кх вай. Нохчаш кхетар бац те, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Ветеран, дика хир дара-кх. ХӀинца Дела бохуш, Дела хьехо, и хьан Дела мила ву, даре? Дела, собар де, ас олу хьуна, ара Дела мила ву хаьа лууш ву. Аса-м и Дела хьуна мичахь ву, мила ву, иштта хаьа хьо, чай мила ву, шу вацанца вуй? Мичахь ву? Халиф, аса вообще вистхила ма вац. Со ву хьоьга вистхуьлуш, собар де, со витара вита. Собар де, витара вита. Вайша цхьаьна хеннар ву, витара вита вайшимма. Хьуна Дела мичахь ву, иштта мила ву хаьа. Витара вита, со ву хьоьга вистхуьлуш, витара вита. Хьуна Дела, собар де, хьуна Дела мичахь ву, иштта хьо цуьнца вистхо, гина ву хьуна, вуй, Дела мичахь ву хаьа хьуна, хьай. Не, аса-м. Хьуна гиний Дела? Гина Дела. А? Гина Дела. Гина боху я. Со тийсалуш ца хезна. Ца гина, ца гина. Цхьанне ца гина. ТӀаккха Дела волуш вара, хьалхе дуьйна волуш ву Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вале дуьйна волуш ву. Пайхамар дуьнен тӀе вале нохчи, Дела ву, иштта Дела шайн хьаха а веш, Дела вуй хууш, Ӏийна бу нохчи. Пайхамар Мухьаммад вуй, цо Ӏамийна ма дац дохчашна, Дела ву вац, Дела ву шуна аьлла, цӀано я, зуда мо яло еза, таг дӀа мо вала веза, Мухьаммадца Ӏамийна ма бац нохчи. ТӀаккха хӀинца примерно аша дуьйцучун тӀаьхьа а хӀоьттина цхьа таг шен бусулба динера ара а ваьлла. Хьо оьшуш вац, ца оьшуш, хьо цхьанне тӀаьхьахӀитта оьшу, хьо со цхьанне тӀаьхьахӀитта кхузахь оьшуш вац. ТӀаккха хӀинца хӀун дина лело деза, бусулба дин чуьра ара ваьлча хӀун дина деза? Цхьа дина лело ца деза, цхьа дина лело ца деза. ТӀаккха безбожник хила веза, везий? Безбожник хьо ву-кх, как раз хьо ву-кх безбожник. Со вац безбожник. Ву-кх хьо. Вац. ТӀулган дийнахь пхеараза Ӏункар хуьттуш верг безбожник вац. ТӀулган хуьттуш. Со Аллах, Ву-кх хьо, хьо хьашт воцуш, хьо хьашт воцуш, А барде хьажа дӀакхаьчча батт мичахь Ӏункар хӀутту? Муха мичахь Ӏункар хӀутту? Хьо хьажа дӀакхаьчча Ӏункар мичахь хӀутту? Хьажа дӀакхаьчча Ӏункар мичахь хӀутту? Мича направление, дӀа мича агӀор верза боху я? Направление ца боху, хьажа дӀакхаьчча хьо сена хьалха Ӏункар хӀоьттина хуьлу? Каби хьалха хӀоьттина хуьлу. Каби бен тӀулг буй? Каабин ламаш деш ма вац со. Со Кааб, аса сайн Дела ву ма ца боху. Де, Аллахьан де, собар де, Аллахь ву-кх и, вуй, Кааб, Аллахь вуй. ТӀаккха хьо тӀулгана хӀунда хуьтту хьо Ӏункар? Хьо диттан тӀе а вирзина, ахь цига ламаз дича, тӀаккха и муха хир ду? Дитта дуьйцу вай, хьо дӀакхаьчча, хӀокху хьанца направление хуьлу. Хьо Каабе дӀакхаьчча, собар де, собар де, цхьа хьо нисса тӀулгана хьалха Ӏункар хӀутту? ТӀаккха. ТӀулган ламаз деш хуьлу? Ца хуьлу де. Ца хуьлу. Ца хуьлу, Аллахьан ламаз деш хуьлу. Кааб, Аллахь, Каабе чохь хуьлу да. Каабе чохь вуй Аллахь да. Вац. Каабе чохь вуй Аллахь. Вац. ТӀаккха хӀунда деш доцу тӀе вирзина? ТӀаккха хӀунда деш доцу? А мича вирзина дан деза боху, по-твоему? Каабин букъ тоха дан мегий тӀаккха ламаз? Цхьана вирзина дан ца деза-кх. Цхьана вирзина дан ца деза. Каабин букъ тоха ламаз доккху примерно. ТӀаккха ты кому поклоняешься, получается? Каабин, хабар де, хабар де, хьан дика ду. Со Германия ву. Собар де, собар де, собар де, собар де, цхьа минута собар де. Со Германия ву. Ас хӀокху цига дӀавирзаш. ХӀокху ламазан дӀахӀоьттина, со Каабан тӀеверзалой. Мубарак, хьо мила Со Германия дуьйна юкъа 4000 аьлча, 7000 или 6000 километр ю. Со хӀокху Германия ракам хоьттуш Каабан тӀевирзина хуьлий со? Ракам хоьттуш хуьлу. Ракам хоьттинарг хьо ву, со хӀуттуш вац ракам. Аса сужуде хоьттинарг ву, дика ду сужуд аьлла, цхьа хаза цӀе тиллина, кӀег хьалатохар. Хьо кӀег хьалатоьхна Германия дӀахӀоьттуш, хьо цига хьаж тӀе вирзина хуьлий хьо? Направление цӀа агӀор елахь хуьлу. Дуьнен чӀеран букъ тӀехь дуй? Хьо вуй дуьнен, хьо вуй букъ тӀехь, чӀеран букъ тӀехь? Собар де, со чӀеран букъ, нун букъ тӀехь дуй дуьне, чӀеран букъ тӀехь дуй? Карахь ду дуьне. Ахи карахь ни хрена яц хьайга дӀадуьйцучуьнга ладогӀа, хӀара чӀеран букъ тӀехь дуй? Халифа, со юха бах, шен хьайгина цхьа хьаьттина. Ас хьоьга юха бах, хабар де. ЧӀеран букъ тӀехь ду дуьне, цунна жоп ло, хабар де. ЧӀеран букъ тӀехь ду дуьне, я горга ду. Валлахи, карахь ду дуьне. Ахи карахь туьха духкаг яц, ладогӀа. Кел верси йоху, кел верси, цуьнан карахь ду. Аллахьа караделла йоккхо. Аллахьа карахь дуьне муха хуьлу, собар де, чӀеран букъ тӀехь ду аьлла Аллахо. Хьо Аллахьа аяташна дуьхьал ву вуй? Хьайн цӀога а ца дойуш, Аллахьа сура нун, чӀеран букъ тӀехь ду бо, Ал-Калам сура, 78-й сура чу къобал деш ма ву вуй? ХӀун элира? Кам сура къобал деш ма ву вуй? Тийсалш ву. Цунна хӀун дийцала? Хьажа, 6000 километр генахь ву со, почти 7000 километр генахь ву со Каабин. Со Германехь ву, со хӀокхахь сужуд ву, юха хьалтохар, ракам хо. Иза поза хоьттуш со тӀеверзалой цунна. Ракам хӀоттар кхин ду. Ракам хӀоьттина шуьга хьо ву, со хьоьга дуьйцу хӀун ду? ХӀара дуьне горга ду я нийса ду? ХӀара горга ду я нийса ду? Нийса долу хӀара тӀевирш, эцӀа вара вирч, ахь цунна тӀевирзина хир вара, хӀара горга долу дела, хӀара вирзина меттиг космос дӀахьоьжуш волу, аьлча ахь прямой линии против дича. Хьо нийса дӀавахча, хьо космосе воьду или, ну, по прямой дӀавоьду? Воьду де, нийса дӀавоьду. Нийса дӀавахча космосе воьду. Кхеташ вац, а латта волу. Нийса дӀавоьду. Цо ша дела, аса-м хазара, цо ша жоп ло. Нийса дӀавахча космосе воьду хьо. Ас хьо воьдий бах? Вопрос дара ас делла. Воьду, воьду. Хьо ирх вахча воьду космосе, хьо нийса дӀавахча космосе ца воьду. А нийса дӀавахча бар, по прямой болу, по прямой дӀавахча хьо космосе кхочу хьо. Къуръан нарица кхочу. Кхочу дера. ТӀаккха хӀорш вуйца дуьнен тӀехь. До чӀерий бу долу дуьнен тӀехь. ХӀорш? Ткъа дуьне горг ду дац хьовса? Горг дуй, горг дуй дуьне? Вот, и дохо, ма ца ло, аса ма кхочун жоп ца ло, хьажал, дуьне горг ду я нийса чӀерий букъ тӀехь ду? ЧӀерий букъ тӀехь, хьо хир ву, чӀерий букъ ву да йогӀуш бу. Вообще веш вац, вац Аллахе аьлча. Цунна довзийца. Бакъдерг ала, бакъ хьайн ца хууш Дала де боху ас веге, хьайн хаа хууш, иштта хууш ву. Хьаглийта, халифа, паргӀат юккъу. Со, цхьа проблема яц, со ба. Проще простого, со ба, да. Экран тӀехь гайталахь цунна. Да, экран тӀехь ца гайтахь, кхара дӀаваъ хьийзор ву, со ба, да. Экран тӀехь гайташ къобал дахьара, ублюдкаш. Со ба, да. Так, хьажал. ХӀара хьан брат Тумсо вон приход тухуш ву, хьо санна. Хьо вег вон. Хьан брат ву дера. ДӀавала, цӀа геца деш, ладугӀа, цӀа геца деш, ладугӀа. Интересно, вац. Если он вообще цхьа вац. А цӀа геца Исламофобы, опровергатели ислама, в кавычках, любят распространять. Хьо, хӀара Тумсо вег ву хьо. Хьо хьажал Ибн Касир вон хӀара. Ибн Касир къобал веш вуй, тафсирш деш ву, бусалба даг хетий хьуна? ТӀаккха. ТӀаккха ца боху, хетий хьуна Ибн Касир бусалба даг вуй? Ас хьо вега хьайн цӀа геца дойш, Ибн Касир бусалба даг хетий боху хьоьга. Хьайн цӀа геца дойш, Ибн Касир. Хьайн цӀа геца дойш, Ибн Касир тафсирш къобал дой боху, хьайн цӀа ма дой боху. Хьайн цӀа ма дой боху. Сабар деш, суна хабар хир дац. Со цхьа хӀума алийтахьа соьга. Цо бара, хьан Дела хӀун хаьа хьуна аьлла. Кхана шайн Аллахех хӀун хаьа шуна? Цунах цхьа информаци ю шу? И муха ву хаьа шуна? Цо хӀун леладо хаьа шуна? Шуна мичара информаци бац? Тхан дин хӀун ду хаьа, ветеран? Не, дин ца дуьйцу шуна, эцу Аллахех хӀун хаьа шуна бац? Тхан цунах тешар ду тхан дин. Вай, тешар, со ма ву Делах тешаш, со ма ву Делах тешаш. Эцу со ма ву Делах тешаш. Хьо Аллахех тешаш вуй? Со Делах тешаш ву, суна ду Ӏарби ма, хьажал, оцу цхьа ма лев. Со Ӏарби мотт Ӏамийна, со сайн Делах тешаш, хьала, со чекхдаккха. Со сайн Делан маттахь, Делан декъа тоьхуш, теша йиш йолуш ву. Ӏарби маттара, матте а ваьлла, теша везаш вац со. Кхетий? Ну, Аллахех теша ву со, Ӏарби мотт Ӏамийна. Ӏарби маттахь деха дезаш. Сан Деле со нохчийн маттахь доьхура, соьга сан Дала шена ваьхьа теӀа ца боху, сан Дала дан хӀума дац. Вай цхьа адаман теӀаш хуьлу ваьхьа, Далла ваьхьа теӀа йиш. Вай цхьа муха ду, цхьа адаман, цхьа предметан теӀаш хуьлу ваьхьа. Дела предмет яц ваьхьа теӀа, цу боху кхетий? А Кааба предмет ю. Предмету поклоняется. Воздухан поклоняться дойла яц кхечун, малхан деш хила, кхиниг хила. Поклоняется предмету. Видите? ХӀокхара и предмет ю, тӀулг, кхиниг, кхиниг. Шуна шайн Аллахе хӀума ца хаьа, суна ца, хӀунда аьлча вайна хуийла дац. Вайна хууш хилча, вай хьерадойр дара. Ветеран, вайна хуийла дац, хьан сабар де, чекхдаккхийтахьа, сан минотехь волуш. Миллиарды, миллиарды галактикаш ю кхоьллина. Вай галактика Млечный путь яхь, хьал 200 миллиард седа бу, бар 400 миллиард бу. Миллиардов галактикаш кхоьллина Дала. Ахь соьга Дела хӀума хаьий бах, хьуна цхьанне галактике хӀума хаьий, Дела юьтуш волу, цхьанне галактике лаьцна хӀума хаьий. Я малхе лаьцна хӀума хаьий, ветеран, ветеран, галактика юьтуш. Делах лаьцна хӀу хаьа бах, Делах лаьцна информаци мичахь ю вай? Нет, шу Делах лаьцна информаци мичахь ю? Мича шу Делах лаьцна, кхо дош, 10 дош Делах лаьцна, иштта ву, вуьшта ву, цо хӀара олу, важа олу аьлла, аьлла иштта, аша оьгӀазвоьди, ваьхьа вусси, хьала вусси бохуш, цхьа туьйранаш дуьйцу аша, цунах цхьа адам дина дац. И средневековый, ранний средневековый олу, и вот, и седьмой век, это раннее средневековье. И раннее средневековьехь бехаш хила болу нах буй до, акха Ӏарбой. До Европехь болчарна-м уже хӀумаш хууш хилла, царна-м дуьне горга дуй хууш хилла, Эратосфен измерить дина. Его несколько тысяч километров. Мел хӀумаш кега астрономи хилла, до майя, ацтеки, инки астрономи хилла. У египетских жрецов мач солнечный, лунный затмениеш хир ю, мел хӀумаш хууш хилла. До, и, хӀу яра и, комета, хӀу яра и, аьлча хӀу яра и йохуш ега. И через 72, 73 года йохку цӀе йисец. И маца йогӀур ю хууш хилла царна, изучали. Комета Галлея. Галлея, да, да, и Галлея. Иза эцу хенахь маца йогӀур ю хууш люди, жрецы занимались, специально были люди, которые следили за космосом. Седарчий мел изучать деш. Море чохь, Средиземное море чохь, кхечанхьа по звёздам ориентироваться деш, путешествовать деш, буьйсанна дийнах кхеташ бу. Нах-м хьекъал долуш хила бай. Ара седьмой векехь гучудаьлла дац хӀара дуьйна. Шуна шайн Аллахехь лаьцна хӀун хаьа, аша дийций? ХӀун ила ма дац вайн Дела? ХӀун хаьа шуна? Аша шайн Делах лаьцна, аша шайн Аллахах лаьцна цхьа хӀума дийций, цхьа минотехь, кхаа минотехь, иштта ду, вуьшта ду, цо къамел дира, хӀара ду аьлла, цхьа хӀума дийций? Аша дийций? Теша волу, со ву-кх Делах тешаш. Но со Ӏарби матта а ваьлла, Ӏарби матта доцахь, со хьуна вахьа теша, хьуна хьала теша, хьуна баха тешаш вац. Со сайн маттахь, со тешаш ву, со Ӏарби махка верза везаш вац, со маьрша стаг ву со. Со маьрша валахь, со Ӏарби махка вахьа таӀаш муьлш бу хаьа, Ӏарби махка бирза. Цара вахьа таӀийна, цара хьалаьхна долу лаьтташ дуй, эцу лаьтташкахь беш бу. Цара хьа ца даьхкаш, царна вахьа ца теӀа. Шаьш хьадаьхна долу лаьтташ деш буй, уьш вахьа теӀийна хьуна цара. Хетий ас боху? Уьш бу хьуна цара вахьа теӀаш. Цара Испанехь, допустим, цара хьаяьккхинчеран вахьа теӀа уьш Испанехь беш. Но цара эцу Испанехь и бербераш, Ӏарбаш лаьхкинчеран уьш маьрша а бойла вахьа теӀаш бац. Царна кӀел баханарш бен цара вахьа теӀа бац хьуна. Ӏарби махкахь Деле вац хьуна цига вахьа теӀа, схьатеӀа. Цхьа аша до бахьанаш лоьхур ду, шума дац хьуна. Сан Деле деха, Ӏарби мотт а, мин Ӏарби маттах цхьа дешнаш а дуьйцуш, сайна хӀун ду ца хууш. Дукха болу нохчаш, шаьш хӀун дуьйцу ма ца хаьа иза. Цхьаболчарна хаьа, хийла нах ламаз деш, ша хӀун дуьйцу ца хууш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, вахьа теӀа, шаьш мича деа ца хууш, вахьа теӀа нах ма бу вайн, хетий ас боху. Ахьа, со иштта хила бах, хӀан-хӀа, со ца хуьлу. Со сайн матта, суна Далах сайн матта, сан даг чохь ву Дела, со теша. Ахьа соьга муха теший, хьан теший бохуш, хьо муха теша алахь, хьуна хӀун хаьа цунах? Хьан вер ю бахарахь, сан юккъе вер. ДӀадирзиний? Хьан вер ю, сан Делах вер ю. Кхин хьан ма, суначул хьуна Делах хӀун хаьа? Элира бахар ду, Магомедас бахар бохуш, и туьйранаш дуьйцур ду аша, нохчашна и туьйранаш оьшуш дац, тем более Ӏарби маттахь ду и туьйранаш. Нохчийн маттахь Деле деха йиш йолуш дац вай. Хетий? Ӏарби махкара вирзина бен вай ламаз дан йиш йолуш дац. Ӏарби маттахь ду и ламаз. Цхьанне верза а ца веш, хьайн нохчийн маттахь Деле деха? Хьуна хӀун жоп лур дац аьлла хеташ ву Дала? Ӏарби маттах ца аьлча хьуна жоп ца ло Дала? Дела да. ХӀинца вистхила мегар дарий со, ведара? Вистхила, вистхила. Ас сайн лаьага сайн, ас ламаз дечу хенахь цхьа а къамел дац ас тӀехь, ас Ӏарби маттахь, Ӏарби мотт бу ас багахь буьйцуш берг. ХӀун яра иза, тӀаккха и ламаз дина ваьлча деш долу доӀа тӀехь, ас сайн нохчийн маттахь, сайн АллахӀе доьху ас. ХӀинца шорта нах бу вайн, хӀуй, ингалс маттахь мотт буьйцу нах бу вайн, хир бу Китай, нохчий бахкий ас, китайский маттахь мотт буьйцу нах хир бу. И буьйцуш бара аьлла, уьш ву китайчу хила гӀерташ бац, уьш нохчалла дӀатесна буьйцуш бац цара иза. Ву хӀинца хьо цхьана хӀуманаш жин цхьа шен интерес йолуш нах бу нах. Уьш, примерно, китайский мотт Ӏамийнера аьлла, нохчичуьра, нохчий воцчуьра волуш ву хьо, я хӀун ду и? Эц хӀума къамел вахьа таӀийна ду хаьий хьуна, мел маьрша доццуш даьккхина хаьий хьуна вай? Ахь ойла йича дуй? Алло, Ӏарби маттах вахьа теӀа везаш, Ӏарби мотт бийца безаш, Ӏарби духалле, церан гӀиллакхаш тӀелеца дезаш. Хетий ас боху? Ӏарбой, цара мел чӀогӀа вахьа таӀийна хаьий хьуна? И гӀазкхел чӀогӀа мостагӀий бу хьуна. ГӀазкхийн Дала мукъ лахь, цо лахко дӀагӀур бара уьш Россия юха а вехь. ХӀара ма дац вайн чуьра дӀадер долуш. Хетий, хӀара чуьра даг чуьра вай дӀадер долуш ма дац, вай ца даха гӀазкхи мица юха а вехь, дӀагӀур болуш бу. ХӀара ду вайн дуьсур дерг, бала бу хӀара. ХӀара лай амалш вай дӀа ца яха вай, хӀара Ӏарбой, хӀара хӀумаш дуй, уьш ду вай дуьсур дерш, хетий? Вай маьрша хир ма дац. ГӀазкхи мица дӀагӀур бара, юхуш ю Россия. Ветеран, примерно, хӀинца хьай, ну, хьо бусулба вац, хьо дуьнен тӀехь шорта религиш ду гӀазкхаша, Хьо вац бусулба. Хьо вац бусулба. Динаш ду хьо вац бусулба. Собар де, собар де. Ветеран, собар де, собар де. Ас хьо, собар де, хьо бусулба воцу доказать до-кх ас. Со чохь мел волу таган аша жоп ло я? ДӀавала йиш я, со цхьаьнгга вистхуьлуш волчу чохь? ДӀавала йиш яц, вай шиъ варца вистхуьлуш, хета хьо ветеран боцу. Та ма дац, алита, алита, ма дац, 2 минутех кхаьбна ма дац, алита. Всё равно чу вен, лучше алита, ма дац. Ши дагахь декъер, ма дац. Алитиш. Ветеран. ХӀора тагга шена бакъ хеташ долу дин лело йиш йолуш ву аьлла хетий хьуна? Хета, хета, суна хета. Наха шаьш хаьржина хӀумаш ду хӀинца, буддизм гой хьуна, эца буддизм ша цхьа определенный территорияхь, эца наха хаьржина ду, хетий хьуна? Цхьа определенный территория цигахь занять дина. И шайн гӀиллакхаш, цара гӀуллакхаш, цара дохуш, шайн традицияш, обычаяш, шайн юкъа хилла долу хӀумаш, цара исходя из этого, шайн уровень развития хьаьжжа, тахана бусулба дин деанехьара, тахана Магомед веанехьара, цунна цо язйира, дуьне горга а ду шуна, Марс ю шуна, малх бу шуна, хӀара хьийзаш ду, цо цхьа а определение цхьа а ма делла дац. И ца хьуна лелла вац, цо эца Ӏарбой бюджет цу кхин цхьа къаьмнаш хила ма ду. Цо цхьа а цхьа дуьненан хӀумаш дийцина ву тегга вац. И ца хьан дин даржо вахана а вац, дин да ваийтина. И зударий балош, и до нах тӀе а леташ, зударий хьийзош, дел тегга ву. Дин даржо веана волу, дин даржо ваийтина тегга делаш ца хуьлу. Кхетий хьо, зудчун тӀехь ваьлла, бахамаш боькъуш, схьабоькъуш делаш ца хуьлу. Шен махкара ара а ваьлла. Шен миссия ю шен тӀейиллина. ДӀавоьду тегга. Шу бах кхетий хьо? ХӀара Ӏарбаш юкъехь кхин дӀа хьа ца йоьчу, и зударий хьийзош, бойуш, багош, шайн къурш кегош, дел тегга ву. И дин даржош волахьара, шен ара а ваьлла, шен хьанна вахийтина вуй хууш, и зударий Ӏадда а битина, цаьрца буьйсанаш а ца йохуш. До цхьа отшельникаш олуш хилла, да, даже крестоносцаш Ӏамош шайн дукха хӀумаш дита а дитина. Обет безбрачия, мел ду хӀумаш долуш, бахам отказаться а дина. Ӏамадо кхо цхьацца истори. Иштта ара а болу, и дин даржош лелла, эца керста нахана юкъехь нах буй. ХӀара шен Ӏарбийн махка цхьаьна тӀе леташ хьаяккхуш, бахамаш тӀехь цхьа эзаршкахь, уже цхьа дуьхьал бӀаьннашкахь хилла цуьнан тӀехь хилла эзаршкахь. ГӀалаш хьайохуш нах бойуш, хьийзош баку. Хьо дин даржош тегга ма вац, хьо церан байа а бо, церан бахамаш хьабоху дел тегга ма ву, хьоьгара пример нохчаша оьцийла ма дац. Вайн туьйранаш дийцина хилла, цо ву и туьйранех теш. ХӀетте туьйранех тешийла яц. Сан кхетамо со ца тоьшу, и ойла е бах соьга, сан кхетамо, накъост. Хьо до цхьа нах тешар до, цхьа нах туьйранаш дийцинера аьлла, йиш яц, сан кхетамо соьга бах, хьо тешийта йиш яц шен. Ӏажиб ойла е, таг хила, до нах вахтийара хӀара до, кхера бора, ца хӀума ала ца ваьхьа, шен дагахь верг ала ца ваьхьа, цӀахь вахтайна бу, схьа тайна бу. Но хьо маьршо езаш волу, цӀера ваьлла, миччанахьа хьан маьрша дӀалела гӀерта хьо. Хьуна а ца хаьа, Делах лаьцна суна а ца хаьа. Туьйранаш дуьйцур ду вай, ца хаьа вайн цхьанне а. Но ас туьйранаш дуьйцур дац, бусулба нах санна. Алла, хӀара бара, важа бара бохуш, хӀунда аьлча суна ца хаьа, царна а ца. Цара шайн туьйранаш дийца магийна, ас сайн ца хууг, ас ца магийна. Суна Дела вуй хаьа, хӀара кхоьллина, но кхин цхьа хӀумаш ца хаьа, гена хӀума дуй. Вай адамийн хьекъал тӀаьхьа кхуьур долуш хӀума дац. Но седьмой векехь туьйранаш со ца теша. Ветеран, вера, цхьа хатта тан хьайга. Дика вара кӀант. Ахь эли, шен луучо шен дин лело мега аьлла. ТӀаккха иштта дуьхьал хаттар доху, шена ца луучо ша ца тешаш волчунна, шен цхьацца пичча харцо гучуяьлча, цо ца лело мега? Цхьа шеко яц. ТӀаккха хьо чу хӀун дохьуш веана ву, цхьа хӀуманна чу веана ву хьо? Нис, воп, со ала гӀерташ дерг аьлла хьуна, аса мин шен цхьа дин ша нийса ца гӀерта, эс динера ша араваьлча, эс дин чу ша араваьлча, шен таппал, шена бакъ хетарг, шена нийса хетарг, я и дин да, цхьа хӀара дин кхечу дине ваьлла, и хӀара дин нийса хета суна аьлла, я цхьа а хӀума да, я шен цхьа а дин нийса ца хета, иштта ша, иштта цхьа ву аьлла, хӀинца примерно, ветеран йолу ойланах, дог ойланах со кхетта примерно. Иштта ву ша аьлла, и хӀума иштта шен таппал, шена бакъ хета, шен даго бакъ деш дерг, бусулба дин. Бусулба дин дуй, бусулба дин аттахьара даржо дезаш дуй. Бусулба вац, вен везаш дуй, тӀетаьӀа маьждигаш деш, хьан деш, хьо маьждигехь хӀунда вацара, хьуьжарш йоьллуш, кхуьум деш, нехан кочу ца херчаш, бусулба динера аравеллехь вен везаш вуй, урс хьакха дезий, кафир дезий, дин даржо дезий ца бохуш. ХӀара нах бусулбехь аттахьара, со аттийр волуш вара. Шен ламаз деш верг, ламаз деш, кхетий хьо, джихад дан дезий бохуш. Хьуна гой вай къоман тӀехь хилларг ца хаьа хьуна, хьо жима ву. Хьуна хӀара шолгӀа тӀом болчун маса шо ду ахь? Со жима ву кхин, дуккха жима ву. Хьуна юмаш гина дац, суна ган ма гина, хабарш гина суна, юмаш лелош беш гина суна, цара лелийна хӀумаш гина суна. Ас и, суна и, новкъа ду суна юмаш. Къоман тӀехь кхидӀа лелор дош бу цара, кхин эхь, яхь ца хета, хетий ас боху. И первый тӀом дӀабаьлча, хетий ас, сам сай автомат дӀа а йоьхкина, сай герз доцу, цхьаболу нах тапчанаш йоьхкина, схьа а йоьхкина, хьерабуьлла лелаш бара. Но суна хӀун гора, церан кхетам бацара коьртачохь. Церан кхетам боций, и къоман маьршо, къоман паччахь боху юмаш церан бацаре хаьа суна. Ветеран, цхьа шеко йоцу. Вистхила, вистхила. Ас цундела бах, хӀара кхунна вайна пайда бер бац шуна. ХӀара вай карах дац шуна. И маьждигаш ас бах, вай деш дац, и вай дан ахча а дац, уьш вайна деш ду. Вай эца динца а вай маьрша ца дахийта, кхетамаца, гӀиллакх вай дӀадухий? Всё, юха вай нохчий хир дац шуна. Хир дац шуна. ДӀадехьа, юха дохуш дац шуна. Хьо чохь 89 адам догӀу чохь, соьцахь со цхьаъ бен йолчу бусулба ву ма чу вац, примерно. Привет! В этом видео мы Хьо цхьаъ а вац, хьо чохь бусулба ца бан де, ветеран. Собар де, собар де, собар де. Ас хӀинца хьо чохь, хьо чохь хӀинца восемь стагана хьо бусалба воций доказать дай. Ас хьан хаттарна жоп ма ца ло, Халес. Хьуна къамел дан ца хаьа. Хьо таг ялари, собар де, Витра, собар де. Окхо, хӀара бусалба хуьлуш ву, собар де иштта, собар де. ХӀара ву, йоӀ цхьаъ бусалба хуьлуш ву. Хьо къонах валахь, хьо таг валахь, ас делла хаттаршна жоп ло, ас хӀинца 88-ан хьо цкъа бусалба хилла воций, хьо воций доказать до. Гуй хьо, таг гуй хьо, нис, бусалба дино ма боху со. Вуй хьо, таг гуй, а лур ма ду дуй суна. Ахь лур дуй аьлла, бусалба дино ма боху. АллахӀо боху, АллахӀо бохучу, АллахӀо бохург дӀаэр дуй аша нохчашна, дӀа а хезча, дӀаэр дуй? ГӀолон, цул тӀаьхьа хаттар лон, реза вуй хьо? Хьоьга хаттар луш ву, ахьа, хьо бусалба ву элира, 89 стаг ю, ахь цхьаъ ву элира ахь. Аса иза 88-ан хьо бусалба воций гойту боху ас, ахь хаттаршна жоп лой? Де, локх. Всё, хьажал, дӀадолалуш дона, дуьххьал хаттар дона. Дуьххьал хаттар дона. Дуьххьал хаттар дона. Ца олу ахь, цхьа хӀума ца олу, уже вай дуьйцуш ду. Ца олу ахь, цхьа хӀума. Гой, гой, хьо, гой, гой, цхьа хаттар уже дала а ца оьшу. Хьо бусалба воций признать деш ма ду, а дуй? Адаме хабар дуьйцуш ву со хьоьга, адаме санна. Хьо бусалба воций признать деш ву, хьо 88 стагана. Де, ас хьоьга жоп ла, ас хьоьга жоп ла, ас цу нахана хозийта, хьо цкъа бусалба хилла воций, воций, ас доказать. Со сайн къамел бух бу. Со сайн къамел бух бу. Ахь цу къамелан, ахь ас делла хаттар нис, бусалба динехь, АллахӀо, пайхамаро сан жоьпашна ахь дала ма деза жоп ла, ас хьо цкъа бусалба хилла воций хоуьйту кху нахана. Хьо таг вуй? Хьо вуй таг? Со таг ву. Со дӀаяьлла хӀума хуьлуьйту хьуна ас, ахьа чу хаттаршна жоп ло делча. Со дӀаяьлла хӀума хуьлуьйту хьуна ас. Цхьа жима юкъаьртар вара. ХӀинца хӀокхо аьллачун эр дара ас, хьажал. Бусалба, хӀинца хьо нохчи ма ву, всё равно хьо жимий ву, гой хьуна. Ахь дуккха хӀуманна ойла ца йина ахь. Со иштта хьо санна цхьа чӀагӀвелла лелла-кх со. Лелла-кх, ламаз хӀунда ца до, марха хӀунда боьдуш тӀом болуш, вай марха хӀунда ца кхо, хӀара хӀунда ца до, волуш лелла-кх со, допустим, дукъ тӀехь волуш, яа ма йоцуш бутт кхаьбна-кх ас. Яа ма йоцуш дукъ тӀехь дуй, до тӀехь, до гӀали чу боху, помидори, наьрси банка юй, дуьра. Цхьа кхин гӀали чу хӀума йоцуш, яа ма йоцуш бутт кхаьбна-кх ас, буьйсанна вижа а ца йоцуш, окоп чу бутт кхаьбна-кх ас, допустим, ца кхобучех кхаба а кхобуьйту, шу бан еш ба иза. Со лелла. Но суна и дин ца девзина суна. Ас, хьайн ламаз деш, марха кхобуш, а тӀехьа ялсамане вац, хьуна хӀумма а ца бах. Но со бах, хьайн, къоман кочу ца гӀерташ, джихад дийр дуй, урс хьокхур дуй, шариӀат хир дуй, важа хир дуй ца бохуш. Бусалба нах шайн ламаз деш, а тӀе, это твоя личная жизнь, хьала Аллах, вай керстачуьнга, нохчичуьнга ма эр дац. Теша, дин разный ду, цхьа дин дац дуьнен тӀехь. Но хьо сан маьршонна тӀе гӀерта волой, ахь со реза вац, ахь соьга бах юха кхана ахь суна, до 9 шо кхаьчча, хӀара важи, наложница, хӀара шайн чекхдечу, хӀун ду аш, гайтар кхетий хӀара бусалба нах, хӀун ду гайтар, гайтар аш. Гина дац хӀара, бах суна, не понаслышке, сайн гина ду шуна, ас и къамелаш хезна ду со цара деш, хӀун дан мега бохуш. Я это прошёл. Дукха хӀума ца гинехь, но кхеттал хӀума гина-кх суна. Сан дегӀан туьйра ду-кх суна гинарг. Сан дегӀо лайниг, сан дегӀан туьйра, кхин хӀун лан деза те суна? Эццал тӀедиллина хӀун ду те? Эккха веш ву те со? ХӀун деза те? Суна тоьшна хьайн ламаз деш, хьайн марха кхобуш, нохчийн гӀиллакхаш дӀадаха а ма гӀерта, нохчийн хӀуманаш юкъа а ма гӀерта. Хьайн чохь ламаз, марха кхаб, но вай хӀун баха, нохчийн хӀуманаш Ӏаддита баха. А шу нохчийн хӀуманаш дӀадаха гӀерташ ду. ХӀун де? Салам иштта вай, вуьшта вай, хӀара охьатаӀий, схьатаӀий, дӀатаӀий, хӀара тӀейохий, хӀара мажитий бохуш. ХӀа, ахьа де, хьайн маж ахьа лелаеш вай хӀума ца бах. Хьайна лаа, охьатаӀа, хьалийта. Со бах кхетий, со хьан маьршонна гӀерташ. Ну, хьо суна сан маьршо юй ца, со нохчий ву, сан маьршонна ма гӀертахь, сан гӀиллакхаш тӀе ма гӀертахь бах. Ахьа боху, схьаэций, со бах кхетий ас, кхеташ ву ас боху. Ас ахьа ламаз дора хӀума ца бах хьуна. Но суна и дин цӀена доций хаьа, но хьо нохчий ву волу дера, ас швец ларам. Хьуна хьо нохчий вуй хаа деза, хьо нохчий махкахь. Но хьо нохчий воций, вац бая, махка ца беза. Ах, значит, хьо хӀун дан дезаш ву? Нохчий махкахь Ӏаш волуш Ӏарбийн гӀиллакхаш чу а деана, нохчий гӀиллакхаш ца лелош волахь, ах, хьан бакъо яц нохчий махкахь Ӏа. нохчи ву бохуш, хӀунда аьлча хьо нохчийн къам хӀаллакдеш ву, дохош ву, эца вирус йохьуш ву. ХӀун нохчи ву бохуш, Ӏарбойн гӀиллакхаш чу а дера, хьо нохчи валахь, хьо нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш лелош, нохчийчу Ӏавеш, хьо реза ваций, тӀаккха Ӏарбийн махка дӀаваха везаш. Хьо дӀавоьдуш вац Нохчийчохь Ӏаш, хуьлу, ахь хабарш дуьйцу, мел дом даржо гӀерта, хьо нийса вац, ас хӀун боху те? Елен. Халиф, юкъа ца лелаш, ДӀайогӀийти вайшимма, хаттаршна жоп ло. Со цуьнга вистхилий цкъа? Вистхилийта, маршо, вистхилийта. Ветеран, тӀаккха, хьайн маршонна тӀе ма кхийда бац, хьан шеко яц, хьо хьан маршонна тӀе кхийдича цхьа а вац, хьан бусул динчуьра араваьлла, дас, хьо хьайн таппа аьлла, цхьаьна де, ахь ламаз хӀунда ца до аьлла, хьо. Таппа аьлла, Ӏа тӀаьхьавешарг хьоьга хӀинца вай ветеранца объяснить, хьо Нохчийчохь Ӏаш валахь, таппа аьлла, хьайн ламаз деш Ӏа тӀаьхьавешарг хьо ву, нохчи вац. ХӀетте, хьо хьан а веана, соьга таппа аьлла, хье боху соьга ветеранега, хьо хьайн хьоьга сатош вац хьо. Хьо хӀора Ӏуьйранна, буьйсанна, цуьйранна молла кхойкхуш, нах гӀад амале еана екаш, хьо соцуш яц массо а Ӏуьйргара бусалба дин дуьйцуш. Таппа аьлла, дӀа а сецна, хьо ламаз деш, Ӏа тӀаьхьаешарг хьо ю Нохчийчохь. Нохчи вац. Нохчи шен хӀума дуй, шен дайшин хӀума. И дийца йиш йолуш ву Нохчийчохь. Хьо ву таппа аьлла Ӏа везаш верг. Хьо Ӏарбойн дин лелош ву. ХӀетте дукха. Ӏарбойн дин. Собар де, собар де, собар де, дукха. Ахь ламаз муьлхачу маттахь до? Ахь ламаз муьлхачу маттахь до? Ахь ламаз муьлхачу маттахь до? Ӏарбойн маттахь. ТӀаккха хьайн цӀа ган ца до? Хьо таппа аьлла Ӏа веза цу махкахь нохчи вац, ветеран вац, со а вац. Кхетий? Хьо цӀа гатахьана муха Ӏийра, нохчи маьрша болчарна муха Ӏийра шу гӀурбаьчча хила? Йист хила ца яхьаш. Муха Ӏийра шу? Хьо примерно. Собар де, тахана дац, тахана Путин 1500 Аллахьан маьждиг дина. Собар де, хьан цӀа ган ца доьшу, собар де. Собар де, хьан цхьа хьоьга сацийта. Собар де. Хьо таг яц, хьайга дӀаделла хаттарна жоп дала. Хьо ву таппа аьлла Ӏа везаш Нохчийчохь. Нохчи шен маьрша, шен нохчи дайш. Хьажал, до Франция корта баккхар нийса дара иза стаго тӀекхетта, ала иза нохчи. Дара, хьо дӀаяьлла кӀело ямарт, дӀаяьлла шен оправдывать, хьо уже нохчи яц цунна. Хьо гоно Нохчийчохь са и ала йиш езаш ю, хьо ю таппа аьлла Ӏа езаш ерг. ХӀетте хьайн бойраш саца бина Ӏа езаш ерг хьо ю, со вац. Ас и кӀело я, ас и таг яц бо. Хьайн алиши? Хьо ю, хьо кӀело ю алий? Хьо али, абар де, хьо таг ю, хьо нохчи дайшан тӀе тойжан, нохчи дайш хӀу аьлла, ямартло, кӀело дӀаяьлла хӀума ю аьллий нохча? ТӀаккха хьо хӀинца, хьо телефон чу цхьа даккхий къамелаш де. ТӀаккха хьо хӀинца дӀавала, абар де, эй! Собар де, газа хьо ма яр йолу. Нохчи дайш, ямарт, абар де, собар де, ладугӀа хьокху хьайн цӀа ган ца дойш. Нохчи дайш хӀу аьлла, шен чӀирхо вуй, шен чӀирхо. И ца могуш валахь, вуьтуш хилий, хьалха вуьтуш хилий, шен чӀир йоьуш ца хилий. Делан тӀера хӀун дац? Я, хӀун дац, хьо таг йоцу дера, собар де, ас олу. Ас хӀинца дӀа а хӀотто ви, хьажал, хьо тӀекхаьчча хӀинца хьайн да вийна, хьайн ваша вийна, хьайн йиша йийна, хьайн нана бош хила яц хьо. Цуьнгахь герз дацахь, вен мегаш дуй хьуна? Ас рассудить дича иза, ас и Ӏадуьту веш ву-кх. Ас хӀунда аьлча, со собаре хила веш ву-кх. Нохчийн гӀиллакхахь, нохчийн гӀиллакхахь догӀу ахь дуьйцург. Ӏарбойн гӀиллакхахь дац. Эш вуя? Абарде, со, абарде, до Франция динарг нийса ду бара, цу учителга урс дара и тӀекхеча. Учителе гӀуллакх дарий, и тешаш волчу. Абарде, цуьнан гӀуллакх дарий, дацарий, цуьнга урс дарий. Цуьнга урс дарий, дацарий, ма дийца. Хьан да ю хьо кхиъна йолу. Хьо таг яц. Хьо яц, хьан да яц, хьо кхиъна йолу таг. Хьо нохчи яц, хьо къотӀаллин хӀума ю. ХӀета? Хьо таг яц боху ас хӀинца. Сайн ала йиш ю. Со тайпана тӀерло ву. Со галлачвашерчу тӀаьхье ву. Со нохчийн махкарчу тӀаьхье. Со тӀерло ву. Хьайн тайпана цӀе яккха кхана Ӏуьйранна листа яккха ву. Тайпа хӀун ду? А? Бельтой хезаш дуй шуна? Абаде, Бельтой хезаш дуй шуна? Шуна юкъахь ямартло, кӀело оправдать еш, пришмандовка яьлла шуна, хӀара къотӀалла саций, наха сацаелли. Хетий, хӀара шуьга наха сацоьйтур ю шуна. Маршо. Маршо, собар де. Эс Нохчийчуьра мостагӀа ара ма ваьлла, хьовсур ду вай, хьуна тӀе мила хӀутту, цунна тӀе мила хӀутту, къотӀалла. Шайн демере вистхилийта хьуна, цхьа хаттар дан лууш вара со. Хатта мегар дарий хьуна? Дела, ду хатта. Хьажа, Солел кхин иштта хьо санна цхьана хенахь. И суна хууш дацара хьуна, суна хӀинца тӀаьхьа вахана хиъна а дац и. Ийс шо долу бер далийна волу таг вуй, воккха таг ву хьуна и. 53 шо долу. Мухьаммад бохуш ву, и ора яздина бохуш, и сказкаш яздина. Ийс шо долу бер, 53 шо долу, 11 зуда йолуш волу таго, ийс шо долу бер хӀун до, объяснить дийр дарий ахь? Аллаху аӀлам. АллахӀан гӀоле хаьа. Хьажал, ни хрена ца хаьа, хьажал, чӀог ма дай, хьажал, собар де, собар де, маршо. Суна хӀун гӀур ду? Суна эцун даг чохь. Собар де, хьо нохчи ма ву, хьо нохчи ма ву, шайн демере, хьо нохчи ву, хьажа. Хьай чохь долу хьайн кийрара саций, суна эцу берах къахета со хьийзийна долу, дуй? Кхетий хьо? И эцу берах къахета суна, эцу воккха таг буй, больной таг буй, цо хьийзийна и бер, куколшех ловш долу бер дуй, хӀинца хьо дуьнен чохь хӀун ду ца хууш долу. И нийса хета хьуна? Хьуна цуьнан дог, хьуна хӀун хаьа цигахь? Собар деш, долу шайхаш, цари Ӏарбой шайхаш подтверждать деш ма дуй, цо ялийна аьлла. И бер. Хилла вуй цигахь? Цо хилла вац, цара подтверждать деш ма ду, и дин схьадена болу нах ма бу. Цигахь шеко, ну хьо цаьрца хилла вуй, хьуна церан дог-ойла хаьий? Церан хӀун дог-ойла хаьий? Суна ца хаьа, эй, суна ца хаьа. Вай, ас хӀунда ца дуьйцу, бер хьийзийна волу таг? АллахӀан гӀоле хаьа хьуна. ХӀун хаьий церан дог-ойла даккха? Хезна, хӀун хаьий церан дог-ойла даккха? Ца хаьа. Цуьнан ца хаьа. Суна ца хаьа. ТӀаккха хьайна ца хаьа, хӀунда дуьйцу ахь? Ас хьоьга хӀун мичахь хӀун дийцина ас хьоьга? Ас хьо нийса ду, нийса дац, цхьана а кепара рассудить дина ас. 9 шо кхаьчча, хьан йиша, 53 шо кхаьчча, стаге маре йохуьйтур яра, я хьан йоӀ, я хьан йиша. ТӀаккха хьуна цигахь хӀун, муха, хӀун дара иштта хаьий хьуна ша, дегге пара ша. Ма дара хӀун ю? Просто жоп ма дала. Сабар де, сабар де, суна и цигахь муха хилла ца хаьа. Муха? АллахӀан гӀоле хаьа ду баха суна цигахь. Сабар де. Маре йохуьйтур яра. А, яри. Ас яцара. Ас дийр, АллахӀан гӀоле. Яцара. 9 шо кхаьчча бер, ас хьуна маре дохуьйтур дац. Ахь йохуьйтур яри? Те хӀума кхин хатта ма ду я? Аса маре йохуьйтур яри, 53 шо кхаьчча стаге, 9 шо кхаьчча. Дог-ойла хууш вуй хьо? Дог-ойла ита, аса вай диццахь баха, данный момент, 9 шо кхаьчча маре йохуьйтур яри? Хьуна цӀе дагахь хӀун хилла ма. И хьайга делла долу хаттарна жоп хӀунда ца ло? Ответ ца ло-кх, ответ ца ло-кх, и цӀога хьийза. ХӀунда ца ло, да, къамел де. Ӏадатчкахь и нийса дац, аса йохуьйтур яцара. И ду-кх цуьнан ответ. Нохчийн Ӏадат хӀунда дуьйцу? Сан, гӀазкхи вала, мила вала, йохуьйтур яри, 9 шо кхаьчча, ай, маре. Я кара ма ял, хан йиллина, 9 шо кхаьчча, маре йохуьйтур яри, йо. Хийла нах бу вайн, керста бу, кхин динехь бу, кхечу динехь бу. Ва хилийта, уьш керста бита, боьхам шу. ЛадугӀу, ладугӀу. Хьо вуьйцу, педофилаш ма йийца, хьо вуьйцу вай шуна, хьайниг йохуьйтур яри а? Яцар ма элира ас. ТӀаккха суннат ма ду иза, 9 шо кхаьчча йоӀ ялар. Де, дац, мичахь ду суннат ду аьлла? Ду де, Мухьаммад пайхамара динарг дигге дара суннат дац. Эце дагахь хӀун хилла хууш вац хьо. Хьуна цӀе дагахь хилларг ца хаьа. Даг чу ма еза вац, Мухьаммад пайхамара ша аьлла, Мухьаммад пайхамара ша ма аьлла, ша даг чу еза ваьлла вац. Ша тӀаьхьа ма хадо, ма хадо, дегнаш ма дийца. Поступок шу, юьсу жина, поступок юьсу. Ламаз деш, ца дечо даа ца деш, Ӏад ича волий дацара вайн цхьана хӀуманна тӀехь вовшахкхетта. Хьайн, значит, цо шен демаре хьайн корта бер вала везар ву хьан тӀаккха. Хьо хӀума бохуш стаг вац тӀаккха. ХӀунда къийсалуш ву хьо? Соьга луш вуй хьо? Хьоьга, хьо волчу веана цхьа а ламаз де бохуш вац. Хьо чу а веана, ахь ламаз де баьхчий нийса дац иштта. Цхьа нохчаллин тӀехь цхьа барт хилча дика дацара вай цхьа. Цхьа харцо яц, вай, цхьа шеко яц, ас цхьанне дегӀо чохь ламаз де ца боху. ВЧК аьлла, хезна, ас цхьанне дегӀо чохь ламаз де ца боху. Шен демаре, шен демаре. И Ӏарбой юкъахь шортта керстанаш, керст боцуш, вообще дин доцуш. Уьш вовший бу, уьш гой хьуна, вай санна и хабарш. Цхьа нохчий хилча, цхьа барт хилий вай, цхьа нохчаллин тӀехь барт хилий вай. Шен луучо шен дин лелор ду. Аша санна ван а хевшина, Ӏарбой иштта луьйш, бусулба динан доцург дуьйцуш ду чохь, собар де, доцург дуьйцуш цхьа вуй чохь? Не, шу дог ойла, шу дог ойла, мел собар де, доцург дуьйцуш цхьа вуй, со хьаверза, собар де. Хьайга делла долу цхьана жоп бан, цхьана хаттарна жоп ду ма вас. Доцург дуьйцуш цхьа гой хьуна чохь? Доцург дуьйцуш цхьа вуй? Витал ца а. Аллах Дела вац, Аллах тӀулг бай, хӀара дай, важа дай боху, цхьамма дуьйцуш дац шу чохь. Ага, сура 4 аят 24 хаттийша цуьнга, да, къастий. Собар де. И ду шун де основной. Собар де, цхьамма а вац. Хьайга делла долу хаттарна. Магийнарг дийцийша. Аллахо магийнарг ду, и дийцийша. И лоч вуй ваций. Хей он, сура 4, аят 24, хей он. Муха аьлла? Сура 4, аят 24. Сура 4, аят 24. Со Къуръан дагахь хууш вац, со хьажа. Хьажа. Маршалла ду шуьга, бахкой, шу хьажа доцург лелош ду шу, оцу нехан санна. Ду, ду. ХӀара нахана, хӀокху нахана хӀара дуьненан къайленаш дӀа ма гайта, дуьне горга дуй, нийса дӀавохуш, космосе кхочуй бохуш. Ца кхочу хьуна. Нийса дӀавохуш кхочу хьуна, хьо кхочур вац хьуна космосе цӀа никогда в жизни, мел дуьненан гонаш тийшчий ахь. ХӀара чӀепа ду хьуна, Аллахьан трон кӀелахь хиъ Ӏаш ду хьуна хӀара дуьне. Так что хӀорш хӀара нах хьекъал чу бахка ма гӀертийша, вай хьала и 90-х годах гӀазкхий болх дан бойту иза Нохчийчуьра, канализацеш цӀена я, кхидерг да, дӀаса бомба нах боцуш дисна дагадохур ду шуна. ХӀара нах хьекъал чу баьхча, вай хьош долуш Ӏайохур, вайн бух Ӏабуттур бу, беженил лелар ву, ша берш нохчий профессорш, академикаш хилча, вай дома доцуш дуьсур ма ду цунна ойла еш. Дела хьан къамелан вай бух бало меш ю, Аль-Калам сура ду, письменная трость, 68-й сура, 51-й аят. ХӀокху чохь дӀадазийна ду кхара сен. Ибн Касир, Ибн Касир, бисмиллах. Хила доьшу. Слова Аллаха, вал балай, бал балай. И поистине те, которые не веруют, готовы опрокинуть тебя своими взглядами, Ибн Аббас. Он один прокомментировал меня. Короче, особо делаешь. Хезна, Халид. ХӀун бу? ХӀун бу ара? Ас цхьаьна дега хӀо чохь ламаз де ца боху. Ас хӀо дина хӀо чохь цхьаьна дега шу бусулба дине ара хӀунда довла ца боху. Ас Ахь ламаз де тхойга муха олу, Къуръан чохь ламаз дош ца хилча, ахь муха олу? Сабар дина да, Халиф, аьлла валла. Суна сайн дин нийса хеташ дуй. Суна кхечунна шен динехь валахьа, и таг галваккха ма гӀертийша боху, тхан динан хӀумаш ма дийцийша боху. Галва, хьо ву наоборот, нохчи галбохуш. Хьо нохчан гарзанаш оьцуш волаллеш ма ву. Ас бусулбачу динехь воцуш волу нохчи вуй? Собар дайша, собар дайша, шен демаре. Алла, йоккха чохь галдаьлла и нийса доцуш, Аллах цхьаъ хьан ала. Хьоьга, хьо, Аллах тӀулг бай, хӀара дай, важа дай. Тхуна, Аллаху Ӏалам, тхо Аллахах тешаш нах ду. Тхуна, тхо хӀуй, не, ас хьоьга боху, кхетий, доцург цхьаъ хьан ала, бала. Отвечать, да, да, странный вопрос, ах, ладугӀа, ответ. Ах, со пример, нийса дӀавахча космосе веда бах, аш цхьана тӀехь. Ну, шорта ду-кх шу, чохь доцуш дийцина. Собар де, шен демаре, хӀара вай дуьне, собар де, цхьана гӀаттар жоп суна, хӀара дуьне чӀеран букъ тӀехь ду дац, кит букъ тӀехь. Суна хӀун я, суна хӀун? Кит дац, кит бац, нон буй. Аллаху аӀлам. Аллаху аӀлам. Аллаху аӀлам. Му Аллаху аӀлам. Аса, Аллаху аӀлам, ахьа муха олу, цӀела вадина, аят тафсирш долуш, Аллаху аӀлам, ахьа муха олу. Хьо утверждать деш вац? Халиф, собар де, шен демерец, интернет чу ваьлла, собар яца. Сахьихь Бухари къобалдеш ву хьадис. А? Сахьихь Бухари хьадис къобалдеш ву имам Бухари. Ас Мухьаммад пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, цунах теша хьуна, Аллах цхьаъ хиларх теша хьуна. Аллах. Межиев, собар де, Межиев Салахь къобал вой? Во. Вой? Во. Хьадис къобал до я, достоверно хьадис, сахьихь хьадис къобал деш ву йо. Делла, хьадис дегге изучать ца дина хьуна суна, инцо ала ва, Асан суннит ву я, шиит ву я, мила ву я, ваххабист ву я, мила ву я. Со бусулба ву. Суннит ву я, со бусулба ву. Суннат къобал деш, хьадис къобал деш. Со бусулба ву. Мухьаммад пайхамар къобал веш суннит ву я. Со Мухьаммад пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, къобал веш ву со. Сахьихь Бухари, цуьнгара хьадеана, Бухарис хьадеана дой дагге Алла, е деш долу. Ламаз, марма, и саг, цуьнан хьадис къобал до я. Аль-Бурак хезна. А, хезна. Со хӀокху чу цхьа а шуьца кепара дин обсуждать чу ваьлла вац. Ас шуьга бохург. Нах заблуждение вести бан, нах бусулба динера арабаха ма гӀерта боху ас шуьга. Шу и хӀу целью шаьш дӀадевлли хӀо дин чу. Таппала Ӏаттанаш боху. Шу нохчалла тӀе ца кхийча, шуьга хӀума бохуш стаг вац. Шу дегги примерно къомах да, оха ламаз деш, Ӏарбой маттах ламаз дора аьлла, Ӏарбой обычай дегги хьадеана. Ламаз дар, марха бар, и хӀумаш мичара хьадеана ду, хьан хьадеана ду, мичара девлла хууш ву йо? Ву. Мичара девлла ду уьш? Мухьаммад пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, цунна тӀе дуьйна дӀадолла ду. Шалаг хьадеана уьш, откуда, дӀаязйина, хьакхачийна, мила ву? Асхьабаш юха цул тӀаьхьа. Асхьабаш тӀаккха цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьадохьуш хьадеана. Имам Бухарис, Муслимс, Абу Даудс дӀаязйина, цаьргара хьакхаьчна дуй хьуна? Суна и аьлла хуур дац хьуна. Суна лично, суна тхан юьртара мо. Дин ца хаьа, со ша хьабохуш, дин ца хаьа. Ма дийцийша и вопрос. Хьадис дӀадийшийна, хеза, ладугӀа, интернет чу ваьлла, имам Бухари. Имам Бухари 51:58 дӀадешийна. А, дӀадешийна, маста яккхий гуглить тен, 2% без зарядки тайсанах. ДӀадешийна. Сахих аль-Бухари, хадис 5158. Сообщается, что Урва сказал: Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, посватался к Айше, когда ей было 6 лет. ЕгӀа ях, короче, тамах бина царцун 6 шо долуш. А женился, когда ей было 9. И она прожила с ним 9 лет, пока он не умер. И хадис къобалдеш вац, вази. А сколько лет было Мухаммаду, пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, когда он женился на Айше? 53. Так. Получается, что она 10 лет прожила с ним. Какой 9? Да, да, с 9 лет до 18 лет. Ну да, так. Не. Нормально, ду, аса Нохчийчохь гина хьуна 9 шо долу бер, 53 шо долу стаге маре дан, цхьаммо. Не, горячо кхачо насиловать бина. Цхьа бер гина. Де, Марем, собар де, цхьа минута, Марем, бехк ма, собар де. Хьо гина Нохчийчохь, цхьа вари да, цхьа да, вайзон. 9 шо долу бер дала дина, цунна беррича кхачалц насиловать дина. Так, и собар де, насиловать дина. А какого чёрта ты что насиловать? Насиловать дина дина. Хаза хеташ кӀалижна, это нужно. Наслаждаться дина хилийта, да, всё равно хаза ду иза. Ну, возможно, эсхьа мегаш хила хир ду. Бер дац, 9 шо кхаьчча, бер дац, собар де. Эцхьа мегаш хила хир ду, Аллаху аълам, вайн хӀума ду, эцхьа дин хир ду. ХӀун къамел ду, но? Абаде, Нохчийчохь цхьа пример яле, цхьана меттехь, ицхенахь, хӀокхенахь нохчий магийна. Вай обычайша, церан обычайша, Ӏарбой обычайша цхьатера хилла. Обычай, абаде, Алла, Дала ваийтина волу, таг иша до, бер тӀе хӀун дан вуьйцуш. Вай, Аллаху Ӏалам, эцхенахь я царна мегаш хилла хир. Аллаху Ӏалам, да, Аллаху Ӏалам. Иша до, бер тӀе саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллахан гӀоле хилла, абаде, Аллахо зинаме лакхсан цунна тӀе вала елли. Сабадал со, бусу хӀу яра да. Мухьаммад пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цо дин, и цо нийса дини, ца дини баха обсуждать дан суна со. Мухьаммад пайхамар сас аьлча туьйр дон, сас аьлча туьйр дон. Не надо, дерг. Каждый раз. Мухьаммад пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Свободенца, и гӀуллакх дац, и вай нохчий. Нохчий гӀуллакх дац, и шо хьажа ца яьлла. Хаза гӀуллакх дуй. Эш ца далдар. ГӀиллакх аьлла цигахь хӀума дац просто, ГӀадат, хӀума дуй, деш ца хьийза вай, иш шо кхаьча, хьанга сегриш вай нохча. Хьан дас, хьан ден дас иш шо кхаьча, бера дала, хьийза ца дой, хаза хӀума дуй, дуй, мегаш хӀума. Ну, хийла нохчий, яхьри, хӀинца-м ца буьйдаш, хьалха, ну, хьалха аьлча, цхьа лет 20, 30 назад, 16 чу кхаьчча, 14 чу кхаьчча. Хьайн гоьдар, 53 чу кхаьчча гоьдар. 53 чу кхаьчча гоьдар. Ва, хьуна хӀун разница, нохчий гӀалти? Хура, хура, 53 чу долчун, йогӀан 13, 14 чу дол, йоӀ гайта. Ой, хир ю иштта, хӀора семьян. Ча ю, абаде, хир ю, то, мича ю, мича хьайн дегӀан. Не, хьажа тӀаккха, цхьа тамашийна хӀумаш дуьйцу, ахьа, тӀаккха, хӀора, аьл хӀуманна, хӀара ден бохуш, цхьа, вигин дуьйцу вуй со. Кха хьадис ма ду, пайхамаро, иш шо долчун, сун да, сун нана йолччохь маьнги дӀалаяьккхина, церан чохь дӀа ма ниссина Ӏайшат, иш шо долуш. Иштта дара. Хьан буй балон, нохчи бух буй. Поженились аьлла, хил, хил, хил. Поженились аьлла дац, хьалаяьккхина, церан чохь дӀаниссина аьлла ду. Мичахь ду? Мичахь ду? Ладуан. Ала я так дийца долуш. Иза телефон зарядка еш, дӀавелла юкъара, муха ду иза, масийтта уза. Дела, чохь вац, 1 процент, 2 процент бохуш, хӀумаш дуьйцуш хаза суна. Чохь вац, цхьа зарядка луш гини хьуна, цхьа хӀума ю хьуна. Чохь вац бохуш хаза хьуна. Мегар ду, мегар ду, да. Деда, иштта вуьйций лор дара йо, нохчашна юкъахь, иш шо долу бер тӀе ваьлла бохуш. Делла, да, цхьа бух боцуш, цхьа палкега бо. Бу, хьадис Бухари, Муслим чохь хьадис ду. Бух бу. Аса хьан деда вуьйций лор дийро, иш шо долу бер тӀе ваьлла. Нехан махкахь ву йо. Со любой махкахь хилийта, хьан да, хьан деда. Собар де, со хьоьга хаттар деш ву, хаттар деш ву. Иш шо долу бер тӀе ваьлла бохуш. Хьуна ву, хьайн да, хьайн деда вуьйций лор дара йо. Со Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цо динарг нийса дай, даций бах, со цхьа а вац. Кхетий, и Дала вазвина фу. Сом ву, и буьйху хӀума ду-кх цо лелийнарг. Иш шо долу бер тӀе муха ву къанвелла стаг? Аллаху аӀлам. Аллах, Мухьаммад тӀохал дӀаву цо кхузахь. Иш шо долу бер тӀе йолург дӀаяьлла хӀума ю. Тхо да валахь ву, тхо деда валахь ву, хьан да валахь, Мухьаммад валахь, Аллах валахь, цо тӀеваьлларг дӀаяьлла хӀума ю. ДӀаяьлла, абарде, дӀаяьлла ю. Стаг йоцу хӀума. ДӀаяьлла хӀума ю. Аллаху галваьккхина нисвац, цхьа а вац. Ардицан догӀун кӀант, дехьача хьалата еза мацу. Аллахо нисвинарг галваккха цхьа а вац, галваьккхинарг нисвац цхьа а вац. Оха чохь Аллах дӀаяьлла хӀума ю, пайхамар дӀаяьлла хӀума ю. Оха чохь 100 саг ву шуна. Нормально, диск хӀунца мила ву кху чохь цхьа? И сура четыре аят. Цхьаъ кхеро веш, хӀун ю кху чохь, хӀун ду кху чохь? Космос ца юьйцуш санна, он не знает. Кратин кхерви, Ибрахим, маша хилшан. Дела маша. ХӀу элара? Кратин кхерви, и вац кхералур волуш, цхьанний дош лур долуш. Не, и дика дац иза, иштта. Ша шин цхьа чу вела со цхьа конкретно човгӀуш, цхьа вукху чохь вистхуьлучу вац иштта. Нормально, дистун ца хуьлу. Аса-м хӀо чохь шорта нормально шайн багахь, цхьа лаьцна, цхьа адамех бист хила хууш нах бохуш ваьӀ, амма хӀо чохь цхьа шаьш нохчалла юьйцу цара, нохчалла, нохчи ша волахь собаре хила веза, и хӀума дацахь, ша нормально багахь мотт бийца Ӏамо. Дин ма дийца ма бара тхоьга, оха дуьйцуш дерг дин, чистый дин ду. Цу тӀехь яздинарг ду, аша дуьйцуш дерг, аша дуьйцуш дин да дац, аша дин дуьйцуш да, аша бусулба дин ду, вон ду бохуш дуьйцуш. Шай цхьа нийса хӀума далахь, шай цхьа бух болуш дин далахь, да, цхьа хӀара ду, хӀара ду бакъдолу дин, хӀара хӀунда ца гӀо, хӀунда дац чу алий, дӀакхайкхий дин. Хьажа, ещё раз боху, аса дин тӀехь дерриге дӀаяздинарг бен дуьйцуш дац оха. Тхайгара тӀедетташ хӀума дац цигахь. Тхайгара дуьйцуш хӀума дац, хьо и дин хууш вац. Аса динехь берш бац, сан хьо ник гойтуш яц, со хьан ник ца гойту, чохь хьо цӀе яккха. И дин хӀокху шен реза болуш, и динан реза болуш, и муха ду хууш, ша реза болу нах бац, и нах Ӏад хӀунда ца дуьтуш бара шу? Вот цара ца дуьтуш, тхо корта баккхий керташ, уьш бу тхан корта баккхий керташ. Шу корта? Шу ду тхан корта баккхий керташ, шу ду. О, нохчалла дӀадаккха бохуш леш, шу ду. Шуьга оха хӀумма бохур дац. Цара аша зикарш и мегаш дац, и динехь дац, и бохуш, шу тӀаьхьадойла лелаш хилча хӀун дан деза? Шу нохчалла дӀадаккха гӀерташ хилча хӀун дан деза? Ши чало магийна ду бохуш, ши тезеташ дӀаяха еза бохуш, ши шу дац уьш лелаш, бусалба динехь дац, дӀаяха еза тезеташ бохуш. Цундела ду, бехк ма билла, луьйра, бехк ма билла. Масала бийсти кёршу. Ой. Иза, Шедемар, и молланаш бу бохуш берш бац, цара и дин ца дойуш болу бераш дац, уьш Ӏеха беш, лебеш, ша валахь, шен хӀусамненаца валахь, оцу догӀу пана махка сире дӀа а вахийтина, халкавина, уьш тешъера, цара цхьаъ дуьйцу моьтту шайна ца хаадера. Ткъа цара царна пуьчаш боьттина, ткъа тахана церан бисина болу доьзал кара-кара а боьдуш, дуьйцуш хаза дацахь, цигахь бу. Уьш хьо санна, со санна цхьа нехан нах уьш а ма бу. Кхетий хьо, ишттаниг Ӏеха ца вайта. Масала, шен агӀо ца хуьлу куьйге, цкъа агӀо иштта куьйге, важа агӀо вуьшта ю. Вайга хаза бай дийцина а дац, хаза мел долу хӀума дийцина. И ца дийцчи вай лелош дара и. Делахь вай Ӏеха а делла, хьаэцна. Ткъа важа агӀо гина вайна. ТӀаккха ахь и ма йийца баьхча, нийса ма ца хуьлу хьуна, хаа ма деза и. И агӀо, и агӀо, аса тӀехь ю хаа ма деза хьуна, хӀунда цхьа агӀо бай хиъна ма дац. И кӀентий гӀур ма бацара цига, ма-дарра дӀахиъехьара. Царна ма дезара шайн бераш, церан бераш цигахь кхуьуш ма ду. Иштта вахана ма вацара. Массо а агӀор Ӏеха а вина дӀа ма виггай, ша дерриге хьан доьзале хьовсур ду тхо, зудчуьнга хьовсур ду, са ма гатде бохуш. И пуьчаш тӀехь дац, кара-кара а лелош, иштта. Хаза ма дац, тахана сайн йиш хилча, хьан йиш хилча хаза дарий иза? Вайшиъ Ӏехийна хилча, а вайшиъ тахана, вайшинна санна Нохчийчу хьа а веана, хьовсал, кӀентий, шуна хӀара ца хаьара, хӀара хаьий шуна аьлла. ХӀара а хууш шу доьшуш делахь, ша ду и, ца хаьаш делахь, иштта ду шуна аьлча, тхо тӀаккха гӀона гун ду, ле цхьаьллиг цхьаъ, шен дегара дуьйцуш ма вац кху чуьра. Хьуна дӀахьевелли, номер гойту, хьажал, хӀара хӀонгара ду, хӀара Бухаригара ду, Бухари 200 с чем-то шо даьлча веана а ву, цо цхьа нахагара хӀитта а хӀиттина дӀаяздина а ду, и бакъ далахь дацахь, суна ца хаьа и бакъ ду дац. ХӀунда аьлча вай 30 лет хьалха дерг хаа ца хаьа шуна, и шимма вогӀу багӀа. ТӀе ду 1440 хӀун аьлла шеша и хаьа хьуна. И ма дуй дуьйцуш дерг шуна, иштта Ӏеха а деш дӀадуьгуш. ТӀаккха варийлахь, Каабин букъа тогӀе, ма делахь ламаз, цара хьо мичара хьавеана ву дицдийр ду хьуна. Эс тӀеверза везар вон хьо лаа а ца лаьа эцу Каабин тӀе. АллахӀ стигалахь валахь хезаш вуй хьо? Ас хьуна хьехар деш ду хьуна, со хьуна вон ма олуш вац хьуна. Араваьлла, араваьлла. Хьо дийца волавеллачхьана дуьйна араваьлла. Сих-сих кху чу валлалц, может, только что чу ваьлла иза, он не в курсе, кху чохь долу хьал, кху чу дийцина долу хьадисаш, походу, хезна дац цунна. Дин дуьйш вац. Думаешь, Леха, и цхьа дика дош ду-кх, да? ДӀахӀоьттинчу хӀуманна, Аллаху аълам аьлла, ян, массо а чу дӀахӀуттуш ду-кх. Школехь дӀадоьшуш бераш ду, хьажа хьайна, Ӏаббас, дважды два хӀун ду хаьий хьуна аьлча? Комарова Одессовна. Аллаху аълам аьлчахь ваьлла-кх и ученик. Представь, и ца хиъна суна, со школе лелаш волчохь, и хиънехьара мел дика хир дарий. Ла, мунхо. Иза муха вариант ю, шу тӀаьхьара дохуш вариант ю иза доцу. GTA чу язъеш цхьа код яра-кх Язакми олуш. Полицейскийш тӀаьхьара бохуш. Иштта вариант ю цигахь, и дош, и код аьллачул тӀаьхьа всё, кхин цуьнга ма олийла дац. Цхьанне жокхун ответ ца делира, нахаста дац. Ахи къайлонаш хуур яц бохуш дац, кӀелхьарволуш. Не, приехал с претензиями, и аш дин чуьра ара хӀума бохуш бу нах, ма ара ма бах, шу новкъа ма гӀертий. Собар де, шу коча ца ечу, шун коча шуьга хӀума бохуш стаг вацара, шу дукха коча даьхкинарш аьлча тӀаккха. И сидит там, моргает глазами. Тезеташ дӀаяха, шича яло маге, яра маге, иза маге бохуш, уже дӀаболабелча. ДӀабола.